Республики Саха-Якутия. Передача предназначена для слушателей старше 6 лет. Сааскытыйы радиошоу! Эй! Ой! Айкада! Дорогуларын доҕоттор, үтүө сырдынан. Барагдыя привет! Туох барыта үһүстээх диэн туран үһүс күммүтүн үһүө буолан эһиэхэ үлэлии-хамныы бэһэлэй настроениены ыыта бу хассыр да хэтте чаастан эһиэхэ анаан кэллибит. Ол курдук дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар хассырда хэтте чааһы үс мүнүүтэ аста уонна бу бириэмэттэн сааскытыйыы радио-шоу бэйэтин үлэтин саҕалыыр эһигини кытта хаамай эрдэһит ыытааччылар Уолгут Николай Гоголев. Кыыскыт Лена Петрова. Уонна улахан уолгут Ахтылҕан Петрович. Өссө түгүл бэлиэтээн этэр буоллахха сааһынан даҕаны размерынан даҕаны диэххэ. Аха. Ити курдук доҕотторуоннаттан бүгүн табар билэрбит курдук муус устар маҥнайгы күнэ бүгүн көр күлүү албын көлдьүн күнэ. Коля, Ау. бачыҥкам быата сөллөн хаалбыт. Уай! Пакы! Итинник курдук та бүгүн көр күлүү күнэ, муус устар маҥнайгы күнэ. Айва. Хассырдаат хайдах хаҕаланна? Үчүгэй бөҕө буллаҕа дьэ. Ким эмит туохта диэн Түүл бит хайдаҕа иһитиннэриин дии. кэлбэтэ да. Э, хуох, хасадаттан хуох курдук эрэ. Олох бүгүн биһиэхэ били эппиэтинэстээх күн буолан туох даҕаны Не до шуток. не до шуток диэби курдук. Дьэ уонна оттон бүгүн үрдээх үчүгэйтэн эмиэ һааскылыы үтүөкэн күн үүнэрэ булу диэн эрэнэбит. Оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ бары туруҥ, һааскытыы радио шоуга кыттыһыҥ, үрдээх үчүгэй бириистэргэ, оонньууларга барытыгар кыттыһыҥ. Бирииспит уопсай фондата аҕыс тыһыынча солкуобай диэн өссө төгүл санатыахпытын баҕарабыт уонну тыһыынчалаах сертификаттар Ыһылла ыһылла Онон дьэ бу бүгүн 5 чаас устата күнүс 12 чааска диэри бу эһиги эрэ күндү истээччилэр эһигиттэн ким эрэ дьэ бүгүн эмиэ саамай дьоллоох күнэ буолуон сөп. Уонна дьонтон саҥа чааска үктэммит дьон буолар бу быһыытынан халлаан туругун истиэхэйиҥ. Николай. Баһаалыстан. Саха сиригэр халлаан туруга. Салгын температурата баһасырда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 16, Намҥа Покровскайга 17, Илин эҥэргэ Аммаҕа 21, Бороҕоҥҥо 18, Майаҕа 16, Чурапчыга уонна Ытык Күөлгэ 21, Хаандыгаҕа 25, Уус Майаҕа 17 градус тымныы, соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа 1, Ньүрүҥгиригэ 7 градус тымныы, Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ 5, Үөһэ Бүлүүгэ 3, Ньурбаҕа 4, Сунтаарга 1 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 9, Сангаарга 12, Арҕаа улуустарга Миирнэйгэ 8, Ленскэйгэ 5, Өлүөхүмэҕэ 1 градус тымныы. Халыман Дигир улуустарыгар Зырянкаҕа 20, Орто Халымаҕа 20, Черскэйгэ 14, Усть-Нераҕа 17, Хонууга 16, Белай Гораҕа 23, Чокурдаахха 27. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 19, Баатаҕалыытыгар 30, Депутатскайга 32. Хотугу-Луорҕа улуустарга Өлөөҥҥө 8, Сааскылаахха 12, Тиксиигэ 20 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда салгын температурата 18 градус тымныы, уларыйа сылдьар былыттаах. Күнүс, күнүс куоракка хаардыы, тыал соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ, күүһүрэр кэмигэр 11-16 метрэҕэ тиийэ. Салгын температурата күнүс куоракка 2-4 градус тымныы. Саас кэллэ. Хаас кэллэ. Кэлиэн кэллэ. Онон күндү доҕоттор, бүгүн санаппыппыт курдук бүгүн хаскатай күнүс 12 чаастан саҕалаан Туох болары? Ото ити халлаан туругар даҕатан этээри кынабын. Төһө даҕаны оттон кыра тыаллаах даҕаны буоллар, биһиги Орджоникидзе улуустаах кэллэххит нэһиэхэ сүрэххитигэр өрүү сылаас буолуоҕа. Уонна улаханнык тыаллаах инниэн куттаныман тоҕо бу Орджоникидзе болусатыгар оруобуна биһи мустар хирбитиир икки өттүттэн олох таас дьиэлэр бөҕөтө тураллар, истиэнэ курдук онон дьэ биһиги иһит иһигэр сылдьар курдук буолуохпут Уонна манна били НВК диэн суруктаах били автобустар бар буолааччылар де. Били улахан КАМАЗтар. Ол уолаттар таһдьа тахан тураллар баҕар, эмиэ тыалы хахалаары тураллар булуо. Оннук быһылааҕа. Күнү доҕоттор иһэҕиттэн өссө төгүл күрэстэрбитин ханатыахпытын баҕарабыт. Холобура, онтон Саха Арсенал туруорбут Ымыр Тюрдонис сааҕа үс финалист биллибит эбит буоллаҕына, билигин өссө биир чаас баар. Эһиги күрэххэ кыттыаххытын сөп. Саамай күлүүлээх хаартыска диэҥҥэ. Аҕыс чааска бу күрэхпит түмүктэниэҕэ. Онон, күндү доҕоттор, Биһиги инстаграммытыгар киирэҥҥит эмиэ көрүҥ, условията барыта онно сурулла сылдьар саамай күлүүлээх хаартыскаҕытын угуҥ. 53 мүнүүтэ хаалла доҕоттор. 53 мүнүүтэ хаалла уонна оттон бүгүҥҥү туругунан, билиҥҥи туругунан биэһэнчэ кыттааччы баар. Биэһэнчэ кыттааччы баар, ону саамай элбэх били лайктаах диэн буоллаҕа. Саамай элбэх сүрэхтээх хаартыска Рикер маҕаһыынтан, атах таҥаһын маҕаһыынтан үс тыһыынчалан сертификат сүүйэн ылыаҕа эптэ. Аха, уонна дьүүллүүр үбэлээхпит биһи манна эптэ не хухры мухры. Дьүүллүүр үбэлээхпит, онон дьүүллүүр үбэбит быһаарыытынан быһаарыаҕа хаамай күлүүлээх хаартысканы ньата кинилэр ханааларыгар онон да уон тыһыынчалаах ханнык фабрика мебели маҕаһыынтан эттэ. Олох киһи оло мебель ырар тута ол уон тыһыынчаҕа дии сыалай. Барыта дьиҥнээх барыта дьиҥнээх дьээбэлээн игин буолбатах барыта дьиҥнээх тоҕото биһи партнердарбыт табаарыстарбыт туруорбут бириистэрэ бааллар. Аны туран сотору кэминэн ыытааччыны күллэр диэн оонньуу баар буолуоҕа. Быһа эфиргэ эһиги эрийэҥит биир мүнүүтэ иһигэр анекдот туу бэйэҕит олоххутугар буолбут туора күлүүлээх түбэлтэни дуу кэпсээҥҥит күллэриэххитин наада. Эһиэхэ 4-5 сөкүндэ бериллэр. Чэ, биир мүнүүтэ. Биир мүнүүтэ. Биир мүнүүтэ диэххэ. Биир мүнүүтэ бериллэр. 15 сөкүндэн көҕүрэттэххинэ. Хэп, оннотон биллэн турар кыайыылаах эмиэ олус үчүгэй бирииһинэн наҕараадаланыаҕа. Онон дьэ хааскытыыга үчүгэйдик кыттыҥ. Уонна өссө бүгүҥҥүбүт өссө туох оонньууларда? Өссө СМС оонньуу баар буолуоҕа. Биири былаһын тухары. Аха, саҕалаатахпытын оттон эмиэ биллэн турар биллэриэхпит. Онон да биһигини кытта бииргэ буолуҥ, ханнык даҕаны атын долгуҥҥа көһүмэҥ. Хаамай күлүүлээх биһиэнэ. Аха, хаамай үчүгэй биһиэнэ бүгүн. Веселай уонна находчивай. Уопсайынан да үчүгэй хэпти. Аха. Уонна тун салгыы бу бириэмэҕэ История биир күнэ рубрикаҕа тохтоон аһыаҕыҥ. История биир күнэ. Бүгүн муус устар маҥнайгы күнэ бүгүн ата бары билэрбит курдук көр күлүү күнэ бэлиэтэнэр. Көр күлүү күнүн туһунан туманна кылгастык тохтоон астаqa 16 сүйеттен хагалаан билетиллер эбит. Россия улаана тыһынча хетте хүс үс сыллаqa массабай дьону дьээбэлэһэн болбут эбит. Ол курдук ди глашатайдар баалар ди. Былыргыдан дьээбэлэһэр. Глашатайдар тахса хаһан даҕаны буолбата олох улахан кэнсиэр буолар бары манна кэлин диэн толох улусанан хаама сылдьан дьон бөҕөнү ыҥырбыттар. Тыһыынчанан киһи тоҕуоруһа мустубут. Онтон быыс арыллыбыт, онно муус устар маҥнайгы күнүнэн уруктаххыбыт эбит. Оожа. Вот эти хаамый туга диэн өссө бу кэнниттэн эмиэ биир улахан шутка диэххэ ду то аан дойду сэриитигэр сөп 1915 сыллаахха Германиялар лааҕырдарын үрдүнэн арай Франция сөмөлүөтэ көтөн кэлбит. Көтөн иһэн буллаана ынырыктаах улахан бомбаны түһэрбит сиргэ. Аты биллэн турар немец саллааттар бары үрүө тараа ыһыллыбыттар, ыһыы-хаһыы буолбуттар, онтукайдар ол бомбаларыгар с первым апреля диэн уруктаах биллэн турар истибэтэх. Чото ити курдук бэҕэһээ аахпытым интэриэһинэй баайбытте. Дэ дьиибэтик хайыллар эбит. Итиэннэ бүгүн аан дойдутааҕы көтөрдөр күннэрэ эбит. 1906 сыллааха муус устар маҥнайгы күнүгэр көтөрдөрү харыстыыр туһунан аан дойдутааҕы конвенция ылыныллыбыт. Онтон ыла бэлиэтэнэр эбит. Россияҕа 1927 сыллаахтан бэлиэтииллэр. Уонна бүгүн муус устар маҥнайгы күнүгэр дьэ олус серьезно дьон күннэрэ эбит сөп. Математик күнэ эбит. Официальный бырааһынньык буолбатах эрээри үгүс үрдүк үөрэх кыһаларыгар математика салаатыгар үөрэнэр студеннар бу күҥҥэ анаан араас тэрээһиннэри, конкурстары ыыталлар эбит. Математиктары бырааһынньыкка ыҥырдахтарына ким да кэлбэтэх үһү да. 1 апреля диэн. Бүгүн онно Россияҕа ону тэҥэ биир серьезный дьон геологтар. Геолог күнэ бэлиэтэнэр. Халгы бу күн ханнык туох бэлиэ түгэн буолбутун истиэҕиҥ тыһыынчаҕа сүүс сүүрбэҕэ сыллааҕы Петербурга Исаакиевскай собор бастакы колоннатын үөрүүлээх быһыыга туруорбуттар эбит. Тыһыынчаҕа 175 сыллаахха аан дойдуга аан бастаан нэдиэлэтээҕи күн-дьыл туруга тахсыбыт бу Англия Таймс хаһыатыгар бэчээттэммит эбит. 1890 сыллаахы Бельгия миграна Шарль Ван де Пуле Америкаҕа бастакы троллейбуска патент ылбыт эбит. Итиэннэ бу күн 1923 сыллаахха Огонек сурунаал бастакы нүөмэрэ тахсыбыт. 1938 сыллаахха суураллар, ол эбэтэр растворимай кофе атыыга атыыта саҕаламмыт эбит сөп. Ровно бу күн Швейцарияҕа суураллар кофе киэҥ презентацията буолбут эбит. Онтон баччаҕа диэри аһорох дьон абырыы сылдьар. Аны туран Нью-Джерсигэ 1904 сыллаахха Нью-Джерси куоракка аан бастакы электроннай микроскобу көрдөрбүттэр эбит. Бу күн 1995 сыллаахха ОРТ канал официальнайдык бэйэтин үлэтин саҕалаабыт билигин оттон биллэрин курдук Первый канал буолар. Уонна бу күн муус устар маҥнайгы күнүгэр 2004 сыллаахха Google Gmail диэн почтата аһыллыбыт күн эбит. Аха, бу күн күн сирин көрбүттэр 1909 сыллаахха улуу нуучча суруйааччыта Николай Гоголь. 1870 сыллаахха композитор, пианист, дирижер Сергей Рахманинов. 1906 сыллаахха авиаконструктор, Сталин бириэмийэтин алта төгүллээх лауреата Александр Яковлев. 1934 сыллаахха телевидение суруналыыһа, телевидение академиятын урукку президенэ Владимир Познер. 1965 сыллаахха бүгүн артыыска Ольга Дроздова күн сирин көрбүт эбит. 1983 сыллаахха ырыаһыт Сергей Лазарев. Сергей Лазарев. Сергей Лазарев, аха. Аха эригэр биһиги биир дойдулаахтарбытыттан 1923 сыллаахха саха живописия саха сыр искусственный үтүөлээх деятеля Лев Михайлович Габышев. 1928 сыллаахха саха народнай суруйааччыта Василий Семенович Яковлев Далан күн сирин көрбүт күнэ. Уонна 1963 сыллаахха тон биллэр ырыаһыт, музыкант Клавдия Филипповна Хатылаева. Дьэ курдук доҕоттор, бүгүҥҥү үтүөкэннээх күҥҥэ инник биллэр көстөр дьон эргэ, инник араас үчүгэй үтүө түгэннэр буолбуттар эбит. Дьэрэ, алгыы Эппэр-симмэр саас билиннэ, саас кэллэ, санныбар сөбир харула, саас кэллэ, аламай күнүм арылы сырдыга, саас кэллэ, саас кэллэ, саас нарын тыыныгар саас кэллэ. Сүрэххэ иэйии сүрүгүрэ сүрдэрэ саас кэллэ. Дууһаҕа санаа долгуйа тыллар саас кэллэ. Саас кэллэ. Саас кэллэ. Саас куруук тылла саҥалык көрүҥнүү олоҕум. Саас куруук тылла саҥалык көрүҥнүү олоҕум. Саас кэллэ. Хоп, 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 хоп. Тоҥмуһу тирэр айылҕам уһуктары саас кэллэ. Күн-ах барыта үүнэр үөскүүр саас кэллэ. Көҕөрөр наҕарар күлүмнүүр күннэ саас кэллэ. Саас кэллэ. Саас кэллэ. Саас кэллэ. Саас кэллэ. Саас кэллэ. Саас куруук тылла саҥалык көрүҥнүү олоҕум. Саас куруук тылла саҥалык көрүҥнүү олоҕум. Саас кэллэ. Эппэрисиммэри саас эбилиннэ, эппэрисиммэри саас эбилиннэ, эппэрисиммэри саас эбилиннэ, эппэрисиммэри саас эбилиннэ. Саас кэллэ, саас кэллэ, саас кэллэ, саас кэллэ. Саас, кы, ты, йы! Эрдэһит истээччиттэн эҕэрдэ! Биһиэхэ истээччилэрбит диэххэ диэм. Сэттэ чаһы уон сэттэ мүнүүтэ ааста күнү доҕотор уонна бүгүн биһиэхэ муус устар маҥнайгы күнүнээҕи эҕэрдэ кэрчигэ бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Сандал саас кэлбитинэн бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэбит уонна бастакы истээччибитин үөрэ-көтө көрсөбүт. Алло. Алло. Ой, үтүө сырдыннан. Хайа тоҕо таһатыҥ? Хаҥа Ээ, утуйахаппыт киһи уһугуннардыбытта. Оттон республика олохтоохторун эҕэрдэлии буоллаппыт ти. Оннук. Оннук. Биһиги Сахабыт сирин бары олохтоохторун, күндү дьоммутун-сэргэбитин, ытыктабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторун бу таптал сааскы күнүнэн, муус устар бастакы көр-күлүү күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Көр-күлүү киһи олоҕун уһатар, уонна оттон учуонайдар этэллэринэн биир мүнүүтэ күлүү 120 грамм ынах арыытын, 200 грамм ынах этин солбуйар үһү. Ити баар. Оттон куруук күлэ-үөрэ сырыттахпытына тот сылдьыахпыт диэн. Онон бука бары чэгиэн, чэбдик, чөл туруктаах, олохтоох, дьоллоох буолуҥ. Махтал Хакайрын олохтоохторун бука барыгытын эҕэрдэлээтэ. Биһиги бука барытын таптыыр, бүтүн хака дьоно таптыыр артыыһа Алексей Прокопьевич Павлов. Алексей Прокопьевич махтал да. Эйигин эмиэ бүгүҥҥү көр күлүү күнүнэн Идэлээх бырааһынньыкынан. Идэлээх бырааһынньыгын буолар буоллаҕа дии эҕэрдэлиибит. Аа, махтал буоллун дьэ. Барҕа махтал. Бүгүн туох былааннааххыный? Бүгүн да. Сааһы көрсө сылдьыам. Көрсүүгэ сылдьыам бүгүн буоларга. Аха. Ити курдук. Ити курдук. Үөрүү-көтүү. Наһаа үчүгэй. Аха, өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна эйиэхэ барҕа махтал тылларын тиэрдэбит. Махтал Алексей Прокопьевич эйиэхэ Хария кэлэҥҥин биһигини эҕэрдэлээбиккэр уонна дьэ ити курдук биһигини көр-күлүү маастара хаха дьонун тонуруу туруккаттан быһа олох барлых быардарын быспыт киһи диэтэххэ улахан алҕаабаппыт буолла Алексей Прокопьевич Павлов эҕэрдэлээтэ. Дьэрэ, алгыы. Алгы биһиги барабыт, онно дьэнник көрү күлүүнү оройуттан туппут дьонтон кистэлэҥмитин арыйан кэбистэхпит. Көрү күлүүнү онно дьэ истээччилэрбит эһиги таайыах тустаахы биһиэхэ дьэ үрдээх түгэннээх. Биһиэхэ дьэ истээччилэрбит кыттыһаллар. Дьэрэм. Алло. Алло, авсебиохтем да баҕдудуо. А? Үтө сырдынан диэтэ быһылаах. Абдидо. Оннук. Я. Эйигин эмиэ кардым. Сөпкө сөпкө кэпсэттибит да. Кэпсэтэн бүттүбүт. Ити ата туох диэтиҥ? Ити сэрдэнэн күндү саха эрин дьоно. Ити ата муус устар бастыы күнүнэн аҕадды диэн. Хатаһын хөпкө эппиэтэспиппит дии. Сөп. Бүгүн муус устар ый бастыы күнэ. Ханна да муус устубакка сытар, ол аата алтын күн диэннэр. Хата диэ. Хаамай бэһиэлэйдэр, көхтөөхтөр күннэрэ диэн ааттыыллар, онон барыгытын көхтөөх бэһиэлэй буолуҥ. Сорохтор билигин ороҥҥо сыталлар, ким эрэ бэриинэҕэ утуйа сытар, ким эрэ маһа хаалбыт дьыбааҥҥа утуйан сортонор. Отон эн туохха, отон эн туохха сытаҕыный? Мин былыр утуйан туран остуолга олоробун. Э, хата диэ. Сөп күөччэх олоробун. Ата Ити үчүгэй. абыраммыт. Сөп. Бу сымыйа күҥҥэ хаһан эрэ мин биир табаарыспын албыннаан турабын. Дьэрэ. Бу сосед даачаҕа сэсиэттэрим күтүөттэрэ баар. Алеша диэн табаарыһым. Бу ыаллар уоллаахтар уонна кыыстаахтар. Уоллара охранаҕа үлэлиир. Күтүөт былаатын тэрилтэҕэ үлэлиир. Ону була мин эрийдим. Табаарыспар уонна этэбин. Хайа, Алеша, бу дьоҥҥут көһөн эрэллэр дуо диэт. Кимнээх диир. Оттон кэргэниҥ дьоно улахан КамАЗ кэлбит уонна мал бөҕө тиэйэ сылдьаллар диэт. Эсама диир. Ата кырдьык бу дьоннор бөҕө туора мал таһаллар таһаллар мааҕыттан диибин. Ону мен көһөн эрэллэр бу интириэһиргээмин эрийэбин диэт. Тут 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 гынааллы телефон. Да мен албыннаатым иһин диэн туохтаах Эппэккэ хааллым. эппэккэ хааллым. Онтон балаара сылдьабын. Арай уоллара эрийэ бile охранаҕа үлэлиир вас. Онно билбэт бэт. Хуу, я калпынабын деп эппэтахпын. Дьол саабы даҕас. Оо. Аха. Билим, били КамАЗ турар дуо диир. Аны мен булан ханнык КамАЗ диир. Доттон мал киһи дьалладын Алеша хаппитетин батта көтүөккэ диир. Туох малын диир. Ата биһи дьоммут диэтиттэн мал таһан эрэллэр диэн эппитетин. Ээ, уол бүгүн сымыйа күн Алешаны хымыйалаабытым. Туу, дьамаатары бөҕө түһэр. Мен ол дьас бу туох ба охрана уолаттар барыта илдьэ баран иһэбин диэт. Дити бар диэ. Дьону ууга уокка түһэрэр. Нөттөн уу бырастыы да бырастыы буоллум дьэтэ. Те оннотон бу биһиги эрийбит истээччибитин биһиги тон атын истээччилэрбит билбит Билбит буолуохтаахтар. буолуохтаахтар. Мен көр күлүү маастара, сыана маастара, тыл маастара, хаха таптаан кэтэһэр артыыһа, улуу шоумен Клим Федоров. Оҕолорбор анааммын этиэххэ давлят Клим Федоров давлят. Ай, кэл. Мин ааппын аатым уларыйбыт эбит. Өлөккө тиийдэхпинэ уулуссаҕа оҕолор «О, давлят!» дииллэр. Бүгүҥҥү күнүн давлят хайдаҕа атаарар сылдьаҕын? Бүгүн концерт тоҕо. Ити бар. Опера балет театры концерт куораттар истэр буоллахына кэлээриҥ. Күлэ үөрэ. Оннуттан мин билигин каникулга кэлэн мен сылдьар оҕо бөҕөлөөхпүн. Олорбун атаарабын олорбук төрсүн күнүннэн олох. Үлэ бөҕө. Дьэ, бэн, наһаа үчүгэй айар үлэ үөһүгэр сыдьаан Клим, эйиэхэ миэҕэрдэ. Эн идэлээх бырааһынньыккына. Махтал. Бэйэбэр ситиһиилэри баҕарабын. Бүгүҥҥү күнү күлэ үөрэ атаарыҥ. Хас биирдии киһи олоҕун бэйэтэ режиссердыыр. Онон ытыы соҥу олорума. Ойон тур, үөр-көт, хараҕыҥ уутун туора-маары сотун, олоххун уларыт, кыһыабай өттүгэр элбэх үчүгэйи киллэрэн биэрбит да. Махтал. Наһаа үчүгэйдик түмүктээтиҥ. Сэ, Махтал. көрсүөххэ диэри. Да. Манан босхо эҕэрдэ кэрчигэ түмүктэнэр уонна салгыы сулустар кэпсииллэр рубрика. Онон да бүгүн бу көр күлүү күнүгэр сулустар кэпсииллэригэр итэҕэйбит туһуох туочану истэн баран бэйэҕит быһаараарыҥ. Сулустар кэпсииллэр. Бүгүн муус устар маҥнайгы күнэ, бүгүн хой бэлиэлээх истээччибит, бүгүн эн гороскобун бэлиэтин бастакынан ааҕыллар даҕаны, ол эрэн улахан туох даҕаны туһалааҕы ол гороскоптан истиэн хуоҕа диэн улустарын этэллэр. Салгыы оҕус бэлиэлээхтэр бүгүн саҥа доҕордонуоххун сөп эбит. Саҥа доҕордоммотоххуна эргэ доҕоргун кытары күҥҥүн бэһиэлэйдик атаарыаҥ диэн түстүүллэр. Игирэлэр Бүгүн киирбит этиигэ барытыгар аккааста, сөбүлэстэххинэ барытын оҥороргор тиийэҕин дииллэр сулустар. Рак, бүгүн радиоҕа WhatsApp ыыттаххына күнүн этэҥҥэ аһыа, ыыппатаххына эмиэ бэҕэһээҥҥи иллэрээ күннээҕи курдук күн буолуон сөп эбит эбит. Онон радио WhatsApp нөмер 9 914 275 18 биһан. Ити рактарга. Ити рактарга на. Салгыы хахай бэлиэлээхтэр кимиэхэ даҕаны ырдьыгынаама, хахай диэн көннөрү гороскоп эрэ буоларын умнума. Кыыс бүгүн кимиэхэ эрэ ким эрэ таҥаһыгар кофе тоҕуоххун наада эбит. Кыыһырдаҕына ол аата кыһырымтаҕай куһаҕан киһи эбит. Кыһырбатаҕына үтүө киһи буолар буллар. Кофе кофета хуох инигит. Ыйааһын сарсыардаттан бэрэскилэ. Ол бэрэскиин күнүс биир чаастан Орджоникидзе уулуссатын төрдөн ахсыс дьиэтин таһыгар мустубут дьоҥҥо атыылаатаххына биллэн турар эйиэхэ үп-харчы киириэ. Тыы барыһырыылар дии. Аты бэйэтэ оҥорон атыылаасан. Скорпион бэлиэлээхтэр. Соҕотох скорпионнар бүгүн дьон тоҕуруһар сиригэр сырыттаххытына аналгытын көрсүөххүтүн сөп. Көрсүбэтэххитинэ оттон хаатар халгын иэххит буоллаҕа дии. Охчут бүгүҥҥү күҥҥүт былааннаабыкка курдук барыта ханаа хоту ааһыаҕа, онон тугу баҕар гыныаххын сөп. Аты үчүгэйин. Барыта көҥүллэнэр эбит. Чубуку, кэлии барыы мүччүргэннээх ырыы баар буолуо, онон сэрэхтээх буол, айар-тутар баҕаҥ күүһүрүө, ол эрэн ону-маны мээнэ айан кэбиһимэ диэбиттэр. Күрүлгэн хайа баҕарар балаһыанньаттан бүгүн кыайыылаах тахсаҕын, онон урут хаалларбыт дьыалаларгын сөргүтэргэр саамай табыгастаах күн эбит. Уонна балыктар эмиэ барытыттан сэрэхтээх буолуоххутун наада, ким эми кэлэн кэпсэтээри иҥгиннаҕын олох куотан хаалаҕыт диэн сулустар балыктар да. Онтон салгыы биһиги Эбэсэ ханатыах тустаахпыт эбит һэ. Күндү доҕоттор биһиги бу манна билигин YouTube каналга быһа эфиргэ үлэлии олоробут һэ. Итиэннэ НВК онлайн НВК онлайн бу турар. Аха. Аҕарды аҕыйах киһи көрөр буолуохтаах, онон дьэ холбонуҥ өссө аха манна студияҕа тэҥҥэ биһини кытта бииргэ баар курдук сананыахпыт этэ улахан. Ютубка киирэн бараҥыт радио-шоу Сааскытыы диэтэххитинэ биһиги каналбытыгар быһа киллэриэҕэ. Аха, киллэриэҕэ. Онон интернеттаах буоллаххытына биһигини эмиэ интернетынан көрө истэ олоруоххутун сөп. Олус үчүгэй. Онтон биһиги салгыы айаннатан иһэбит. Сотору кэминэн олус эмиэ бэһиэлэй көрдөөх биһиэхэ ыалдьыттар бар буолуохтара. Онон биһигитэн ханна даҕаны тэйимэҥ, бэһиэлэй настроение бу бүгүҥҥү эфиргэ эһиэхэ баар буолуоҕа. Онуттан күнү доҕоттор ханатабыт бүгүн 11 чаастан киэһэ 6 чааска диэри Орджоникидзе уулусса сабыллар кылгас кэрчигэ. Ити Киров уулуссатан саҕаланар уонна Октябрьскайынан түмүктэнэр. Тоҕо диэтэххинэ проспект Весна диэн манна биир бэртээхэй тэрээһин буолаары турар. Ол курдук күнүс биир чаастан биир чаастан эстрада артыыстара кыттыылаах концерт. Кэнсиэр буолуоҕа. Онтон күнүс үс чаастан Snow Voice уонна Галя Виноград эдэр ыччат дьон-сэргэ кутун туппут ырыаларынан эһиэхэ эмиэ биир умнуллубат кэнсиэри бэлэхтиэхтэрэ. Ол онно таһырдьа аҥардас кэнсиэр эрэ буолбатах. Онно араас худуоһунньуктар баар буолуохтара, тута бэйэҕитин уруһуйдатыаххытын сөп. Онно араас маастардар баар буолуохтара, атыы-тутуу даҕаны баар буолуоҕа. Уопсайынан сэргэх араас үтүөкэн идэлээх дьон сэргэ бөҕө интэриэһинэй киһи бөҕөтө баар буолуоҕа. Онон дьэ кэлэҥҥит аҥардас кэнсиэринэн эрэ муҥурдаммаппыт. Бүгүн барыта биһиги көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр эһиэхэ анаан. Салгыы ырыалаах тойуктаах долгуммутун Ангелина Файрушина саҥа күн диэн ырыатынан киэргэтэбит. Сааскытыйыы! Сэттэ чаһы 33 мүнүүтэ ааста. Күнү доҕоттор уонна бүгүн биһиги студияҕа алтыа буоллубут. Дьары үтүө сарсыарданнан күн өркөн оҕолоро. Аха, Саха эрнээҕи культура уонна искусство колледжын студенттара биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Дьэр онон билигин оҕолор биһиэхэ тугу кэпсииллэрий? Кэпсэтиилэр кэпсээннэрэ буолунай быһыылаах. Аха. Приветтерин. Уже Серьезно. Чэ оҕолор, хадда үөрүнэ дьаҕыт настроение хайдаҕый бүгүн? Бүгүн үчүгэй бөҕө. Сандал саас кэллэ. Наһаа эрдэ уһугуннардыбыт да? Атын Студенттары өрөбүлгэ кыдьык хасыр да хеттаҕа уһугуннарар диэн. Диэн анига тэҥнээх оонньооту. Төре доҕоттортон биһиэхэ бу студеннарбыт оҕолор кэлэннэр бүгүн көр-күлүү күнүнэн дьэ кинилэр бэйэлэрэ туохха маннык көр-күлүү үөрэҕэр диэххэ дуу үөрэнэллэр хэп. Онон дьэ идэлэрэ буолар. Көр-күлүү үөрэҕэ диэн. Оттон үөрэхтэрин быһыытынан оннук буолар буолар. Ох, бile туох үөрэнэҕит уосынан оҕолор? Культура колледжер режиссура салаатын. Буоллаҕа ол дьону эргэхситии диэн, хэп? Аха. Аха, онон көркүлүү иһин биир эмиэ биир идэлэрин быстыбат хорҕото буоларыгар тиийэр. Дьэ, ити баар дьэ. Оччоҕуна билигин биһиги оҕолор хаҕалыыбыт. Оҕолор биһиэхэ наһаа үчүгэй радио миниатюралардаах кэлэн олороллор. Истиэххэ. Мааса кэргэнигэр эрийэр. Баня, иһэҕин дуо? Хайдах буоллун? Былырыын бэйэн илдьэн эмтэппитин дии. Дьиэҕэр кэлэн иһэҕин дуо диибин ээ? Тугуй ол? Эмчитин дьиэтигэр истин диэбитэ да? Иллэ туох диэхэ иһэҕин баар да дии Олохпуттан быһа тардыы. Баҕар, ким эрэ манныкка эмиэ түбэһэ сылдьыбыта буолуо. Мин кыыстаах этим. Мээ Хаҥалас Майатыттан сылдьара. Айы. Арай биир үтүө күн звоннаабытым сотовай арахса сылдьар эбит. Ыксааммын балтыгар эрийбитим. Онуоха балта «Айта, Майаҕа тахсан баран хараҕа тахсан хаалбыт» диэн дэлби куттаата. Итэҕэйбэтэхпэр эбээлээҕин домашний телефоннарын биэрэ-биэрэ «Звонна, ыйыт» диэтэ. Кырдьык, хараҕа тахсыбыт диир. Звоннаан ыйытаары гынан баран туттуннум. Все-таки киһи хараҕа тахсан баран ыалдьа сыттаҕа дии. Чэ ол онон ааста. Сотору кэминэн кыыһым бэйэтэ эрийдэ. Онуоха мин «Хайдаххыный? Үчүгэйгин дуо?» диэн ыйыттахпына «Олус үчүгэйбин!» диир. Мин испэр «Хайдах киһи хараҕа тахсан баран олус үчүгэй буолуой?» диэн толкуйдуубун. Эмиэ да кыыспын аһынабын. Арай биир үтүө күн дьонун аахха ыҥырбыттарыгар тиийбитим, вроде бы хара үчүгэй курдук. Мин көр да көр буолабын. Баҕар, сыыһа олордубуттарыҥым буолуо диэн. Онуоха кыыһым «Туох ааттаах киһи сирэйин манаатыҥ?» диэн ыйыппытыгар кэпсээбиппэр дьонунаан бары быара суох күлэ сыталлар. Мин хантан билиэхпиний, Мэҥэ Хаҥаласка Хара диэн дэриэбинэ баарын. Диэххэ ыйлар. Иннэсе туох диэн Уус Алдан киһитэ эппит этэ дии. Төрдүм түүлээх атак бэйэм эмиспин диэн. Уонна ти Амма эмиһигин эмиһигэр сыһыаннаах эмиэ биирдэ билэр киһим дьүөгэтигэр эрийбит ону эдьиий ылан баран Мотя эмискэ айаннаата диэн буолбут ону соһуйуу Эмискэ барда диэбиттэр. Эмискэ барда ду, эмискэ айаннаата ду диэн буолбут. Э, эмискэ барда диэн буолбут. Эмискэ барда диэбит. Ата кутталы. Айыы таҥара диэбит. Кара хайа оҕолор агыы. Жената кэргэнигэр эрийэр. Алло, Болуодьа, бу компьютербит үлэлээбэт ээ. Улахан бэллэйбит кнопканы баттаан көрдүн да? Көрдүм аһаа, холбоммот. Шнур розеткаҕа холбоммут да? Ээ, билигин фонаригынан тыктаран кэриэм эрэ. Тоҕо ол эмиэ фонариктанны? Ээ, бу мааҕын уоппут барбыта. Аны мин ийэбэр дылы. Ай-ай. Инник да буола ба. Сиэнэ эбээтэ мыччыстыбыт сирэйин көрөн олорон ыйытар. Эбээ, һирэйин туох буолбутуй? Кырыйдаҕым дии. Уаа, тугунан кырыйбыккыный? Эбээлери хордууллар билигинде. Эбээтэ оттук мас көтөҕөн киирэн, аны иккитэ кырыныа диэбитигэр сиэнэ Васек «Баттаххын кырынаҕын дуо?» диэн ыйыппыт. Эбээлэрэ сиэнигэр Сардаанаҕа «Остуолу тарт» диэбитигэр Сардаана остуолу хос ортотугар соһон тиҥинэппит. Сиэннэрэ эбээлэриттэн ыйыталлар: «Эбээ, эн хатаан төрүүгүн дуу?» Эбээлэрэ: «Ханта туох буоллаҕа дии?» диир. Онуоха сиэнэ бииригэр этэр: «Эппитим дии, эбээ атыыр диэн». Оо, бу оҕолор эмиэ киһи ньиэрбэтигэр оонньоон эрэллэр, диир эбээлэрэ. Эбээ, эн ньиэрбэҕэр оонньуурдар бааллар дуо? диэн ыйытар кыра уола. Эбээлэр барахсаттар. Эбээ атыыр диэн олох трешовой хавастар. Да. Тыа балыыһата биир киһи көтөн түһэр. Мин биири ыйытаары гынабын. Сыгынньахтан. Биири эрэ ыйытаары. Сыгынньахтан диэбин буолбат дуо? Сыгынньахтанан букунуйар. Сотору буолаат, ис таҥаспын эмиэ устабын да. Дээн бу туох буолбут киһиний? Манна балыыһа буолбат дуо? Барытын уһул диэтим. Дьэ сыгынньахтанан бүтэн быраас иннигэр турар. Бырааһа, чэ туох боппуруостааххын? Э, оттон таас чох тиэйэн аҕаллыбыт. Ханна сүөгүйбүтүй? Соппор уолаһыгнахтаастара. Түүн биир ыаллар утуйа сыттахтарына дьиэлэрин кэлин тоҥсуйбуттар. Дьиэлээх хаһаайын туран кыыһыра-кыыһыра аан нөҥүө ыйыппыт. «Кимий? Бачча түүн туохха наадыйдыгыт?» «Окко наадыйаҕыт дуу?» «Суох, суох, наадыйбаппыт». «Ээ, чэбэт эбит аа». Сарсыарда туран кыбыытын көрбүтэ, ото мэлисэ. Наадыйбаппалахталымнайым. Хата бэт үчүгэй биле туохтаах подходтаах уоруйахтар эбит. Сөйитан ылан. Куобахтаах эһэ грузчигынан үлэлии сылдьыбыттар. Тохсус этээскэ холодильник таһааран иһэллэр. Арай үһүс этээскэ куобах атат атат диэн истэҕинэ эһэ «Ээ, тохтоо, онтон этээр» диэбит. Таһааран баран эһэ «Чэ, куобах, этэ тар, куобах». Ата ата ат атын холодильнигы таһаардыбыт. Эһэ «Оо, акаарылар, эрдэ этиэххин» диэн баран төттөрү түһэрэн испиттэр. Куобах «Ан, ан, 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 ан» диэн истэҕинэ эһэ «Бэйи, онтон этээр» диэн этэн саайбыт. Эһэбит даҕаны. Куобахпыт кэлэҕэй. Дьэ, түһэрэн баран эһэ куобахха «Чэ, тоҕус!» Онуоха куобах «Аан-аан эппитим». Кырбаммыта Биир киһи маҕаһыыҥҥа кэлбитэ уһун баҕайы уочарат эбит. Онуоха бырадабыастан ыйытар: «Хабытуох үлүгэрдээх табаара кэллэ?» Онуоха: «Ээ, муора балыга, сыаната тыһыынча холкуобай, аата ыараабытын. Ыараабакка, ити борохуотунан, тимир суолунан, сөмөлүөтүнэн айаннаабыт сыаната эбиллэн кэлэр. Онуоха биһи киһибит төрдөн солкуобайдаах кильканы ыйан баран, «Оччоо тугуй, бу баҕайы сатыы кэлбитэ дуо?» Алло, здравствуйте. Радио, да? Радио. Да-да, истэбит, биһи быһа эфиргэ олоробут. Здраволорун. Биллэри биэрэ хаһан дуо? Быһа эфиргэ таҕыстыгыт ээ, босхо эҕэрдэ олоробут. Ээ, дьэ, мин эҕэрдэ тиэрдэбин да. Чэрэ, эҕэрдэтин истэбит, ааппыт суолбут ким диэний? Биһиги бу сарсын Сочига катары рестораҥҥа күүлэйдии сылдьабыт. Бэҕэһээ автобуска барсетка булан ыллыбыт. Иһигэр бумажник 500 тыһыынча харчылаах уонна Иванов Алексей Сергеевич аатыгар паспорт баар этэ. Баһаалыста киниэхэ биһиги ааппытыттан эҕэрдэтэ тиэрдэҕит уонна киниэхэ анаан баһаалыста Виталий Чуров толоруутугар Махтанабын диэн ырыаны холбуургутугар көрдөһөбүт. Алло, дорооболоруҥ. Биһи эмиэ эҕэрдэ тиэрдэбит дуо? Аһаа, эҕэрдэни истэбит. Аакы суолгу ким диэний? Иванов Алексей Сергеевич тиийди. Ити сарсын Сочига көтөөрү рестораны аймыы сылдьар дьоҥҥо Рустам Хон толорутугар «Мин эйигин булуом» диэн ырыаны холбургутугар көрдөһөбүн. Алло, Эссибите, здравствуйте. Аччан Иванов Алексей Сергеевичка бука баһаалыста татуулар «Нас не догонят» ырыаларын холбугут да? Радиоға не плачу иинна. Сөп, оҕолор кэлэн бүгүн настроение наһаа түкүдүн дисирем олох. Лена олох Лена наһаа үчүгэй барар динник осена шуткаларга. Наһаа үчүгэй олох. Өссө даҕаны ити курдук дьоҥҥутун сэргэҕитин, көрөөччүлэргитин үөрдэ көтүтэ туруҥ. Бүгүн хасырда кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар иһиэхэ барҕа махтал буолуохтун. Үөрэххитигэр ситиһиилэри. Аха, истээччилэргэ наһаа үчүгэй настроениены бэлэхтээтигит Карасыдатан оҕолор факаларын этэҥҥэ. Көрсөххө диэри. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар дьэ сэттэ чааһы түөрдүөн түөрт мүнүүтэ ааста. Дьэрэ күндү доҕоттор бастакы бириистээх оонньуубутун эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит, саҕалыыбыт. Дьэрэ ол курдук билигин эһиэхэ СМС оонньуу условиятын билиһиннэрэбит. Ол курдук кыайыылаах радиоприемник сүүйэн ылыаҕа доҕоттор. Дьэрэ бастакы бирииспит биһиэхэ радиоприемник буолар, онтон оонньуубут тутула олус боростой. СМС оонньуу буолар, СМС-ынан телефоҥҥутунан СМС ыытаҕыт, WhatsApp буолбатах доҕоттор. СМС хап. BNB 77 диэн нүөмэргэ эһиги били тэн эрдэ оонньоторбут, эбиэт оонньотооччубут те. Ол онтуйбут курдук тутулунан үөһэ өттүгэр радио диэн суруйаҕыт, ыр А Д И О ойоҕоһугар бииртэн биэскэ диэри ыыппара уруйаҕыт, республика оонньуу сүнньүнэн уонна онно ортотугар биһиги бирииспитин ханна эрэ кистиэхпит ону ханнык эрэ ыр один д два и три диэҥҥититтэн уруйан ыытаҕыт онно оонньуубут биэрии устатын тухарыттан сөптөөх эппиэттэр кэлиэхтэрэ диэри барыаҕа да О, сөптөөх эппиэттэр кэлиэхтэрэ оттон баҕар кэлиэхтэрэ баҕар кэлмиэхтэрэ но бүтэһигэр өссө сөп бастакы сөптөөх эппиэккэ диэри дуу Бастакы сөптөөх этэ. Онон дьэ эппиэттэргитин ыыталаан ким эрэ иһин биир бастакы кэлиэҕэ. Бу компьютербытын холбоотубут, ото СМС-пыт биэһэн биэс сеттон хэттэн нүөмэргэ иһитинэригитинигэр НВК диэн суруйан баран биир кэчиктээргитигэр болҕомтолоох буолаарыҥ. Көннөрү А5, Р3 диэн уруктары ыытаҕыт, дьара Онтугут кэлии НВК диигит. Биирдэ тэйэҕит, ол эбэтэ пробел. Уонна А2, А3, А4 диэн бары хуруйаҥҥыт ыытыаххытын сөп. Ол онно биһиги бириис радиоприемник кистээтибит. Бирииспит спонсора Дом торговли бар Вид-центр Casual Style не маҕаһын. Онон бу маҕаһыҥҥа олус үчүгэй. Хаҕа эрэ ханна баарар иһиллэр. Ханна баарар хабар бу биһиги долгуммутун хабар үрдэ үчүгэй радиоприемниктар онно бааллар. Тиксибэккэ хааллахытын онтон баралаарын. Онон күндү доҕоттор чэрэ ысымыскытын кытаатан ыытыҥ. Бу асырда Лена, дьэ баҕар биһиги истээччилэрбит туомит WhatsApp иһитиннэриини ыыталлара буолуо, ону кылгастык быһа тардан ааҕарга буоллай. Аҕыс 914 275 аҕыс биэс нүөмэргэ иһитиннэриилэргитин суруйан ыытыҥ, эҕэрдэлэр киирэллэр эбит. Эрэ. Сааскытыйы күнүнэн диэбиттэр. Бүгүн Чурапчы улууһун Хадар, Хадарыгар олорор, үлэлиир тапталлаах кыыспытын Саргылана Николаевна Петрованы төрөөбүт төлкөлөөх күҥүнэн эҕэрдэлиибит диэн Чурапчыт арыылааҕыттан ийэлээх аҕаҥ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин суруйан ыыталлар. Сөп, салгыы. О, брелоктары ыйыталлар. Брелоктар хомуйан бүппүтэ быдан. Радио үлэһиттэригэр эҕэрдэ диэбиттэр. Сөп, махтанабыт. Истээччилэрбит баалларын биллэрэннэр, илиилэрэ өрө күөрэспит, сорохтор кофе куттубуттар. Таһырдьа сүүрбэкки кыраадыс тымныы диэбиттэр. Тыал Тыал бөҕөтө, всем привет, туруҥ, туруҥ, күҥҥүт тахсан баран киирэн эрэр диэбиттэр. Бүгүн мощнай иномарка Бороҕонтон Дьокуускайга барар, босхо биир да харчы ылбат диэбиттэр. Остановка аайы тохтуур, концерт көрдөрөр, босхо тиийэн баран түһэргитигэр биэс мөһөөх биэрэр диэбиттэр. Кытаатыҥ, хуруттарыҥ диэбиттэр. Тоҕо бэттэй доҕор, Бороҕон таксилар. Араскыта хаддара хэрэйбин Ага, хаддара. Первоапрельское шутко. Дьээбэлэһэн, оонньоһон, күлэ-үөрэ, бу күнү көрсүөҕүҥ, сааскы салгыны дириҥник эҕирийэ тыынан, сүргэни көтөҕөн, бар дьоммутугар үтүмэн үөрүүнү, чэгиэн-чэбдик чөл олоҕу баҕарыаҕыҥ, кэрэ кэмэ суох кэккэлэстин диэн бэйэлэрин баҕа санааларын суруйан ыыталлар. Э, били гороскоп кэнниттэн ыыппыттар эбит. Мин ракпын диэннэр. Чэ, кэтэйэ-кэтэйэ түһүнэн кэбиһиҥ диэбиттэр, үөрбүттэр аҕай. Се бу курдук кытаатыҥ, кыттыһыҥ бэйэҕит иһитиннэриилэргитин 8 914 275 98 5 нүөмэргэ тиһигин быспакка суруйан ыытыҥ. Ха буннаттан халгы тэбиһиги иннибит диэки баран иһэбит. Хэттеди төрдөн 8 мүнүүтэ ааста олохтоох бириэмэ дьоллоох Дьокуускай куоракка эмиэттэн биир үрдээх үчүгэй маҥнайгы ааскытыыбыт чааһыттан түмүктэнэн эрэр буоллаҕа дии. Бириэмэ наһаа түргэнник ааһар эбит. Бириэмэ наһаа үчүгэйдик наһаа үчүгэйдик наһаа түргэнник ааһар. Онон күндү истээччилэрбит, күндү доҕотторбут, күндү Ютубунан уонна НВК онлайнынан көрөөччүлэрбит. Айка, Николай олох Ютубунан Это этиметин. Аха. Аха. Маннык сапсыйың ити Ютубка аха. Сапсыйар үһүгүн. Камера. Э, онон. Онно. Биһин радио үлэһиттэрэ хаһан да камера иннини көрбөтөхпүт ол иһин. Үөрүйэхпит суох. Наһаа долгуйар. Николай оло биле ыһыахха кэтиэхтээх футболкатын иин кэтэн Ити курдук доҕотторуннаттан сөз даҕаны биһигини кытта бииргэ буолуҥ, хаҥа холбоспут истээччилэрбит баа буоллаххытына эһиэхэ улахан уруй айыккал, ханна хааспыт халаллан кэлбитинэн диэх. Все рекламируемые товары и услуги имеют лицензии и сертификаты. Телефон рекламной службы НВК Саха 42 00 88. Реклама. Муус устар 6-8 күннэригэр ипотека и недвижимость диэн Курһаалар генераттэргэр Саха сирин саамай улахан дьаарбаҥката. Биир сиргэ саҥа тутуллар дьиэлэр, бэлэм квартиралар, сир участоктара уонна чааһынай дьиэлэр. Эһиэхэ анаан араас акция, чэпчэтии. Специально для жителей отдаленных районов республики Саха-Базальт объявляет сезонное снижение цен на 20% до 15 апреля. Приобрети утеплитель по выгодной цене от производителя до закрытия ледовой переправы. Подробности по телефону 40 39 20. Только 1 апреля в 21.00 в прямом эфире смотрите шашечный турнир между гроссмейстерами Гаврилом Колесовым и Сергеем Белошеевым. Я, Белошеев Сергей, 1 апреля вызываю на матч самого титулованного гроссмейстера Якутии Гаврила Колесова. Я, Гаврил Колесов, принимаю вызов Сергея Белошеева. Встретимся в Якутске 1 апреля в студии НВК «Саха». Не пропустите самый грандиозный интеллектуальный поединок года. Все рекламируемые товары и услуги имеют лицензии и сертификаты. Телефон рекламной службы НВК Саха 42 00 88. Күнү быһа дьиэбитигэр кини эрэ чугдаарар, кырачаан чуораанчык, мин аҕам оҕочооно. Мин аҕам оҕочооно, мин аҕам оҕочооно, кырачаан чуораанчык, мин аҕам оҕочооно. Бойбойчу кини кууһар, минньигэстик саҥарар, төгүрүкчээн харахчаан, мин аҕам оҕочооно. Мин аҕам оҕочооно, мин аҕам оҕочооно, төгүрүкчээн харахчаан, мин аҕам оҕочооно. Сайбарыччы дайа сүүрэр, туллуктана тула көтөр, обойутан уощанах, мин аҕам оҕочооно. Мин аҕам оҕочооно, мин аҕам оҕочооно, обойутан уощанах, мин Чаҕан чуоранчык, мин аҕам оҕочоно, мин аҕам оҕочоно, мин аҕам оҕочоно, мин аҕам оҕочоно, мин аҕам оҕочоно. Күн сылаһа сырдыга, айылға кэрэ көстүүтэ, көтөр чыычаах ырыата, эдэр ыччат ырата, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит. Киһи кэрэ дьүһүнэ, ыраас сырдык дууһата, айар тутар талаана, кэрэ киэҥ санаата, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит. Эдэр кыыс мичээрэ, эйэҕэстик көрүүтэ, эйигин эрэ таптыыры, эрэнэрэ кэтэһэрэ, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит. Кимтэн да итэҕэс санаммаккын, кистии саһа сылдьыбакка, кэскилиҥ туһугар дьаныһа, кимэн киирсэн иһэриҥ, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит, сүрэҕи үөрдэр эбит, сүргэни көтөҕөр эбит. Сааскытыйыы. Түннүгүнэн күммүт уота, кыласиһин сыланньытар. Күлүк кысчан мэник уол, кисти саба көрсөллөр. Чоран тыаһа чугдарыйар, сынньалаҥҥа ыҥырар. Кыста холбу тапталлара, истиэнэҕэ кистэнэр. Парка устун сапыскалар, тулук буолан көтөллөр. Хара-хара, харахтар, Харсыһахты түйеллер Чоран тыаха чуктарыяр Сынялаңа гинирар Күстах олбут тапталлара Истенеге кистенер. Тоска устун үрүйіммел, Кобак болан ойолур. Күлүк киска мени кол, Атын эбен долгутар. Чоран теха чуктарыяр, Сынялаңа гинирар. Кыста болбут тапталлара, Истенеге кистенер. Чоран теха чуктарыяр, Сынялаңа гинирар. Кыста болбут тапталлара, Истенеге кистенер. Кыста болбут тапталлара, Истенеге кистенер. Жогускайга сарсырда ағыз час. Сааскытыйы радиошоу. Күндү доктор ағыз час болла, үміт саңа жағынан күндіз тәшілер бітігер, онна YouTube көрәшілер бітігер ағды кердібет. Истиң ағарда доктор. Саны холбомут истәшлер бар ары боларгыт халгы даганы биһигини догор атасоңостон биреме бүтүн бары бирге тарыгың. Басыдатын үләли хамны олоробут хаскытыы радио шоу ытаачылара кыскыт Лена Петрова бар. Волгут Николай Гоголев. Онна улахан олгут актылган Петрович онно. Түннүк нөңү. Түннүк нөңү олорор. Ага, түннүк нөңү голос за кадром не мула булламди. Соба скола хадем мулаанда. Жара даваттар онна билген атын боларым курдук үгес быһыытынан хакабыт сиригер халламы турун кете билсен ахыкай. Саға сиригер қаллан туруга. Салгын температурата бұхасырды кейін улустарға бәржігесті буан алттан намға Покровскайга 17 градус тымны, Илиніңерге аммаға хүрбе бір, Боронғы 10 Маяға 16, Чурапчыға ытык көлге сүрбе бір, Хандыгаға сүрбе 5, Усмаяға 17 градус тымны. Соғыр улустарға алданға 1, Нерүнгіриге 7, Бүлі сүннінен бүліге 5, Үйе бүліге 3, Нұрбаға 4, Сунтарға 1 градус тымны. Өлен алын тардитнен әжігәнге 9, Сангарға 12, Арға улустарға Миннеге ағыз, Ленскеге 5, Өліхмеға 1 градус тымны. Қалыман дегер улустаргер Зырянкаға онна орта қалымаға хүдбе, Черскеге 14, Уснераға 17, Қонуға 16, Белайгараға сүдбе 3, Чокурдаққа хүдбе 7 градус тымны. Жаңыл улустаргар Батағайға 19, Батағалытығар 30, Депутатскайға 32 градус тымны. Қотуғыларға улустарға өлөңі ағыз, Саскылаққа 12, Тексиге хүдбе градус тымны. Жокускай корака арсерда салгын температурата 10 ағыз градус тымны, улария хеджат былыттақ, күнүс коракка қарды, тыл соғырулу элинтен сөкүндаға 3 ағыз метр түргеннәх, тыл күйірер кемегер сөкүндаға 11-16 метрға тие, салгын температурата күнүс 2-4 градус тымны. Сандал саһынан. Күнүстәшләре бүгін биһиги сааскытыйы берибит тахсарыгар күс көмө өйөбүл болбут партнердар бытыгар биһиги барга макталбытын тердебит. Итен ытчат сөбүлән катахылыр гироскутары арас көрүнгөн айсберг аты киниттен бастыга тәстен ылыкытын сөп. Корат иһинен жегтигер диери терден берияхтары маны таханан алжаммын гироскутардары оңуруктарын сөпөбит. Сихили билсер түлүппөңү тагыс 914 222 616 615. Онтон Инстаграм сетимигер гироскутер Якутсктен көрдөң булуң кириң сурутуң онна ағың туханың диякка. Салгы өссө бир жара бик кетехилях күтүлэх өссө бир түгеммит тосқойда. Биһиге ми бир партнер бут Ситихи академията турор бут 10 тыһынчалаах сертификатын онньотобут. Научна үйретер кин республика бары мундугуттан оголору бир келим онна уапса экзаменлерге жарыктыр үйретер республикага бир биллер көстер кин Ситихи академията академия успеха. Кыдык бу академия успеха үйренмит жарыктаммыт оголор бир келим экзаменлерин, ОГЭлерин, ИГЭлерин эми олус үрдүк балга туттараллара мэлдьэх буолбатах. Онон эһиги оҕолоргутун бу манна 10 тыһыынча сертификаты ылыаххытын баарар буоллаххытына кытаатын, кыттыҥ, өрөйүҥ, чөрөйүҥ. Оҕолор эмиэ онтон истэр буоллаххытына баҕар бэйэҕит эмиэ кыттыаххытын сөп уонна бу Ситиһии академиятыгар уосынан оҕолор наһаа таптаан сылдьаллар хөп хаста даҕаны эргиллэн кэлэ тураллар. Онон ити холобура каникул кэмигэр лааҕыр оннугар экзамеҥҥа бэлэмнэнэ таарыйа туох куһаҕана кэлий? Оннук Дьара биһиги оонньуубут кини кимий диэн буоларын курдук биһиги эмиэ оонньуубут бар кини кимий диэн дьэ киһини биир үрдээх биллэр киһини тайсабыт студия нөмердара 32 00 616 32 11 616 эриэн кэлиҥ үс ыйытыы биэрэр бырааптааххытын умнумаҥ биһиги онно ээх эбэтэр хоох оннук эбэтэр оннук буолбатах диэн эппиэттиэхтээхпит хоруй биэриэхтээхпит онон дьэ хирдэтэҥҥит эһиги биһиги кими таайтарарбытын таайыахтааххыт. Дьэрэ биһиэхэ истээччибит бар. Алло. Дороба. Дьэрэ кимҥиний? Алло. Уйбан. Аха, Уйбан. Дьэр оонньуу тутулун өйдөөтүҥ? Дьэрэ үс ыйытыы биэриэххин биэрэр бырааптааххын биһиэхэ. Аха, хибилигин бу ол киһиэхэр чугаһыы хатыыргына подсказка курдук. Ханнык улус? Эн улуһун этиэхтээххин. Улус улус буолбатах диэххэ хаача. Саха да диит. Саха буолбатах. Артыыс. Артыыс буолбатах. Дьэ, үс ыйытыым бүттэ, эн санааҕар кимий эбэтэр өссө толкуйдуу түһэҕин дуу? Ханнык да улус буолбатах, хаха буолбатах, артыыс буолбатах кимий? Өссө толкуйдуу түһэр. Дьара хаха буолбатах диэтибит. Биир хүрүн хирдэтиибит ити буолар буллаҕа дии. Онно артыыс эмиэ Онно артыыс эмиэ буолбатах диэн. Алло. Алло. Үтүө сырда. Дьара ким кэллиҥ? Бүөтүр. Бүөтүр, дьара Бүөтүр, үс ыйытыгын истэбит. Нуучча. Нуучча буолбатах. Омук. Омуга чуолкайа. Омук. Омук киһитэ. Үс ыйытыгын? Хуруйааччытан хуруйар хуруйар гынан баран кинини били уопсайынан литература хуруйааччыта диэн биллибэт били литература художественный хуруйааччы буолбатах. Атын эйгэ абыдан бил. Политик. Критик да. Политик. Политик буолбатах. Ох, дьара эн санааҕар кимий? Дьэ, толкуйдуу түс. Политик буолбатах. Полит, аха. Аха. Артыыс. Үс ыйытыым бүппүтэ. Үс ыйытыым бүттэ эн бэйэм барыаҥҥын этиэхтээх. Барыаҥҥын этэҕин эбэтэр өссө толкуйдуом диигин. Атын дьонтон эмиэ хирдэтиэххин сөп. Аха, хоруйгун күүтэбит. Аха. Толкуйдуом эрэ. Дьээрэ, Бүөтүр кытаат. Алгы эрийэллэр алло. Хааскытыйы быраҕанньыгына. Эйигин эмиэ хааскытыйыынан. Ыйытабын да. Дьэрэ ыйытаҕын. Туох спортсмен? Спортсмен буолбатах. Так, туох? Олоҥхоһут. Охо, олоҥхоһут буолбатах. Омук киһитэ диэтибит. Омук киһитэ диин да. Аха. Боксер. Боксер эмиэ буолбатах. Оччону аатын ааттыыбын да. Аатын варианың. Варианын диэ. Боксер буолбатах диэн үөнэн диэтэ туох буолуон сөп. Туох туох били туох да буду шуточник ким этэ били ааттыыр киһибит Никулин. Никулин буолбатах. Никулин нуучча буллаа диэн. Омук киһитэ диэбиппит. Нуучча гиндо диэн ыйыппыттара нуучча буолба. Омук киһитэ диэн эппиппит спортсмен буолбатах, артыыс буолбатах. Дьара алло. Алло. Дороба. Дороба. Аха. Дьара. Дьара Махаля. Аха, дьара Махаля, үс ыйытыгын биэр. Композитор да. Композитор буолбатах. Чинчийээччи да. Чинчийээччи. Чинчийээччи. Омугунан поляк. Омугунан соох поляк буолбатах. Дьара эн варианың. Чинчийээччи буоллаана. Эрэ. Жара толкуйдугун ду? Кемеретен көрөҕүн ду? Чэ, Михайла толкуйдар. Омук чинчийээччитэ. Омук чинчийээччитэ диэн олох чугаһатан биэрдибит. Алло. Алло. Аха, дороба. Учуонай дуо? Учуонай дуо? Учуонай. Учуонай. Учуонайдар, учуонайдар. А? Ньютон да? Исаак Ньютон буолбата хомойуох иһин. Дьара, аны билин учуонайдары тайсыга бардыбыт баһылар. Дьара. Алло. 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 Дороба. Аха, дьара. Дороба. Учуонай да. Учуонай диэтибит, аха. Бытыктаах да. Бытыга хуох. Хуох дии. Омук киһитэ бытыга хуох учуонай химия эйгэтигэр дуо? Хоох, химия буолбатах. Бүтэһик ыйытыы. Ньютон оччоҕо. Хоох, Ньютон хибилигин аҕай диэтилэр. Хомойуох Ньютон буолбатах. Дьэрэ, өссө токуйдаарын. Исаак Ньютон буолбатах. Алло. Алло. Дороба. Дороба. Дьэрэ, ким кэллиҥ? Аатын этиэххэ иһин дуо? Дьэрэ, Дьэрэ. олох эрэллээх булакына эт. Это ааты булуда. Кусто да. Э, ох. Ох, Кусто буолбатах. Ага, Кусто буолбатах. Кусто диэн били Жан Кусто. Ага. кыһыл бэргэһэлээх уол. Дьэрэ, алло. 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 Аянньыт да. Аянньыт буолбатах. Аянньыт буолбатах. Билигин тыыннаах да. Билигин ох. Ох. Оччоҕуна география эйгэтигэр. География буолбатах. Ох. Дьэрэ. Күнү тоҕоттор санатабыт биһиги 10 тыһыынчалаах ситиһии академиятыттан үөрэнэргэ сертификат оонньотолоробут. Дьэрэ, олох тыгааһыннанан эрэр киирсии. Алло, дьэрэ. Туох физика сыаннахта. Аха. Архимед. Архимед буолбатах. Архимед буолбатах. Бүгүҥҥү оонньуубут бирииһэн этэргил кукрыы даҕаны мухрыы даҕаны буолбата. Аха, онон дьэ. 10 тыһыынчалаах сертификат. Дьэрэ. Эрийэн кэлбит. Алло. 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 Алло, дьэ. Үтүө асарда. Попов да. Попов да. Арадия. Александр Попов буолбатах, хомойуох ох, омук киһитэ диэтибит, учуонай диэт, чинчийээччи учуонай диэтибит, физик диэтибит. Итиннэ олох чугаһатан биэрдибит доҕоттор. Дьэ, кытаатыҥ, алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Ити Хайта Эйнштейн. Эйнштейн буолбат. Хомойуох Олох таайсыга баран эрэбит. Алло. Физик десенне. Физик, физик. Физик болата ким болла? Били ким эте били туох де били үйалара тайтара химше ким эте да били география бар ким эте үйаттыр суруллар алар числитер олар онай быке. Ота аата наада биэхэ кими? Били пып котун тахсар. Хоох аата пыбу куотан таххыбат де. Аха. Өссө эрийэ дарын токудамаран алло. Алло. Бернули да. Хоох атын. Алло. Алло. Дьэрэ, үс ыйытыы биэрэ бараахтаах доҕоттор, олох наһаа таайбараҥҥа барама. Дорооболору. Аха, дорообо. А, сааскы, сааскы тии күнүнэн. Аха, айыы эмиэ. Ити туохпут ким диэни я? Вопроскут. О, биһиги киһи таайсабыт, эп, эн биһигиттэн ыйытыахтаахын биһиги учуонай диэтибит, өлбүтэ диэтибит, физикаҕа Ньютон буолбатах Ньютон. Ньютон буолбатах диэммит, хас да киһи Ньютон диэтэ Ньютон буолбатах. Алло. Алло. Эврика. А? Эврика. Эврика, да. Эврика диэн учуонай хуох этэ. Аха, сөрүйээриҥ. Аха, алло. Алло, үтүө сарда. Алло, здравствуйте. Дороба. Тесла да. Тесла буолбатах. Никола Тесла буолбатах. Дьэрэ күндү доҕоттор олох кытаатабыт. Кытаатабыт, дьэрэ. Толкуйдуубут. На кону Биллэр, уордачыл. биллэр. Пифагор буолбатах. Ох, Пифагор буолбатах. Физика, физика эйгэтигэр диэн Хас буолла. даҕаны научнай үлэлээх, кинигэлэрдээх. Аха, Аха, дьэрэ. дьэрэ. А? Беринг. Беринг. Беринг хуох буолбатах. Айанньа деген буолбатах диэбиппит доҕоттор. Наһаа таайсыыга барымыаххайыҥ, эһиги чугаһата хатааҥ. Аха, алло. Дорооболору. Дороба, истэбит. Этэн көрөбүн да. Дьэрэ. Дьэрэ. Стивен Хокинг буолахта. Эн аатын ким этэй? Коля дейм. Коля, Коля хантан эрийдиҥ эн? Горнайта. Горнайтан. Горнай уола Коля, эйиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ! Стивен Хокинг. Стивен Уильям Хокинг, Англия физик, теоретига, космолог, хуриятчы, теоретическай космологияны Кембридж университетын директора, үддә улахан степеннәх доктор бу аспыт ый кулун тутарга бу хәтта 16 сааһыгар күн сириттен хоқ болбута жара. Жара Коля, эн кыйбытын таһынан Ситиһи академиятыттан 10 тыһынчалаах сертификат сүүйэн ыллыҥа яҕати истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Наһаа үчүгэй. Дьэ, онон да кыайыылаах үрдүк атын хүк-бүк түһүк бүт киһи буоларын быһыытынан бу сарсыарда сандал саас кэлбитинэн бэйэн аҥардаҕын истээччилэргэ. Так, О, бастак, э. Муус устар бастакы күнэ, күлүү, көр күлүү күнэ. Долгуйа алым. Аха, Ото долгуймуна уон тыһынча хүйэн бар мин да тылбыттан матымыт. Аха. Бараларын эҕэрдэлиир саас кэлбитин. Сөп. Да, аха. Коля хүдэ ба хүдэ баччым киһи буолан биэрдэ. Аха, Коля биһигин эмиэ эҕэрдэлиибит. Дэ уонна Бүгүн урума билигин бу сүйүгүн сүйүгүн хантан хайдаларгын эйиэхэ быһаарыахпыт сөп. Дьэ ити курдук доҕоттор биһигини кытары бииргэ буолуҥ оччотугар мантан даҕаны атын элбэх бирииһи эһиги сүүйэн ылыаххыт. Ол курдук Горнайтан Коля Ситиһии Академията научнай үөрэтэр киин республика бары муннугуттан оҕолору үөрэтэр, эгиэҕэ бэлэмниир кииҥҥэ 10 тыһыынчалаах сертификат сүүйэн ылла. Онон кини оҕолоругар даҕаны, бырааттарыгар, балтыларыгар, дьонугар эргэтигэр эмиэ олус бэртээхэй бэлэҕи оҥоруон сөп, сүүйэн ылла. Онон Коля эйигин эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны кыайыы хоту үктэлэнэ сылдьаргар баҕарыа этибит. Биһиги саһарнатабыт биһиги сымыс оонньуубут халҕанан бара турар. Эһиги бу 5 5 7 17 диэн нүөмэргэ НВК диэн суруйан бараҥҥыт, биирдэ тэйэн бараҥҥыт эпиэкитин хуруйан ыытыаххытын сөп. Биһиги ыйытыыбыт били радиоприемник оонньотобут. Онно да үчүгэй ол радиоприемнигы үөһэ өттүгэр радио диэн ыр а д и о ойоҕоһугар бииртэн биэскэ диэри сыыппара хуруйдубут республика оонньуу сүнньүнэн аха ол быыһыгар биһиги ханнык эрэ биир аха клеткаҕа аха кистээппини көрдөрүмэ Ютубунан көрө аха дьара уонна доҕоттор бүгүн көр күлүү күнэ онон бүгүн биһиги студиябытыгар Аха, олус интэриэһинэй ыалдьыттар бааллар манна кэлэн олороллор. Уонна тобу радиоприемнигы биһиэхэ Вид-центр Casual Style дом торговли атыы-эргиэн киинин иккис этээһигэр 14 бутика бар моднай таҥас-сап уонна биллэн турар радиоприемник аһылыаххытын сөп. Дьэр уонна күндү доҕоттор. Этэбин да 22 ысымыс эппиэт киирдэ. Хэп, олортон биир даҕаны сөптөөх билиҥҥи туругунан суох. Аха, онон дьэ ысымыстаргытын ыытыҥ. Ыытыҥ, кытаатыҥ эрэ, бу олох боруоста киирбиттэр аҕай 22 устуука, онтон билиҥҥи туругунан биир даҕаны сөптөөх эппиэт суох диэн хатылыыбыт. Онон эһиэхэ өссө даҕаны шанс баар, кытаатыҥ, ыытыҥ. Уонна билиҥҥи, билигин биһиги студиябытыгар дэ киирдэ. Дьара, саха көр күлүү биир бастыҥ маастара, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, саха норуотун дьолугар төрөөбүт саха талаана, бастакы уонна соҕотох пародист Александр Бурнашов! Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Аллах, анданы биллэрдим да. Ылырыкты биллэрдим. Дьэ бу биһиги куду жанрдаах дьоннор эфири киттите кэллибит быһылаах. Бүгүн бүгүн можно ула. Бүгүн можно да. О, бүгүн олох нужно. Нужно. Хаһан эрэ Алексей Павловтын маннык эфирге тахсыыппына Агафья Семеновна Птицына диэн радио директор эфири киттиттигит диэбитэ. Онно динник тыл баран хаалбыт, баран хаалбыт ол иһин киһи сарасачыан киирэр, онон сахам сирин бары олохтоохторугар, күндү көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр саамай элбэхтэ саха сирин кэрийбит артыыс буоллаан дьонон баргытыгар наһаа үчүгэй сааскы настроениены, хара сырыттын күлүүнү, үөрүүнү, уонна саамай үчүгэй дьоллоох үчүгэй күөх оккук тэнийбит чугаһаата. Онон дьиэтэҥҥэ кыстыгы туорааммыт бары үөрэн-көтөн аны хайыммытын көстөр буоллахпыт. Оннук. Оннуттан били үчүгэй бааты хаһан эрэ тээччиини. Ыалы кэриэн аһаабытым хас сыл буолла? Ыалы кэриэн аһаабытым 27 сыл буолла. Наһаа үчүгэй ыалларга түһэн, наһаа үчүгдүк маанылатан, күндүлэтэн, оттон баччааҥҥылыһын кэллэхпит дии. Оннук. Күндү доҕоттор, биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит радионан уонна YouTube каналга эмиэ Сааскы тыйыы диэн каналга киирдэххитинэ биһигини булаҥҥыт көрүөххүт уонна nvkonline.ru сайтка киирэҥҥит эмиэ биһигини көрүөххүтүн истиэххитин сөп. Дьара уонна Александр оттон пародист киһи буоларын быһыытынан пародияттан Саха радиота миэхэ наһаа чугас, мин оҕо эрдэхпиттэн элбэхтэ истэбин, онно хасыт биһиэхэ оччотооҕу били дэриэбинэҕэ маннык уһун антыан турар дии. Дьиэ хас биирдии дьиэ ахсын. Ол телевизор наһаа куһаҕан хаардаахтык көстөр этэ, сарсыарда эбэм миигин радио радио холбоотоҕун оскуола бар уһуктан кэлэртим. Наһаа үчүгэйдик онно Фекла Савишна Иванова диэн саха диктора куолаһа кулгаахпар билигин да баар, мин кини куолаһын санатыахпын баҕарабын саха радио истээччилэригэр. Дьокуускай саҥарар. Билигин бириэмэ 6 чаас 45 мүнүүтэ. Эфиргэ республика тиэх сонуннара. Майя. Социалистическай үлэ геройа, СССР Верховный Советын депутата Екатерина Иннокентьевна Новгородова салайар оҕуруотчуттарын бригадата бу күннэргэ государствоҕа оҕуруот аһын былаанын аһары туттаран эмиэ инник илбигэ таҕыста. 8 час 15 мүнүүтэҕэ истиҥ Москватталан биэриини. Мен мен олох эмиэ ханнар эстибит куохан курдук. Наһаа үчүгэй. Кырдык даҕаны. Уонна дьэ тон аҥардас били аха. Онтон уопсайынан дьоннор буоллаҕына көрөөччүлэр миин ти консервген таастаппынан ар хайыыллар. Ити эргимтэ программаны наһаа сөбүлүүбүн. Мин мин наһаа сөбүлүүбүн. Баһылай Тарасович için тулахан киһи буолла дьоно. Хайдара кини таҕыстааны тибирини саҕалыныахтын бүтүөр да көрүөхпүн. Наһаа бар радио таҕыстааны мен истэбин масына олордохпуна онно манна хартахпына диэн хайдара Василий Тарасович Андрей Дубалыхин хайдах ырытарын кыртык саныы хайынды. Ити хасыаданан күндү радионы истээччилэр. Аан дойду балаһыанньата билиҥҥи бириэмэҕэ туох да өйдөөх улахан тыҥааһыннаах кэмҥэ олорорун хас биирдии маассабай инпэрмээссийэни ааҕааччы уонна көрөөччү 100% өйдөөбөккө олороллоро буолуо диэммин тус бэйэм туох да өйдөөх улаханнык эрэнэн олоробун. Эмиэрикэ Холбоһуктаах Штаттарын туох да өйдөөх айдааннаах охсуһуу уонна маҕан баттахтаах халайааччылара Дональд Трампа диэн киһи дьэ бу кэмнэргэ үрдэ улаханнык Российскай Федерацияны кытары 100 сомоҕо буолбакка, биир тылы булбакка баччааҥы дылы үлэлээн хамсаан эрэллэр диэххэ наада. Ааспыта ыйга Дабали арыыларыгар буон ааспыт улахан аҕыс көссүүтүгэр биһиги Российскай Федерация президенэ Владимир Владимирович Путин төрөөбүт күнэ буолан биэрдэ. Дьабаныга туран буолдаҕына, Австралия премьер-министрэ биһигибитигэр ыарахан сыаналаах быһыылаах кыһыл арыгыны бэлэх уунна. Дьэ биһигибит улаханны үөрдэ быһыылаах. Чэбээманы мин дьиэбэр уоппар тиийдэхпинэ дьоммун-сэргэбин кытта иһиэм диэн хуҥкатар уктан истэ. Кэлэн турбут курдук наһаа чудик кэпсиир Баһылай Тарасович. Хуҥкатыгар арыгы тоҕону. Наһаа чудик кэпсиир олиһин. Саҥа дьылга иһиэм диэбиккэ. Оччолоох тастааҕы була биир Российская Федерация президент. Наһаа не диэбэтэх буолуохтаах баар. Ол гынан ба диэбитэ да буолуо диэххэ. Дьара уонна оттон биһиги бэйэбит дьоммутугар кэллэххэ оттон Хака бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев буолан ханаппатахпытын оттон Саха Республикатын бастакы президенэ биһиэхэ барытыгар авторитет, наһаа дьон-сэргэ наһаа убаастыыр. Ытыктабыллаах бар дьонум. Дорогие сограждане, сегодня Республика Саха-Якутия одна из самых богатейших регионов Российской Федерации. Биһиги саха дьоно, кэскилбит, ыччаппыт туһугар правительствота аҕалаан хас биирдии үлэлиэхтээх. Ыччат, биһиги сомоҕолоһуубут уонна улахан кэскилбит буоларын хас биирдии киһи өйүгэр-санаатыгар чиҥник, кытаанахтык илдьэ сылдьыахтаах. Дьолу, соргуну баҕарабын сахам дьонугар. Спасибо. Пожалуйста, хайдах долгутуулахпай болар Ровно Александр бу туохха көр күлүү күнүгэр таһым биир хылайы тэрээһин бөҕө туох. Уна хаамай туохту кими дьэ дьээбилээбит күнү өйгөр хаалардык. О, мин болана бу пародист болан төрөбүтүн бу диэн бу пародисттар ханна да үөрэппэттэр. Онон боллаана бу айылха бэйте маннык анаан биэрбите бу диэн тоҕо диэтэхпинэ мин оскуолаҕа сылдьаммын өссө бу пародия жанрыгар саҕалаабыт улахан кластерга. Хаамай табыллыбыт бастакы пародиян ханнык этэ оскуолаҕа? Учуталлар бар, классан тахсыбыттан кэнниритин түптэн киирэн барар этим. Антон боллаана наһаа дьиэбэлээх мин боллаана бу киһи куолаһынан буолбакка өссө буочартарын учталар подписьтарын түктэрдим. Ол эски кэмҥэ хочотуһа дьыала улаханан баран ардыгар бэйэбэр журналга биһи тураран баран Параскояна Конечникова диэн саха тылын үчүгэй учтала кини подпись тураран биһэтим. Ону ону класс бытыр түйдүн чоҕулла дии. Онон ыскола кэлим хайа бу Саша биһи бут эбикин ата аспы кэлэн турабытын диэм киһи ыпрааны кэлим биһи. Үлэ хас киһини өйдүү айбат элбэх оскуола торун школа хал бөҕөрнәчилээх. Ол иһин буоланда Аддыгар оннук математика миккин турар хандахтана ми Екатерина Николаевна Скрыбыкина диэн эмиэ түлээх учуутал баар этини. Ыксаатахпына үһү турарым бараммын наһаа үтүтү турбап булар диye. Үһү турарым бар Екатерина Николаевна подпиһин тураран кэбиһэр түсэ. Оны учуутал билээхтээҕэ була оҕо элбэх буолла дии. Онтон кэнники эппиккэр хайылары? Вот он кэнники ол кэнники буолла ол билигин уже бу этэргэ дылы сыл хонук ааспытын кэннэ ол усталдара билин суохта хорохторо ол иһин конечно били ханыырга күлүүлээх ханан бар чудаа кэмҥэ смелый поступок буолла Хевескэ кэмҥэ нырык буолла диһэр антон буоллана биһиги второй школа үнэр тахпытына Гаврил Ильич Чиряев диэн обком секретаря суох буолбута уонна уонна биһитинэ күнү сарсыарда барыбытын класстан школаттан ыттылар иһэй баран барасылаһын диэтилэр сэр Оны биһи бардыбыт, аны эти просвещение дьиэтигэр киирэммит. Оҕолор буоллахпыт. Бэһис класс, алтыс класс оҕолорун оны тоҕо ыытаахтаабыт эбит улахан киһи буолбутугар дии. Оны бардахпыт дии, оны онтон эргийэн таҕасыбын, тахан барыл биир одноклассникым кытары. Та иккистээн киирэбит да. Аны скоро кыбарымаар Оны иккистээн киин эргийэн таҕасыбын. Оннук түгэннэр эмиэ баалар. Хайдара хоччу күлүүтэ ханан баран олоххо буолбут түбэлтэлэр бар. Аны буолан армия сылдьабын эмиэ командирдарын подпистарын баттаан элбэх тугу толорбутум. Оннук воинскай чааска хууспааччы элбэх баалдаат. Хас биир тыгынчанан киһини бартын командир подпистаабат. Онон мин били подписыбын көрдөрүппэр ону эй дьэн түүнү быһан олороммун ол били тыгынчанан солдат, офицер, то бирикээстерин бартын командирдар оннор илии баттырытым. Өссө диэ. Онон типа ити үтүктүү үтүктүү миэхэ бэйбэр хааммар баар буолар. Оннук эбиттэ. Аңарда сол били туталлар хапталлар хаҥаларын эдерин буолбакка суруйалларын суруйалларын кытары диэбит курдук. Вот. Он оттон бу манна эһиэхэ туох диэн бар да. Мин холо таабырын хайаабытым сеп. Таабырын диэн буолда. Осынан бэйэм дьиһин дьээбэлээх оскей боллаам. Өлгүн маннык биир икки тугу эһиэхэ таайтырыахпын баар, оны ким таайбыт туохха поощрение бар да. Бар, Дьэр ол курдук Александр Бурнашовтан оонньууга кыайбыт киһи Лофта студияттан, ол ата фотостудияттан үс тыһыынчалаах сертификат сүүйэн ылар кыахтаах. Наһаа үчүгэй. Дьэр ол хаатыскаҕа түһүө тахаһан баары наадалаах. Онон өрөйүҥ, чөрөйүҥ Телефонунан тайтарбыт буоллаҕа ду? Телефонунан тайда, онтон если что бэйэрит петехтара буолла дии. Ага. Мин буона вопрос вопроспун буона биэрэбин да. Биэрэҕий? Ага. Чэ, бастакы вопрос диэн алдьахай судургу. Америка Холбоктаах Штаттарын столицатыгар туох баар дии? Статуя свободы. Статуя свободы. Ну, булана кини маннык факелын уҥа илиитигэр тутан турар эбэтэр хаҥас илиитигэр тутан турар диэн. Ити бастакы вопрос. Икки вопрос буолна. Эстрада артыһа буоларын быһыытынан саха эстрадатыгар самай эпатажный ырыаһыт диэн кими ааттыыллар диэн. Сөп. Уон үһүс оппуруһа Мария ыарахан соҕус булуканыма таайыахтара. Россияҕа аан бастакы генералиссимус аатын ким ылбытай диэн. Ватсабынан оонньотобут да? Ватсабынан. Кэпсэтиибит быыһыгар. Дьара Ватсапка петехитин хөп аҕыс 914 275 88 биэһэн. Дьара аны Александр ыйытыылара маннык тем буолулар. Статуя свободы факелын хайа илиитигэр тутан турарый? Уҥа ду хаҥас ду? Аха. Саха эстрадатыгар саамай эпатажнай артыыһынан кими ааттыылларый? Диэн сөп. Уонна Россияҕа генералиссимус званиетын аан бастакынан ким ылбытай? Үһүннэрин тэҥинэн суруйан ыытыҥ. Тэҥинэн суруйан ыытыҥ. Үс ыйытыыга сөптөөх хоруй биэрбит истээччибиттэн Лофта студия диэн карточкаҕа түһэр студияттан үс тыһыынчалаах сертификаты сүүйэн ылар. Наһаа үчүгэй. Биһиэхэттэн бу муус устар бастыы күнэ диэн хассадатан эһиэхэ наһаа үчүгэй дьоннор эҕэрдэлээбиттэр. Алексей Павлов да, Клим Федоров ити коллегаларым. Ох киһи кыдьык даҕаны кинилэр эфири киттиттээхтэр дии мин буола дем. Бастакынан кинилэр. Бастакынан кинилэр ол иһин бүгүн күн наһаа күлүүлээх күн онон бүгүн биһиэхэ бу эстрада театрыгар эмиэ элбэх мероприятиелэрдээхпит концерт концерт игин буолар Комсомольская площадь бат икки аҥаар чаастан Тоны киэһэ улахан операны балет театрыгар эмиэ мин кыттабын. Ким без быра диэн эмиэ наһаа интэриэһинэй концерт бар. Наһаа элбэх дьон сэргэ кэлэр. Улуустартан игин онон киэһээҥҥи концерттарга эмиэ көтүтүмэн диэххэ наада. Бүгүн Валентина Чиркова эмиэ улахан концера. Дьэ курдук бу биһи хадары бэйэбит эйгэбит дьоммут бу киэһэ бүгүн күҥҥэ опсайынан сыанаҕа даҕаны эфиргэ даҕаны ким күлүмүрдүүллэрэ буолуо диэххэ. Чэ, өссө биирдэ күлүмүрдүөххэ эрэ. Ким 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 баарый? Ким баарый? Ким бар? Мен хахам дьонум барыларын эдьиий Марина буоллаам диэн. Ис сүрэхпитин, конечно, эҕэрдэлиибин. Ыллаабытым да ыраатта, сылдьыбытым да ыраатта. Аны билигин миигин ити мээнэ онно-манна ыраах хоскойдооботтор. Аны ити бырааттарым халабыратын аҕалан Бааса да бараадьыйаҕа чоргуй олоробун диэххэ. Нааччы дьоннор кэлэн барбыттар эдьиийдэрбин хуохтуубун. Дьон-сэргэ кинилэри наһаа таптыыр этэ. Оннуттан наар кинилэри өйдүү саныы дьин диэххэ наада. Наһаа яркай дьоннор бары миигин наһаа элбэххэ үчүгэйи куһаҥҥа баты үрэппит. Кинилэри наһаа холобур оҥостуубун. Дьэ, эппиэттэр баа киирэллэр сэ. Дьэрэ доҕор. Дьэрэ, бастыгыттан саҕалаан барыахха. Бастыгыттан саҕалаан. буоларын курдук аха. Уҥа илиитик ой, уҥа хаҥас Уҥа хаҥас Уҥа хаҥас диэбиттэр. Уох, аннулируется. Аха. Так, дьэрэ, оо, олох ханна барда? Оо, олох боруоста кутуллан кутулла түстүлэр диэ. Аха. Быстаатыйанар эппиэттээбиттэр аны туран Үс үс хоруйнаада. Аха, үс хоруй үһүөн наадалар. Дьара Так. О, дьэ бу наһаа элбэх киирдилэр. Тохтор хайдах гынам долгуйар гынам. Баттыалаан куттанама. Хаҥас илиитигэр диэбиттэр Сахая Сталин. Хөп да сыыһа ду. Хөп эбэтэр сыыһа диэҥ. Аха. Интен биир эмэ сыыһа буоллаҕына сыыһатынан ааҕыллар. Сыыһаннан ааҕыллар, аха. Хаҥас илиитэ Сахая Сталин. Сахайын самай эпатажнай дииллэр, но Сталин генералиссимус диэбиттэр. Сыыһа. Сыыһа буолар. Интен биир эмэ сыыһа буоллаҕына ханныга сыыһатын эппэппит, барыта чиэни буолар. Уҥа илиитигэр Сарын Сталин. Сыыһа. Хаҥас Бугаева Суворов. Сыыһа. Хаҥас Олимпия Суворов. Сыыһа. Уҥа Сергин Жуков. Сыыһа. Жуков. Жуков. Ой. Уҥа Света Бугаева, Михаил Олегукович Черкасскай. Сыыһа. Уҥа илиитигэр, уҥа илиитигэр Сандал диэбиттэр Суворов. Сыа. Так, статуя уҥа илиитигэр генералиссимус Суворов диэбиттэр, үһүс истибэтэхтэр эбит халгы. Хаҥас илиитигэр тутан турар Олимпия Сталин. Сыа. Уҥа илиитигэр Бурнашов Суворов диэбиттэр. На бэйэбин таайтарбатах. Бэйэбин таайтарбатах буолла. Так, уҥа илиитэ Чыскырай Сталин. О, Чыскырай буолла. Уҥа илиитэ Света Бугаева, Иосиф Сталин. Ох, таайымаар гыннар. Так, Ыарахан оҕус буолла ти. Уҥа Сахая Сталин. Сыа. Хаҥас Олимпия Суворов. Сыа. Уҥа Олимпия Сталин. Сыа. Хаҥас Эрчим Сталин. Уҥа Бүөккэ Бөтүрүөп Сталин. Уҥа илиитигэр Алексей Павлов Кутузов. Уҥа Донской Суворов. Так, уҥа диэбиттэрэ Брежнев, уонна уҥа эрэ диэн ыыппыттар. Так, дальше барабыт. Уҥа илиитигэр Сахая Суворов. Уҥа илиитигэр Олимпия Шойгу. Шойгу. Шойгу генералиссимус буола илик. Хаҥас илиитигэр Аскалон Павлов Сталин. Наам айгыннааллар эчи кутталын. Уҥа илиитэ Булгакова. Бугаева дии. Булгаков диэн. О, эриэн эрэллэрин. Баһаалыста эриимэн, планшетка олох эриимэн. Планшетка эриимэн доҕоттор бу планшеппыт аха. Эрийдэххэ харан Аа, мантыкайбыт эмиэ накаас оҕус. Сөп. Аха, туруска барада диэбиттэр, туох диэбиттэр. Суворов диэри тыдиибит. Хаҥас Эрхан Сталин. Уҥа Сталин, ай, уҥа Олимпия Сталин, уҥа Сахая Суворов, Хаҥас Трапезникова Сталин, Халгы Хаҥас Сахая Суворов. Ага, көрдөрүм. Так, халгы барабыт. Хаҥас Олимпия Сталин. О, то Олимпияны олох. Ага, мои эпатажный. Уҥа Лэгэнтэй Сталин диэбит. Хаҥас Бугаева Сталин. Хаҥас Эдьиий Марина Суворов. Салгыы уҥа Александр Самсонов Хрущев. Ох. Тый, хайа да, туохпут олох фотостудиябыт бэбитир халар гына Уҥа илиитигэр Алексей Павлов Сталин. Ага, сыһа. Уҥа илиитэ Бугаева Шейин. Сыһа. Тый да. Уҥа илиитэ Ника Суворов. Сыһа. Хаҥас Бугаева Шейин, Хаҥас Бугаева Сталин. Таайбаттара буолуо дии саныыбын. Да, туох туохта ноолоох ыйытыы да? Ноото суох. Ноото суохта. Уу, олус элбэх киирэн эрэр диэм. Аха. Чара. Уҥа Бугаева Суворов, Хаҥас Олимпия, Уҥа Айгылан Сталин, Хаҥас Попова Сталин, Хаҥас Бугаева Меньшиков, Уҥа Бугаева Петр Первый, Уҥа Бурнашов Сталин, Уҥа Бугаева Гитлер, Уҥа Сахая Шейин, Хаҥас Света Бугаева Шейин, ый кыһа диэбиттэр. Уҥа Лида Бугаева Гитлер. Россияга Бириэмэнин хааллыбыт буолар. Мен маннык мен маннык хайдым сәм итинде бир киһи самай сөпкө пеккәбит үһүс вопроска һэ. Итин хаайарахын вопрос илиһин буолана кини араха кыайыылаах буолар бу диһаныбын. Ким? Буолана ити туох диэн үһүс вопроһун генералиссимус диэн дебат биир эрэ киһи сөпкө эппиэтэ ити Российская Федерация Россия бастакы генералиссимуһа Меньшиков граф Меньшиков диэн. Ээ, сөп сөп. Жаракча Меньшиков диэн Меньшиков диэн биир эрэ киһи этте. Биир эрэ киһи Биир эрэ киһи этте Меньшиков диэн. Ити киһини биһи кыайылааҕынан талыахайын дии саныыбын. Уопсай куоластааһын туох диир. Оннук, уопсай куоластааһын сөбүлэһэр. Александр Бурнашов дьэ бу Меньшиков диэни талбыт киһи Аха, төлөпүөнүн нөмерэ 16 17 диэнинэн бүтэр. Ону илиити хайылык тутан турарый? Хайылык тутан турар. Отон дьон бары билиэхтээх буолла. Аха. Уҥа илиитигэр тутан турар. Уҥа илиитигэр тутан турар. Хаҥас илиитигэр кинигэлээх. Эпатажныйбыт кимий? Эпатажныйбыт кимий? На бастакынан эппиттэрэ. Саха мин буолааны маны тиэхпин сөп. Тоҕо ити буруһу биэрдим дии эпатажный диэҥҥэ диэн. Эти буоллаана мин наар дьээбилэнэн хайыыбын бу эстрада үлэлиир сылларбар биир эрэ киһини кытта күрэхтэһэбин диэн хэп. Тосыны конкуренция артыстарга баар буолла. Ол киһи буолан наһаа мин кини кини курдук буолуохпун баҕарабын, кини кыайыахпын баҕарабын диэн бэни хас биирдии киһи хондук бэйэтэ туохтаах, кумирдаах, маннык ол ол саамай-саамай дьэ маннык бу конкуренциялаһар диэби курдук саамай кини курдук танныахпын, симэниэхпин, кыллыахпын, тойохпун баҕарбыт ким саарын буолар. Оны баччааҥҥы дылы саарыны кыайа иликпин диэххэ наада. Кини наһаа маҕан, наһаа уһун, наһаа кыраһыабай, алдьархай үчүгэйдик оҥостор, туттар, хаптар, таҥаһа саба үчүгэйин. Саха эстрадатыгар самый эпатажный ырыаһыт мин санаабар саарын. Ти бэйэм мнением. Ону баҕар дьоннор туох диэн билбэппин гынан баран кырдьык эпатажный, кырдьык пример буолла. Дьэ, күндү доҕоттор, биһиэхэ бүгүн баһасыйда кэлэн үрдэ үчүгэй настроениены бэлэхтээтэ. Саха Республикатын интеллээх артыыһа бастакы уонна соҕотох пародиспыт Александр Бурнашов. Коля бастакы уонна бүтэһик пародист диэбэтин дии. Бэйсы кэлиэхтэрэ. Ини диэчилэр миин арды. Бүтэһик буолаары гыннын оҕоту иитэн таһаар диир. Ону үөрэппэттэр диибин пародия жанрыгар. Чэ буоллун, күлүө тахсыа. Аха, сөп бу биһиги кыайыылаахпытыгар илии уруһуйдаан ыыттым. Умнубат курдук 16-17 диэнинэн бүтэр абонент биһиэхэ бастакыннан бу сөптөөх эппиэти Биһиги суруйан ыыппыт. киниэхэ хибээскэ тахыахпыт уонна кини сүүйэн ылла биллэн турартан Лофто студия диэн фотостудияттан үс тыһыынчалаах сертификат. Александр бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Эфири киттипиккэр диэ. Сэргэхситтиҥ аҕай диэ. Оннонтон үлэҕэр, тус олоххор үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, туох баар үтүөнү, кэрэни баҕарабыт. Махтал болун күндү истээччилэргитигэр. Салгыы күнү доҕоттор аҕыс чаһы 37 мүнүүтэ ааста уонна бу бириэмэҕэ дьэрэ өссө биир оонньуубут саҕаланар. Аха. Билигин буоллаҕына билигин этэн аһарбыппыт курдук бэстиинэби бул диэн оонньуу. Дьэрэ мантыкайбыт оттон биир чааһы быһа буолар. Ото буллаххытына биллэн турар маннааҕар кылгас буолуоҕа. Онон күнү доҕоттор дьэрэ билигин Николай Бестинов саһан турар. Онно билигин хотора кэминен эрийэхтэрэ. Аха, уоннотон билигин ырыата истиэхэйиҥ, ол кэнтэн бу бэстиинэми көрдүөхпүт сөп диэн. Көрдүөхпүт. Онон дьэрэ массыыналаах эбэтэр сатыы дьоннор радиоҕытын улаатыннарыҥ, наушниккытын кэтиҥ. Кэрэ кэрэ күннэх сас кэллэ, Көрсө сэмэй дьоннох муомаҕа. Кэллэ күстэх таптал бу кэмҥэ, Икки сүрэх доҕор буолара. Ньургуһун сибэкки курдук, Доҕорум эн куруук. Чаҕылхай күннэх саас курдук, Үөрдэҕин эн куруук. Көрө-көрө олус үөрэбин, Сандарыччытыгар күн отун. Сааскы сырдык ыраас халлааны, Кыра оҕо мэник норуотун. Ньургуһун сибэкки курдук, Доҕорум эн куруук. Чаҕылхай күннэх саас курдук, Үөрдэҕин эн куруук. Кэрэ кэрэ күннэх саас кэллэ, Көрсө сэмэй дьоннох муомаҕа. Кэллэ күстэх таптал бу кэмҥэ, Икки сүрэх доҕор буолара. Ньургуһун сибэкки курдук, Доҕорум эн куруук. Чаҕылхай күннэх саас курдук, Үөрдэҕин эн куруук. Ньургуһун сибэкки курдук, Доҕорум эн куруук. Чаҕылхай күннэх саас курдук, Үөрдэҕин эн куруук. Ньургуһун сибэкки курдук, Доҕорум эн куруук. Чаҕылхай күннэх саас курдук, Үөрдэҕин эн куруук. Үөрдэҕин куруук. Үөрдэҕин куруук. Сандал сааһынан. Күндү доҕоттор, аҕыс чааһы 4 мүнүүтэ ааста уонна дьэ бэстиинэби бол диэн оонньуу саҕаланар ол курдук эмиэ наһаа үчүгэй бириистээх да буолла. Ол курдук Николай Бестине билигин куорат хайа муннугар саста. Саһан турар, Биһи онтон киниэхэ эрийэммит билигин чэпчэтии. Аха, ылабыт диэххэ. Онтон бириспитин санатар буоллаххына, бу бестиинэби булбут биһиги истээччибит. Саха тент туруорбут портативнай гарааһын сүйэн ылар кыахтаах. Онон күндү доҕоттор, көрөөччүлэр, истээччилэр кытаатыҥ. Портативнай гарааһы бестиинэби булбут киһи бүгүн кыайан ылар кыахтаах. Онон дьэрэ доҕоттор, салгыы билигин биһиги быһа эфиринэн Николайга эрийэбит. Блин, Николайга холбонон эребин бу. Онон дьэ массыыналаахтар, массыыналаахтар сатыы даҕаны дьон кытаатыҥ, олох кытаатыҥ. Портативный гараж ылыахын, ол билигин халлаах ылыйда ебекке тэһиилэ мета кыһын кэлиэ, онон хим бир аяннааны наада буолар бөҕө уллаа. Массыыната хуох киһи мин даҕаны хириэм хуох этэ. Портативный гарааһы сүйэн ылар буоллар. Бестиинэби көрсө түстэххинэ. Дөрөдөн Николай Бестиинэби көрдүүбүт доҕоттор. Николай Бестиинэби көрдүүбүт. Дэрэ ол курдук Николай сахар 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 алло. Үтүө садынан. Да, здорово, здорово, Николай. Манна жахара садаттан үчүгэй бай миэстини булдум, көддөн-көддөн. Аха. Бу же басты бу же мен. Ары ете көрөхан хоос. Ой. Былырынгы саагар. Иджира хөнтөргө олох хөнтөргө хаспыта. Жентемин ары бу хөнтөртөн кыртык тейдим. Оннан Оны бири этиэхпин сөп. Бу нуучча улуу композитора маннык эмиэ Испанияла. Атынан уулуссаҕа дии. Аха, онон дьэ толкуйдаан. Нуучча улуу композитора аатынан. Нуучча улуу композитора, музыкальный критик маннык эмиэ Испаниялаах. Онно булаана ол көрдөхпүнэ мас дьиэлэр көстөллөр. Мас дьиэлэр көстөллөр. Ол ону кытта тэҥҥэ улахан баҕайы мэндиэмэннээх дьиэлэр тураллар. Ойуулаах. Массыына бөҕө баар. Массыына бөҕө баар да. Аны. Аха. Дьэрэ массыына бөҕө баар. Нууччалуу композитор аатынан ааттаммыт уулусса мас дьиэлэр көстөллөр. Ону тэҥэ ойуулаах улахан мэндиэмэннээх. Э мин хайа диэкитин хин эрэйдим быһылаах. Аха, хэрэй гынан баран аны эфиргэ лэптэнэр кэбиһэххиний. Уох уох. Аха, дьэрэ Николай той истээчилэрбит даҕаны хайаабыт буолуохтаахтар. Хин харахтаах дьон баа була хэрэйбиттэрэ буолуо. Наша перейти. Мин эбитин болар да ол үөрэ көтө же олох буом этэ же. Э таһыдьы тураган да масына олорогон ду. Мин масынаҕа олорор этим, онтон бу таҕыстым эфиргэ тахсары билетти масынаҕа киирин. Аха. Тэхэртик итте тахсан турар Николай. Итте тахсан турар дьон баҕар билет таһыдьа тураргын да дьон көрүөхтээх. Ол иһин баҕар ким эрэ хэрэйэн харады кэлиэ мен бу таһыдьа турабын. Аха, дьэ. Дьэрэ, доҕоттор, онон айанны сыдьар буоллаххытына эбэтэр ол таһыгар олорор буоллаххытына кытаатыҥ, бэстиилэби бул оонньууга кыттыҥ уонна саха тыынт туруорбут портативнай гарааһын сүүйэн ылыҥ дьэрэ наһаа үчүгэй дии. Эптиттэн Николай кытары хотор эмиэ биһиги холбун. Хайыкка баҕар истибэккэ хаалбыттар ол орох истээчилэрбит. Өссө төгүл ити эппит чэпчэтиилэргин Аха, үс чэпчэтии баар, һэ? Бу улуса, бу нуучча улуу композитора, музыкальный критик Араспаанньатын курдук. Атын сүгэр. Туох Араспаанньатын курдук? А курдук бу. Аха, сөп. Уонна булана манна хэл масыналар бааллар. Уонна икки духасту мас диэни көрөбүн. Уонна барыта уһун улахан дьиэлэр. Элбэх араас ойуулаах улахан дьиэлэр дьиэлэр көстөллөр. Тоҕо икки мас дьиэ турар бу. Икки баҕайытык көстөр. Сөп. Аха, Николай, өссө иҥгытта сибээстэһэ сылдьыахпыт. Ким даҕаны булумаары гынна диэтэх манна иҥгитин бэйэ биһиги билсэ олороллор, дьомму билсэ олороллор, онон өссө баҕар чэпчэтии наада буллаҕына билсиэхпит. Дьара. Сөпчө итинник курдук олус туох бэм үллээбэтим буолла хайаан даҕаны көддьүөм этэ массыына бар сөгүлүүбэр портативный гараж наада диэн этиэхэ наада наада диэн этиэхэ наада. Уонна күндү доҕоттор аҕыс чаһы 4-5 мүнүүтэ ааста. Бу бириэмэҕэ Бу бириэмэҕэ орто кылгастык бу биһиэхэ бу Саха сирин олохтоохторугар быйылгы сандал саас бырааһынньыктааҕы акцияны мэлэхтииргэ бастыҥ тэрилтэлэр кыттыстылар. Ол курдук генеральный спонсордарбыт Дьокуускай аэропорда, Саха сирин тутааччыларын түмсүүтэ уонна сүбир генеральный спонсорбыт Саханефтегазбыт акционерное общество. Онтон спонсордар бааллар Орто дойду гостиница, Блеск национальный товар маҕаһыына, Дьокуускайдааҕы хлебокомбинат, Олимп мебель маҕаһыын, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академията, Стерхонна Сахамистрах страховой компаниялар, Офсет полиграфия тэрилтэтэ, Алмаз эргиэнбаан, Столичный атыыр Генкин, Азбука маҕаһыын, Саха спецтехника, Көмүлүөк национальный иһит маҕаһыына, Индустрия спецодежда маҕаһыын, Недвижимость столицы риэлторская компания, Стройград тутуу табаарын маҕаһыына, Онтарио гостиница, Рикер атах таҥаһын маҕаһыына. Онон дьэ бу акциябытын өйөөбүт бастыҥ спонсордарбытыгар тэрилтэлэрбитигэр улахан махталбытын биллэрэбит. Уонна күн доҕотор билигин сынньана сэргэхсийэ таарыйа долгуйбуппутун аһара таарыйа ырыата истэн сынньанан ааһыаҕыҥ ол кэнниттэн эмиэ салгыы сибээскэ тахсыахпыт. Сааскы ырыатын бэлэхтиир Игорь Егоров. Нас буолан карулар кемнере, Кере да буолар эбиттер, Кус бастан келер күннере, Күүтүүлээх да буолар эбиттер, Бу күөлбэр мончукпун түһэрэн, Будурдан мин дьиэм буолагын. Кэлэн түһэрин кэтэһэн Сасайы бумастар тыллаллар Ньургуһун тоҥ буортан быгыта Киһиэхэ көтөргө сүүрэргэ Бу сирим күүс-уох бэрсэрэ Бу чөркөй умсах да буолларгын Бултуйан мин үөрүүм улаатар Мин саха тэҥэ суох буоламмын Бу сирибэр махтана саныыбын Сасай бумастар тыллаллар Ньургуһун тоҥ буортан быгыта Киһиэхэ көтөргө сүүрэргэ Бу сирим күүс-уох бэрсэрэ Сүүрэргэ Бу сирим күүс-уох бэрсэрэ Айылҕам уһуктар кэмнэрин Ажаһын кэпсэнтэн кэрэҕин Сааскы ыраас чэбдик салгыны Буортан быгыта Киһиэхэ көтөргө сүүрэргэ Буортан быгыта Киһиэхэ көтөргө сүүрэргэ Бу сирим күүс-уох бэрсэрэ Бу сирим күүс-уох бэрсэрэ Муус устар ахсыс күнэ саха норуотун тапталлаах ырыаһыта Анастасия Варламова төрөөбүтэ 70 сирин кыайыылаахтара культура уонна искусство кыһатын устудьуоннара билиэттэр куорат театрдарын бары каассаларыгар атыыланаллар. Оҕо да барыа 29 марта по 8 апреля в сетях хозяйственных магазинов «Рост». Только 1 апреля в 21.00 в прямом эфире смотрите Гаврила Колесова. Я, Гаврил Колесов, принимаю вызов Сергея Белошеева. Встретимся в Якутске 1 99. Комоды от 2999. Спальня от 19 990 рублей. Всегда в наличии огромный выбор столов и стульев, мебели, По телефону 747 666. Сааскы сылаас күннэргэ столичнайга кэлэн ыалдьытта таҥас-сап, атах таҥаһа, дьиэҕэ-уокка, булка-алка туттуллар Все рекламируемые товары и услуги имеют лицензии и сертификаты. Телефон рекламной службы НВК Саха 42 00 88. Эһиги WhatsApp ыыттыгыт, биһиги ону ааҕабыт. Дэтинник биһиги истээччилэрбит WhatsApp иһитиннэриилэрин мүччү туппакка ааҕабыт. Оо, дьэ WhatsApp э WhatsApp-ынан көрдөөбөккүт бэйэтин тиийэн булуоххутун наада. Ону баар улуустан ыыталлара буолуо бу, һэ? Онто улуустан ыыппыттар, хорохтор таайбыттар. Ханнык улуустаах турарын таайбыттар. Дьара салгыы эҕэрдэ үрэх баһын уолуттан сааскы кэрэ сарсыарданан Сахам сирин дьонугар диэн суруйан Биһиги ыыталлар. эмиэ Тәшлербит олох бүгүн наһаа активнайдар, маладьыастар. Ысымыһынан эмиэ ыыппыттар. Бу били барын Александр Бурнашов ыыппыт оонньуутугар. Ысымыспытын хаантар эбит буоллахха, итиннэ өссө даҕаны сөптөөх эппиэт киирэ илик. Күүрбэттэн отучча ысымыс буолла быһыылаах эрээри, ким даҕаны таба таайа илик. Биэн биэс сэттэ уон сэттэ нүөмэргэ НВК диэн суруйаман биирдэ тэйэн баҥҥыт пиэтин ыытын тутулуон сааҥы холбоммут истээччилэргэ хаҥатабыт радио диэн үһэ түөр хуруйаҕыт ойоҕоһугар бииртэ биэскэ диэри ыыппар хуруйаҕыт республика оонньуу тутулунан биир клеткаҕа биһиги радиоприемник бирииспитин кистээтибит. Биэстэ биэстээх туох Биэстэ биэстээх таблица. таблица онно дьэ би ортотугар А2, А3, А4, А5, А6 диэби күрдүктэ. Э6 ботах аха тэннин бара тураҕыт. Үтүө сарсыарданан туох баар дьээбэлээх дьону дьээбэлэҥ күнүнэн эҕэрдэлиибит, бары үөрүүнү, көтүүнү диэн суруйан ыыталлар. Эҕэрдэ бөҕөтө киирэр. Үтүө сарсыарданан Үөһээ Бүлүү хоролоругар итии эҕэрдэ, хоро кэрэ куоларгар привет диэбиттэр. Хоро кэрэ куоларгар приветке мин эмиэ кыттыһабын. Аха. Чэчи курдук онтон истээччилэрбит эйэҕэс эҕэрдэлэрин бу бүгүҥҥү маанылаах сарсыардаҕа суруйан ыыталлар. Аха. Чэ ити курдук эмиэ бу истээччилэр таайан эрэллэр, Николай ханна турарын күндү доҕоттор. Кэлэр чааска хайаан Николай кытта өссө сибээстэһиэхпит. Ким буолар эбитий Николай Бэстиинэби? Өссө төгүл санатабыт, кини нуучча улуу композитора аатынан уулуссаҕа турар, массыына бөҕө баар диэтэ, тоҕо эрэ икки мас дьиэ хаалан хаалбыт диэтэ, мэндиэмэннээх улахан дьиэлэр дьиэлэр көстөллөр бааллар диэтэ. диир. Аха, дьара ханан баар буолун сибий, онон тимир көлөлөөх сылдьар дьон, эбэтэр ол аттыгар хатыы даҕаны дьон Бэстиинэп сахар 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 сахар. Ону Массыына көддьүүгүт. аттыгар турар буолуохтаах, онон дьара Бэстиинэби булбут киһи тымныыны тулуйар портативнай гаражтары, палаткалары, анал таҥаһы атыылыыр Саха тэрилтэттэн 10 тыһыынча сууммалаах сертификат сыйан ылар кыахтаах. Бүгүҥҥү бирииспит уопсай фондата 80 тыһыынча солкуобай. Өссө төгүл санатабыт. Уонна чааспытын түмүктүөххэйиҥ. Кэлэр чааһы үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Бу чааһы Анастасия Готовцева сааскы ырыатынан түмүктүүр. Күһүҥҥү тымныыбыт кыыдана, Күн уһаан халлааммыт сылыйда, Хаар үрдэ сахсайан харааран, Бастакы харалдьык таҕыста. Күүтүүлээх маҥнайгы ньургуһун, Хорсуннук тоҥ кырсы тобулан, Сылыйбыт сымнаабыт сир ньуурун, Киэргэттэ араҥас өҥүнэн. Таптыыбын айылҕам сааскытын, Чурапчым чараҥар көрсөрбүн, Күн тахсар бастакы сарыалын, Айхаллаан ырыанан туойарбын. Таптыыбын айылҕам сааскытын, Чурапчым чараҥар көрсөрбүн, Күн тахсар бастакы сарыалын, Айхаллаан ырыанан туойарбын. Кыыдааннаах кыһынтан уһуктан, Айылҕа суоҕун таранна, Сайыны көрсөрү оҥостон, Күөллэргэ күлүгүн көрүннэ. Кырдалга күөрэгэй ыллатан, Сааскы күн тахсарын уруйдаан, Олонно кэҕэбит чоргуйда, Ырыаны тойугу ситэрэн. Таптыыбын айылҕам сааскытын, Чурапчым чараҥар. Дьокуускайга сарсыарда 9 чаас. Сааскытыйыы радиошоу. Сарсыарда 9 чаас буолла өссө биир саҥа чааһы биһигини кытары тэҥҥэ уруйдой халыы көрсүбүт күндү истээччилэрбитигэр уонна көрөөччүлэрбитигэр итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. 9 чаас буолла. Айкада. Бүгүн онтон биһиги олус киэҥ хабааннаах далаһыннаах программа бэлэмнээтибит. Маны эһиэхэ кылгастык билиһиннэрэр эбит буоллахха, бу билигин онтон 10 чааска диэри араадьыйаны истиэххит, онтон 12 чааска диэри телевидениеҕа быһа холбонуу буолуоҕа. Салгыы 12-ттэн 12 аҥаар чааска диэри эмиэ телевидениеҕа салгыы бырааһынньыктааҕы быһа эфир тахсыаҕа. НВК уонна Маман каналларга көстөр. Күнүс биир аҥаартан бииртэн бу Орджоникидзе уулуссатын саҕанан сааны көрдөрүнэр компания дьиэтин иннигэр үрдэ уже кэнсиэр буолуоҕа, тэрээһин бөҕөтө буолуоҕа. Ол кэннэ үс чаастан Snow Voice Галя Виноград кэнсиэрдэрэ буолуоҕа, ону бартын бу эфиргэ көрдөрүөхтэрэ. Уонна 4 чаастан киэһэ аҕыска диэри бырааһынньыктааҕы бу Сандал саас диэн саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания бырааһынньыктааҕы эфирэ буолар. Бу эфир. НВК Саха, Якутия Хүлбөтүөт уонна Мааман каналларга. Онтон киэһэ 9 чаастан 10 чааска диэри шашка турнирыгар Гаврил Колесов уонна Сергей Белошеев кыттыахтара барыта быһа эфиргэ буолуоҕа. Аха, уонна күндү доҕоттор ханатар эбит буоллаха күнүс, бүгүн күнүс бу Орджоникидзе уулуссата Киров уулуссатын быһах суһуутуттан Октябрьскайга, Октябрьскай уулусса быһах суһуутугар диэри сабыллыаҕа. Аха, онон кытаатын күндү даҕаттар дьэ даҕаттар биһиэхэ хонунна олорубут хонунна олорубут хонуннана остубут ол курдук аха оннук тип билигин бу дьэрэ эрийэбит Николай Николай Гериевит. Уолу өр гымматахтар диэн. Баһылааҕа. Тын ханатар буоллаха 11 чаастан, яғни 2 чааһынан суол хабыллыга Киров атынан улусса быһах суутуттан Октябрьскай улуссаға быһах суутугар диэри, аха, Орджоникидзе улуссатын сабыахтара. Жара, онон дьэ билигин биһиги Жара, Николай Бестинепке Николай, ага, саспытын олох ыган-ыган-ыган булбуттар быһылаах. Алло. Алло. Алло, Николай. Жара филге тағыстыбыт. Буллулар. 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 Да, наһаа чэчтэмисис буола, ырахтан саҕалыы О, тон үчүгэй, дьигинен тон хин сахан турбут. Аа, аны сахан турбут мен, уу саа турбатаҕа ба, дьиэ турбут мен. Бар бир киһи ахан иһэн көрөн көрөн билэн кэлэн дороолаһарыгын мытын онньа этибин. Жара Кыйлааҕы. Кыйлаахка тылы йөрө хайын. Аа, жара. Манна же маған прадала ол көтөн кэллэ. Машинамын тоңсуйда. Алло. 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 Здорово. Жара, эйигин идитик истигни кардылибит атын солун ким дени? Иван деми. Аха. Иван ката жан? Мамтан. Аха. Дере ол курдук. Кайда булан ыллың? Бу истелорыңгын олох көтүтен хыразын көтүтен тийдиң да? Подсказкатын кайрамын жан Чайковский болмушу ден. Аха. Оны кайта хөр көрдөтүң инне ол курда. Чайковский хем бала жартын, аны сол хабылакты. Аа. Оны мана Кайсари дегене барында кетин почти. Ата де. Арай бир масынага ол олорор эбит да. Канны турар эбити? Ну, 2 дробь 2 дробь 7 Чайковского. А, 2 дробь 7. Аха. Сөп күндү истәтчибитин кыйылагы эйгин бу үрүлэх түгәнгенен ол курдук саха тентан 10 тыһынчалаах сертификат сүйүн ис сүрэх бититтен биһиги долгумутаатыттан эҕэрдэлиибэ. Жара, маған прадагар, маған прадагар, да. Портативный Портативный гараждар болбуккун. Сөп. Те Николай. Алло. Ага, Тера Николай, олох түрген мады булбуттар де. А, түгін мен ола манна эсэ подсказка такой будум. Темместен себен бутерброд будум. Ордума пола бия қағал бия онят. Хил өсі бір ырақ олас бар хар. Эхил олох курат тага катаска дуган нун сагат. Аллара места хата колор онда. Аха, наха ши, истәчләр бит көктәһел бак истәче кыттын ул бите бите боллар, хас кихи көрдә бите бите боллар. Өсә кистән иң кәләһ җуатлар да койтабыттар. О, манна ким да кэлбэтэй. Өтө эрэллээх истээччибитигэр намта дьар уйбааҥҥа истиҥ эҕэрдэй! Сөп, это Николай бартын эйэхэ итиннэ сиһили быһаарыаҕа. Тэ Николай, ити уол түрүпүөн иин ылар хөп. Биһиги биир Николай Бессинэптэ хаспытын булан ылан наһаа үчүгэй портативнай гарааһы сүйдүлэр. Намтан сылдьар Уйбаан үйдэ. Оннотон 9 чааһы 5 мүнүүтэ ааста. Саҥа чааска үктэммиппит быһытынан халлаан туругун истиэхэ. Николай. Оннук. Прогноз погоды в Якутии. Температура воздуха сегодня днем по республике составит в центральных улусах в Бердистяхе днем минус 10, в Наме минус 5, в Покровске минус 8. А в Заречье, в Амге, Барагоне, Чурапчи и Хандыге минус 7, в Мае минус 5, в Итыкёле минус 11, в Усть-Мае минус 5. На юге в Алдане сегодня плюс 1, в Нюрингре 0, в Вилюйской группе Улуса, Вилюйске, Верхней Вилюйске 0 градусов, в Нюрбе и Сунтаре минус 5. В Нижнеленске, в Жиганске минус 9, в Сангаре минус 6, на западе в Мирном минус 9, в Ленске минус 6, в Олекминске минус 2. В Колымо-Индигирских, в Зарянке минус 11, в Среднеколымске минус 15, в Черском минус 8, в Усть-Нере минус 10, в Хану минус 9, в Белой горе минус 15, в Чахурдахе минус 20. В Янске, в Батагае 7, Батагай-Лыта 16, в Депутатском 24 градуса ниже 0. На северо-западе в Оленьке и Саскалахе минус 9, в Тиксе минус 12. В городе Якутске сегодня днем переменная облачность, днем снег, ветер юго-восточный 3,8 метров в секунду, при порыве 11,16, днем температура воздуха в городе составит 2,4 градуса ниже 0. Сас, кы, ты, е! Дара бараневит, алгы бараневит, бараневит, бараневит. 9 чаһы 7 мүнүүтэ ааста уонна бу бириэмэҕэ биһиги биһиги эмиэ студиябытыгар бэйэбит эрэ буолбатахпыт, биһиги ыалдьыттаах олоробут. Ыалдьыттаах олоробут, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ эмиэ көр күлүү маастара, тыл өс сыана маастара диэххэ монолог мохсооло Альберт Михайлов. Алик, здорово. Үтүө сатанан. Здорово. Айаннатан кэллиҥ. Айаннатан кэлэн. Харах қайтат да манна кэлэ. Тиэтэй дьэ манна. Сыра халтуур истип мыла диэбэр. Та манна бали ханан хасырдаҥы өл хабы бар. Эн кырдык чайдаатыҥ бэттах кэллиҥ. На, ну, сахам дьонугар истиҥ эҕэрдэ. Муус устар маҥнайгы күнүнэн кэлби дьээбэлэниҥ дьээбэ хообо күнүнэн. Тэр Альберт, бүгүн бу хасырда кимемит успейдан дьээбэлээтин уохту. Хаттан. Уор эспит үсире қалты. Арба даҕаны камераҕа усталлар да диэмин просто кырһабай бу холбуотаатын маған хиитер иҥкэт. Камера нолтулар, аха, инне дьэ шүйді далбаата. Дьонуҥ хэрген көрөллөр. Онна дьэ бүгүҥҥү күннээхи үлэ-хамнас бөҕө эдэттэн эмиэ идэлээх бырааһынньыгым буолар. Онон дьэ оннуттан эйигин дэлэҕэ даҕаны монолог мохсоҕоло диэхтэрэ да. Онон дьэ Дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ оннук бүгүҥҥү күҥҥэ дьээбэ хобо күнэ диэххэ онон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги опера уонна балет театрыгар дьон-сэргэ кутун туппут Безбыра диэн көркүлүү проегынан концерттары дьабыт киэһэ түөрт уонна сэттэ часта. Үлэ хамнас бөҕөтө эбит Аха, ону тэҥинэн биһиги коллегаларбыт, доҕотторбут Көөчөөн көрө сэргэлээх оҕоттор культура киинигэр, оннуттан биһиги королевична үттэн ааттыыбыт Валентина Чиркова, ДК Кулаковского. Ити онно. Аха, үс сырынан кэрии хадьаҥ. Үс сиринэн көр күлүү түһүлгэтэ. Оннук эбит, аха. Дьара Альберт бэйэҥ оттон кэһиилээх кэлбит буолуохтааххын күндүстээччилэргэ. Э, ыраасы кэссээн мырыхтаахпыт дьэ. Аха. Монологпутугар киириэхэ. Монологка дии. Бүгүҥҥү күҥҥэ Бэйэни уһата маталаабытым сөп да. Хадары көмөрү туох курдуктааны мин буоллаҕына бу осынан кэнники кэмҥэ бу көркүлэр эйгэтигэр киирэрмэр бу Аркадий Алексеев дайар сахалар бөлөҕөр конференция ведущай быһыытынан ырыаһыт быһыытынан үлэлиир дьоммун Аркадий Михайлович этиитинэн бу сыанаҕа ведущайдар көркүлүүнү кэпсииллэр диэн. Аны мин холонуоҥ этэ диэнтэн онтон атаҕалааммын, онтон мантайын кэпсээннэр буламмын Кыдьык бу дьээбэлэнэн сыҥана тахсаммын дьону эргэни күллэрбиттэн хадара дьонум эргэм күллэриттэн үөрэртэ хадара наһаснар буолтум оннуттан кыдьык бу киһи күллэҕин үөрдээн олоҕо уһур дииллэр онон бар дьонмун олохторун уһатар сыалтан санааттан дьоммун эргэмиттэн күллэрэ үөрдэ сатыыбын. Билигин кэпсиир кэпсээним буоллаҕына оттон араската хотуларбын кэпсиибин буолла хаддар ону кэпсээтиибит көрөн истэ олорор. Сэ онон мен буоллаҕына. Доҕорум Виктор Иванов Сеула төрөөбүт дойдута Верхоянскай Дьааҥы улууһугар сайдыыга биһиги гастроллар аадьыппыт. Онно ол сайдыылар олус диэн үчүгэйдик күлэн-үөрэн көрсүбүттэрэ. Тосунан Дьааҥы дьоно наһаа элеккэ дьоннор. Онон булаана бу мин дьааҥыларбар, хайдыларбар олуһун диэн махтанабын, тоҕо диэтэр кинилэр миэхэ кинигэ бэлэхтээн тураллар. Виктор Горохов, Декремевич Виктор диэн киһим кэпсээннэрин. Онон бу Дьааҥы бэтиэхэтин кэпсээннэрин саха дьоно эргитигэр иһитиннэрэр эрдиннэр миэхэ сыал сорук биэрбиттэр. Онон бар дьоммор Дьааҥым дьонугар адылаан тураммын оттон бүгүҥҥү күҥҥэ Дьааҥы бэтиэхэтэ Декремевич Виктор диэн киһи көрдөөх кэпсээниттэн эһэлээҕи кэпсиим да. Ойуурга быата хуа хылдьабат буолун диэн кэпсээни иһитиннэриэхэ иһитиннэрэбин. Арадио кэпсиир дьикти баа курдук манна Уонча буоламмыт хас эмэ ыйы быһа тыаҕа сытан бэрэбинэ кэттибит. Оҕотон бурдукпутунан быстан хааллыбыт. Оҕонньоттор миигин айаны тулуйар киһини, эдэр киһини дэриэбинэҕэ бурдук үктэрэ хомондьуруопка ыыттылар. То муусустар баччаларга муусустар ылааҥы күнэ айаны тулуйар киһиэхэ бэртээхэй айкан буолааччы. Сибиэһи, салгын, уонна хас эмэ ыйы быһа тыаҕа сытан дугуйдаммыт киһи аҥаардас бөһүөлэк уонна киэһэ Уу, муочабын көссөрбө ханаатым даҕаны уҥуохтарым кыйыттан сүрэҕим тибиитэ күүрэ хааным да булан үрдээн чэчэкэйбэр чыыбырҕат. Ол аайы мин көтүөхчэ кынатары уох сүүрэн иһэммин биир суол тоҕойун эрийэ тутан эбистим даҕаны туох эрэ аһары улахан хараны үлтүгэтэн эбистим. Айыбар харахтаабатаҕым иннинэн сирэйдээх ытыара кулгаахтаах икки харахтаах көрбүтэ да буолуо дьиһэн абаппын. Эһэм ойон турбута үс аҥаар метр үрдүктээх быһыылааҕа. Чахчы баҕар үрдүктэ эбитэ буолуо. Кыһыйбыт, абарбыт аҕай. Кыһыймын ахан кыра бачча олоҕор кэлэ үлтүгэтэн ньууртаан. Эһэм ойон турар баппаҕайынан биэртилээбитинэн киирэн барда. Хата мин онуоха оҕо дьан кыратык тустууга дьарыктаммыт буоламмын, аатталаан биэрэн бараммын, нуруоктаан киирэн Сирим ньиргийэ түтүрэстии түстэ. Тоҕо да? Отто икки тонналаах эһэннэн эһи сир охсон көрүҥ аҕа да тыл сустаххарын истиэххит. Эһэм сытар. Уҥан хаалбыт. Айахтарын отаҥа биспит. Уу, аһыылар адьырыттан түһэн биир харыс саҕа уһуннаахтара. Сымыйанаама да. Тугуй эмиий күн айы эһэ аһыытын харыстыыра буола диэн биирдэ түөспүтчэ харыстаан көрбөккө Эрэйи көрүөх быыбар быата уох буолан биэрдим. Тоҕо да? Ото уҥан атаһатар кими кэттиэм окуотуом этэ буоллаачы. Ото өйдөнөрүн кэтэһэн туруом да сүүрдэҕим де. Хин балайда үс түөрт километр курдук сүүрэн бараммын тыыналаары уоскуйаары дьэ тохтоон иһиллээбитим дьэ доҕоор били улуу дьаалым уһуктубут. Хаһыыта часкыыра отумаһа барчалыыра субу иһиллэр уонна субу иһэр эбит. Ээ кэниттэн баҕас куотар инибин диэн аабытым пах Холаан иһэр. Хата курдук биһини чаас үлүгэр биэс куб маһа мастыы оҕустуу. Хата мас мастыырга үөрэтэр киирбэттээхэй кыылы дьэрэбитэ дии ханаан аһат. Дьэ уонна тахадема мүччэ хаччы туттаран тыыннаах хааллахпына кэлэн мин бу мастаабыт маспытын саһаан наадалыым этэ диэммин ханна сылдьарбытын өйбөр хатыы биэрдим. Биэтириилээх арҕаа баһыгар хүллэрэ Оччотугар мантан үс миэтэрэлээх эргэ эҥэ миитэрэй отууланар Икки була суоннаах тиитэ баара. Онно хайдара мүччү хаччы туттаран тиийдэрбин дьама түүнэҥ эбистим. Хин балайдама хамастаамыт хин тииппэр тиийдибэ. Тииппэр тиийэн хөрүөстө түстүм. Кыылым кэлэн тииппин булгохсо хатаата да хин киһэрэ буоллар кыайбата. Дьэ тиийди тулаһы сыы буолла. Олар, олар эн эһэ көнтөрүк оҕос кыыла эбит. Хайдара тиити тулаһы сыыга эһэбин баайыах курдук быһыытыйда. Төһө төһө даҕаны кэннибэр аһыытын тыаһа тыаһаан олордор холкубар түстүм. Арай ол сүүрэн иһэн көрбүтүм, арай иннибэр эһэм эмэһэтэ бу көстөр миэр. Ээ, ону мин көрөн туруом да, эмэһэҕэ билэн бырдырҕатта бырдырҕат. Ото абатам этэ, булуу дьаалы көссүбэтэҕим эбитэ олор. Былыр үйэҕэ дьиэбэр тиийэн ити үүттээх чэй иһэ олорор буолуом этэ. Уонна киэһэ таансыга, уу, муочам. Уостара боллөөн, усуоҕу субуруйан, түөстэрэ тонтойон кэлиэтэ дии, абам инабам дии эмэһин тэбиэлээн батырҕатта Кэнникиннэн атаҕым дыгыдьан барда. Эһэм дэмэһэтэ ыарыйда быылаха хадыр биллэ доҕолоҥнуу быһыытыйда. Ото хаймуҥун бэһэбээбит эмэһэбитин кэритиэх тустаахпыт дьэ икки өттүттэн тохтоон дьэ кэтэһии манаһыы буолла. Тиитим уҥ өттүнэн бултаскынан көрөбүн диэммин ыт буола ыыстым. Бултаскынааппын кытта эһэм баппаҕайынан биэттэй Ааран биэрээппин кытта тыҥырахтарын тииккэ ботур хоҥ эбистим. Ону мин көрөн туруом да, ыламмын баппаҕайдарын тииккэ хам тутан эбистим. Тиитим хаҥас өттүнэн бултаскынным иҥэн араастаа хырайын үтүгүннүм абар да быһыылаах. Иккис баппаҕайынан биэрдэ ааран биэрээппин кытта тыҥырахтарын тииккэ ботур хоҥ эбистим. Ээ, ону мин ыллым даҕаны икки баппаҕайдарын ыламмын тииккэ хам тутан эбистим. Дьол курдук ким балайда уһуннук турбуппут. Хин күммүт үстэ түөттэ киирэн таҕыста быһыылааҕа. Дьэ оҕой кыыл диэтээнди час киэн хаһыытаан олорор. Кэнникиннэн кыыппын аһынан да киирэн бардым. Аны ол тураммыт бэйбээбит сырайбытыгар аны үөрэнсэн да киирэн бардым. Үһүстү төрдүстү күммүтүгэр эһэм сырайбын салаата. Ол курдук эйэннэн арахсыбыппыт. Быраһайдарбытыгар эргиллэн көрбүтүм арай кэннибэр эһэм далбаатыыха. Хин кыыл-кыыл курдук эбитин кыйтарбытым байтарбытым биллэҕэ дии. Дьонон оҕолоор, инник ыксаллаах түгэҥҥэ түбэстэххитинэ илиигитин ыһыктан биэрбэт буолуҥ. Уонуттан өттүк түүрдэ буоллаххытына үрдүк оҕустан быраҕыҥ. Эһэ саамай кэбирэх миэстэтэ эмэһэтэ эбиттин. Күлүп битте ылайарда кырны. Академия каратык. Да. Уопсай балнаа киирэн тахабын. Хадar эти били улус улустар ары уратор хаңарабыт. Онон жаңылар мен туһунан бэйэтэ isi курдук хаңаралар онон же. Нартан наһаа сөйдө хаңараллар. На, мана хадar тыынын бу кэпсээн тыынын биэрээри ити курдук хотулардык санаах кэпсиэһэ Онуттан бу самый соҕорум диэн бу Горохов Виктор Дьөгүрүөмэбис оҕото даҕаны урута да уох наар сүгэтиттэн сүгэтин илииттэн арбатах тутааччы уонна наар тыаҕа хатан бултаабыт киһи. Кына мандьа кырдьык айылҕаттан айдарыылаах киһи ханжык ити курдук чахайдахтаах курдук айан кэпсиэххэ үһү диэн кэпсээннэрин ааҕа сөҕөбүн эрэ. Ити эн бэйэҥ оччоҕуна кинигеттен ааҕан бараҥҥын Мин бу кинигеттен ламын үрэттэҕим дьэ оннуттан арый кыратык бэйэбиттэн кыратык эбэн кыратык уларытан биэрдим. Бу сүрүн сүрүнэ барыта бэйэтин кини ол кинигэ оһоруллубутунан. Өссө бар да. Өссө кэпсээ диэ. Үчүгэй баҕалай буолаарына диэ. Бэ ол кэпсээни бу арый хаана аҕай дьон сөп да. Сенен бу икки кэпсээни мин бу үөрэтэммин сыанаҕа туттан таһаарбытым. Онуттан кылгас-кылгас арый кэпсээннэр бааллар, ону буллаҕына кырдык иһитиннэриэххэ сөбө эбитэ дуу, суох эбитэ дуу диэн санаалар бааллар. Сөп ээ. Биир болса хаскалы маны сэлэйэхтаахпытый дуу хайвайды. Өссө бириэмэ бар. Бириэмэ бар. Истээрилер бар диэбэкаат, конечно. Тутан олорон истээри үчүгэй Мин биир биир кэпсээни улаана маннык чэ. Арай биир күһүн биһиги Дьөгүөрдүүн муус ылаһдьабыт. Оһаанатта миэдэр бэ оройбуна кэлбит уол оҕото буллаамчы. Арай муус ылаһдьаммын Дьөгүөрбүн дьээбэлион ньуһудьаммын халтырыйаммын чардаакка түһээл. Дьааҥ үрэҕин бээҕи билэҕэ түүрүктээх. Ол сүүрүккэ остороммунан чардааппыттан ыраатан хаалбыппын. Дьэ ыксал тиэтэл буолла мууспун анньалыһатыыбын чардаатым ханан баарын билбэппин ыксааммын үрэҕим түгэҕэр түстүм тиэрэ сытан эрэммин көрөбүн ханан чардаатым баар көстүбэт. Ол иһин мууспар төттөрү устан таҕыстым. Уонаттан таах ытыам да мууспун аргый халаабытынан киирэн Ол курдук кин уһаабатым. Нечаас мууспун тэһэ халаан тахсан кэллим. Көрбүтүм чардааппыттан отучча метр тэйбит эбиппин. Дьөгүөрүм ыксаабыт аҕай. Эҥэ дьонум бартын аҕалан чардаатым уккуйа сылдьаллар эбит. Ону тахсаммын кэннэриттэ кэлим хай туох буоллугут диэмин ыыттым. Дьонум мин сырайбын өйдөөн да көрбөттөр. Бииктэр түстэ, бииктэр түстэ деген кэм ууну буккуйа алараллар. Онтон кыр аттыбар турар кыр оҕо Бииктэр ичэйигин тоҕо ууга көрдүүллэр диэбит Өйдөнөн кэлэннэр сырайбын көрөннөр. Дьэ маана кыр баары дьэ сыы оҕото буолдулар. Дьэ курдук миигин дойдубар бадалаас диэн ааттыыллар. Онон оҕолор ити курдук ыксаллаах түгэҥҥэ илиитин эмиэ ыһыктан биэрбэт буолуҥ. Ол эрэн наһаа мууһу салаайаххыт. Тылгыт миэнин курдук түргэнник үлэлиэ суоҕун сөп. Уол кэпсээннээх оҕус уолу. Кэпсээннээх оҕус уол диэн мендигини буоларым. Та кыдьык бычык курдук кэпсээннэр кылгас кылгас кэпсээннэрдээх. Мин ааҕа ааҕабын, аа маҥнай ааҕан бараммын дьэ бэйэм бэйэбэр онно сайдыыга дьааҥы хатаммын бэйэм тогуни дьон көтөр буоллаам дии. Хаттахтаах курдук манныга айыахха хэби диэмин. Сүрдээн айар. Бэйэтим хаалсан курдук кэпсээн булла. Вот. Бэйэтэ оны те маннык кэпсиирин да. Хо бэйэтэ осанан хурьер эбит. Осанан бу маннык тен. Халҕааһын ой уойым атын умнан кэбистим. Салҕааһын суруйбут бурсап динэн билим оҕоллорум булу. Халҕааһын диэн ааттыыбытынар бойбун. Жаңачы бурсап оҕо сылдьан. Жекереме бис кепсәндерин бу маннык оға женистен ол кепсәндерин бәйті киниге гынан суруян таарбыт. Ол Биктер бола специально маннык киниге ден болбатах. Кини нарыттан Биктер ханна келер даганы ол эңе сайды жона хергеден нар Биктер аттыр болатылары бит нар бәти халя нар жоны күлләрен. Биктер ханна барды онда нар күлүнер керефт. Оны ол салгаһын ого женистибитин жаманны кинигега уонча кепсәндерин оны суруян таарбыт. Очо өссө дааны кепсән баһам. Өссө кепсән барынан бар, оны кыртык маннык ари хаңардан ари кыртык аныгылы гынан кыртык жашыйык канады оны. Кыртык кахаскынан кахана жун аны күһүн багар бага хана бар бар концертты мен жемин. Хата диана хаши. Аха. А тоны аны хин концертты хайп туден хана келенерет. Сөп сөп дейін. Отон ари ырыалар буна, онотон буду кырда кашсан менен килдах буна таки тах концерт туруру кудвар хана бар. Аха. Репертуар бар ди. Бар. Сөп Альберт бу сырды келен хергексип биккер, үйөрбүккер. Кырда кетем ди. Онотон бу барлар карыйлар дип буту ди хагари. Хагари бар ди. Хагари бар ди. Сәп жанан сөтөгөл, жаңы жанан ките барга мактал. Хорох-хорохтотон арастан әти кирәтче бу тоо биһинен аха бүтүктәгән идиенер анан эйха мактана унунуттан бу сайдыларым эппит хыга хоруп турар бутун онун толору сага жаныгар хергитигер бу көрүкүлүүнэ эйги кепсээнер киде хердатабын. Онаттан кыракый биллери курдук этереп болака бу биһиге бу көркүлүү түһүлге битинен бүгүн опера онна балет театр чеппитин курдук түйөт онна хетте частан көрдөрөбүт жона асыңаттан улустарынан айыңа турундар. Хата дия. Ол хастабынан да? Онтан болаттан маслаудан ари хаямыт жасамай самайдар бутун таламмыт таңаммыт биһиге сарсын иккис мусустар иккис күнүгөр чурапчыга көрдөрөбүт. Мусустар үс күнүгөр амма көрдөрөбүт. Мусустар түөк күнүгөр мая көрдөрөбүт. Мусустар бес күнүгөр бертигестага көрдөрөбүт. Жонан бу эппит атабыт улустар бутун жонун хергетинде көргө күлүгө о келеңгит күлөн үрөм оккутун хадар гытыгарын гырабын. Онотон атын улустар таби якелбек дияктара. Ону боллаана биһиге аныкы күнгө аны күн аны кыһын ныга булаңы турурафт. Осенен бу иккистен тыын берен бу көрү күлүүнү тахарар хыалтан бу маннык аныскы аны күнгерлы бүлүү бөлөктөрүнөн бу сенан жабата улустар будер улахан автобуһунан айнаабы кииден бага ханаа бар. Толор хаставына. Толор хаставына айнаабы кииди. Оннук оллайды. Альберт, бүгүн бияка келен гылжыттаты эфирге сөтүгүл ханатык тустапыт, тыл өскөр күлүү мастера ырыһыт ытачы Альберт Михайлов монолог мақсаула. Блин, ырыа холбонор, тата юрка. Ырыа холбонор ол курдук эн толуругар аныбын эхиэха диэн саңарым ди. Саңарым, аха. Арыл дуйдах тылларгар, лекес матыбыгар, жапар жомор аныбын эхиэха, сүрдәэх үчүгэй тыллардаах ырыа. Альберт Михайлов. Өссө түгүл мактал. Сэргэстэһэ сырыттыннар Киһи барҕа баямахтал Аргыстастын өрүү аккар Аныбын эйиэхэ Чаҕыллар дьикти иэйиини Сүрэхтэн саҕыллар Тырымнас кэрэни Эйэҕэстэйэҕэрдэбин Сылаас тылларга тиһэбин Сайаҕастай санааларбын Ырыагынан бэлэхтиибин. Аныбын эйиэхэ Чаҕыллар дьикти иэйиини Сүрэхтэн саҕыллар Тырымнас кэрэни Эйэҕэстэйэҕэрдэбин Сылаас тылларга тииһэбин Сайаҕастай санааларбын Ырыагынан бэлэхтиибин. Аныбын, аныбын эйиэхэ Чаҕыллар дьикти иэйиини Сүрэхтэн саҕыллар Тырымнас кэрэни Эйэҕэстэйэҕэрдэбин Сылаас тылларга тииһэбин Сайаҕастай санааларбын Ырыагынан бэлэхтиибин. Сайаҕастай санааларбын Ырыагынан бэлэхтиибин. Сандал сааһынан. Дьэ мен саамай күүтүүлээх түгэним үүнэн кэллэ. Аха. Дьэрэ, ол курдук доҕоттор, бүгүн биһиги таһасыырдата бу хэтте чаастан күн суон ики ер олорор буоламмыт манна тыкыллы чэй даҕаны иһэр бокуойбут суох буол, онон били ютубта ютубка биһиги көрө олороллор. Бүгүн биһиги аһылыкпыт хасыр даҥ күнүскү диэн барытын холбу спонсорбыт биһиги бу радио үрдэ чугас доҕоро Панда ЕКТ диэн пицца, суши туга тэрилтэтэ, маҕаһыына, доставка бу лоһүрдээх үчүгэй кинилэр Мархаҕа бааллар билигин Мархаҕа үлэлииллэр уонна ити куорат олотуор Марха Жатай аэропорт өттүгэр игин бартын олох босхо таһаллар уонна бу аҕыйах хонугунан доҕоттор аҕыйах хонугунан кинилэр дьоллоох Дьокуускай куорат киинигэр эмиэ өссө кэҥээн арыллан биэрэллэр онон Дьокуускай куорат олохтоохторугар дьэ бу маннык үрдээх үчүгэй дьэ ыксаллаах билиҥҥи тэтимнээх кэмҥэ бу маннык дьэ аһы-үөлү ылаҥҥыт дьэ төһө баҕарар бу биһиэхэ туох диэн ааттаахтар эбит уолу мааната да эбит бу роллы мен бу ролланы холобура Филадельфия бу халбаһыылардаах пицца бар көрөҕү хайдах бу дьон оформляйдыырын ити ба ол ресторанскай подача Мээнэ били пенопластка ламбырагыттан кэбиспэтэхтэр көргү курдук салааттаах все дела Аха, олох барыта. Бу өссө аңын растан эриэнни айгын ураллар эбит ити. Хаахымат доскатын курдук олох. Аха. Бүгүн киэһэ били саахымат киисиитин көрөргүтүгэр как раз маннык бу саахымат Хаахымат курдук тааҕа ылаҥҥыт хакаастааҥҥыт төһө баҕарар тиэххитин. Дьара уонна Лена ааттарын билэттиирим буолуо. Мен ти Филадельфия. Аха, унаги темпура диэн. Ол аата? Ото ити угардаах, копченый угардаах. Буоллаҕына Краптаах туох? Ой, икра. Икралар. А, игар краптаах. Икралар, краптаах. Краб, держи краба. Держи краба. Буолла сыырдаах онна туохтаа эбит. Ити угар диэн, аха. Онно биирбит тутуй да теме интересный баар баар эбит. Йогурт маған сыыр быһалаа үрдэ. Оннук эбит Ой, начай Осенан оҥорон берелер эбитти. Мааны баҕайы оформлениелаах, дьэ, сөтүгөл ханта бу панда ЕКТ диэн инстаграмҥа киирэҥҥит омуктуу панда ЕКТ диэн суруйдаххытына дьэ аха. Аха, телефоннарын нөмірі 75 ағуон ағыс ағуон. Инне эриэҥҥит дэ төһө баара хакаастыйт бэрэ. Ханта хагалыыбыт диэн. Бә, аны бу туохтара элбэҕи. Аны уута хаара дьэ ота маһа амтаны тупсарара. Тух таганы харабахам. Онон да бигини көрөр, истер доктор. Билигин билигем сайар буллах быттан батталааҕы. Та биһи тон аһыырбытын иһитинэрбэт дибит билигин ырыата истиэ хайын эһиги уллаатон. Көрөөччүлэр YouTube көрөөччүлэри көрүм. Уонна Биһини да видеолум. Сиккери тылы көрсөнгүн Тон кол жуяныларын Үрүн күнү көрөнгүн Энсегерем үөрэрин Керен нарын сибекки Буруйдаман мигин Көргө көккө элекке Мен албатым эңигин Катыламмат керени Эйле тутарга Быстах баукана Күстах әбит киһиэкин. Көрсүөхпүн, кэпсэтиэхпин баҕарабын. Эйигинэ суох чуҥкуйан бардым. Эйигинэ суох мин атыммын. Бэлэхтем араас сибэккини бэлэхтем биир да тылы эппэккэ бэлэхтем эйиэхэ ыамыйын доҕорум эн миигин умнума санан миигин өйдөн кэлэ ыамыйын сылааһын умнума санан миигин өйдөн кэлэ эн умнума. Эйигинэ суох мин атыммын, миигин тапталларта. Куттанарым эйигин сүтэрэн, соҕотох хааларбыта. Эйигинэ суох чугуйан бардым. Эйигинэ суох мин атыммын. Бэлэхтем араас сибэккини бэлэхтем биир да тылы эппэккэ бэлэхтем эйиэхэ ыамыйын доҕорум эн миигин умнума санан миигин өйдөн кэлэ ыамыйын сылааһын умнума санан миигин өйдөн кэлэ эн умнума. Бэлэхтем араас сибэккини бэлэхтем биир да тылы эппэккэ бэлэхтем эйиэхэ ыамыйын доҕорум эн миигин умнума санан миигин өйдөн кэлэ ыамыйын сылааһын умнума санан миигин өйдөн кэлэ эн умнума. Саас кэллэ. Күндү доҕоттор, дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар тоҕус чааһы 38 мүнүүтэ ааста. Иһит хомус тыаһы бөҕөтө биэтэ уонна дьэ. Оттон чэйдээбит дьон иэринэн. Дьэ доҕоттор, уонна билигин биһиги оонньотобут Рикер атах таҥаһын маҕаһыыныттан 3000 холкуобайдаах сертификат. Дьэ оттон мааһын сирдэ пиппит, аны баҕар хорохтор өйдөөн истибэт буолла истибэтэх буоллаххытына условиябытын хантабыт. Ол курдук ыытааччыны күллэр диэн биһигини күллэриэх тустаахыт биир мүнүүтэ бэриллэр биир киһиэхэ Тэ эриэҥҥит анекдот эбэтэр тоҕусынан күлүүлээх түгэни кэпсиэххитин наада дии. 32 00 616 32 11 616 диэн нөмердэргэ эрийэргитин күүтэбит. Манна туох ыытыахпыт, туох секундомер иин ыытыахпыт. Биир мүнүүтэ биэрэбит, эһиги биһигини күллэрэҕит. Биһи күллэхпитинэ, тон Уонна биһи бэйэбит оны хыаналыахпыт, уонна дьэ кыайыылааҕы бэйэбит баһаарыах тустаахпыт. Дьэ 32 00 66, 32 11 616 Рикер маҕаһыынтан үс тыһыынчалаах сертификат оонньонор биһиги ыытааччылары күллэриэх тустааххыт. Дэрэ үс тыһыынча хайдара Анекдот кэпсээбиккэ Наһаа наһаа үчүгэйди. Онон дьэ анекдот төһө күлүүлээҕинэн дэ хата баар анекдот буолуон хөп гынан баран били туох нууччалыы таха пошлай буолуохтаах. Аха, хүрүн условиятынник курданарытан аллара дьээбэлэнимиэххэ наада. Аха. Биһиэхэ эрийдилэр. Аһаҕас эфиргэ көрсөбүт. Алло. Алло. Здорово. Алло. Алло. Здорово, здорово, истэбит, аха. Аха, аатыҥ кимий? Николай Алексеевич. Дара Николай Алексеевич, көр күлүү күннэн, сандал саас кэлбитинэн эйиин эҕэрдэлиибит уонна тох анекдоттааххын? Вот эти Онно суохтаарыбын эрийэбит. Дьэ, дьэ, чоҕуна билигин 1, 2, 3 мүнүүтэ барда. Аны биирдэ мин атаһым Колялыын Ленскэйгэ киирдибит. Уазик массыынанан. Онно сылдьан куоракка куорат бу турар аптекаҕа кэллибит. Ол аптека таһыгар буоллаҕынан кэлбиппит аптекаҕа хатыылаах мин сутуругум аҕа күлүүсүйэнэн турар. Онно олордубут, олордохпутуна мин өттүбэр биир тэллэҕит сүүрэн кэллэ. Күччүгүй боруода эллэҕит. Онон мин кыйбэрэ сөбүн. Кини диэкки барда, мин кыйбэрэ көрөр ханнык боруода диэт. Оны көрөр, ана хоккор оҕустуунан манан турар туохханю жиэхпэ күйүтэр. Это ваша собачка, да? Да. Это что за порода? Матрасская, да? Ровно 1 минута болла. Сөп. Николай Алексеевич. Матраская да Урунар иэхха. Бэккэ тылбаастаабыттар. Өссө биһиэхэ эриэх. Буллулар до диэн ыйыталлар. Бистиинэби булбуттара. Ханна саспыта диэн ыйыталлар. Чайковский улуссатыгар хаспыта. Ага, 2/7 деньги. Ага. Дьиэ олбуоругар киирэн хаспытын. Алло. Алло, здорово. Здорово, Жара ким кэллэй? Күлүкүннэн этне гадалибин. Агадда игнеме. Ити сайлыкка икки уол. Оны мотоциклын таныр ола кара куһаны көрөр эбит. Икки су дагай, аңата оғы ер, оны бидектере ағас болла диэн аяннан иһэллэр. Киэн саллы арыгылары кийбэтэх, оны каччы бырахсан бараннар эппиттер. Ким барар диэн, оны тиибиттер. Оны чөчүрэ пахалара аяннан иһэн аан таһыгар тиийдээ дии. Инне диир боллахына төрүт да барыам хуоҕа. Өссө истээччибитин көрсөбүт ким? Алло. Алло. Алло, ага. Үтүө күннэн ким эрийдэ? Ага. Дараба. Светлана. Ага, Facebook'ка маннык диир. Оһоҕаттыыр куоскалара, ону Ага. ити биир, онтон иккиһин буолла. Телевизорга ити туу көрдөрүллэр. Араастар уста сылдьалларын көрдөрүллэр. Сүрэм кэлэн баран папа диэри. Папа, ити ити дьоннор наһаа таракааннар ичииллэр эбит диир. Ага. Кылдьыта хуо харахтаабы таны хара кылдьылынан тахсыбыт оны сәбит доаран хараан бола кылдьылынан тахсыбыт билигинэн тетини яхтыга чоны хараан кылдьыта аһы доди аны мама кучан хабыппын до олатыч. Барахсан. Да, Светлана Ровно 1 минута болла. Ага, Светланаға мақтанабыт, онны өссө бир истээччибитин көрсөбүт. Алло. Алло, өтөсүбүн. Здорово, Хакимей. Күлүгүнүм бу Дегусседен Владимир Зонатов. Ага, жара Владимир. Анекдот. Кыллар пивной бардары, оннолаана кобак итремнаран куда на меня, куда на меня диде кайыба боло. Түбе кирам бутана. Тыллар, бу кемден чылы тарланы кобак, барларын коттум диана довольно водила алла. Хасын эркелем ки кобак бу деме итрам бут, юлям барын эме куда на меня, куда на меня, ким даңар басы, эме хопу бады киле Үс үс күнөр эме эме итирер. Эме куда на меня, куда на меня. Аны ким какай Аны какай гуам. Куда на нас Лёва иди. Олоғота. Се, барабана диэн 5 секунда болла. Ага. Осынан да кыллар бут поведение поведениелер мөлтө. Осынан анекдоттарга. Кубах иһэр дэбит диэбит. Ага. Дөрөсү баллар да. Те өссө бир истээччибитин Ага, көрсү кайын бири бир тагылыган эрер. Жара. Алло. Здорово. Здорово. Кимий? Атын кимий? Иннокентий. Иннокентий хантар идин. Ага, жара Иннокентий, еха бир минуталахын анекдотка. Жара. Да, ара биһи биирдэ студеннар буолар. Эбиэт буолла, онно аудиториябытын сууйдубут. Онтон ууну тоҕор проблема. Ким илдьэрий, ким илдьэрий диэн. Ону биир уолбут подоконникка ойон таҕыста. Можешь отсюда вылезть, диэтэ. Онто он ровно препод диэн көрөм. Сухарев, ты что делаешь? Я окно мою. Ага. Итинник ситуация буолан быта. Сөп, сөп. Халгытын күтэн ойолоробун. Сөп, өссө бар да? Бар. Российская голубинка оҕонньордоох эмээххин телевизор көрө олороллор. Улаханнык таскаатыйаллар, онтон оҕонньор этэр. Ээ, эмээххин чэ эдэр ааспыта хамыахха эрэ диир. Ону оҕонньор чэ чэ хамыахха. Онтон оҕонньор этэр. Мин таһай тахха кэтэ Оо, ким Иннокентий диэтэ? Иннокентий, Иннокентий ровно биэн сөттө күндэ болла. Жара. Оннонтон манан истээчилербитин истэн бүттүбүт. Оннотон дьүүллүүр хүбэ биһиги ди. Дьүүллүүр хүбэ биһиги. Хаддах аһаҕастык куоластыы буллаппытчы. Аха. Реклама кэмигэр сүбэлэһэбит Реклама кэмигэр сүбэлэһэн кэбиһиэхпитин сөп эбит. Биһиэхэ биэс истээччи ол курдук Николай Алексеевич, Петр Николаевич, Светлана, Владимир уонна Иннокентий кэлэн кэпсээтилэр. Эти олохтон даҕаны буолбут түгэннэртэн уонна миллэн турар анекдоттартан. Дьэр онон билигин биһиги түп түргэнник реклама кэмигэр хүбэлэһэ охсон бараммыт, дьүүллэһэ охсон бараммыт кыайыылааҕы быһаарыахпыт доҕоттор. Реклама. Добун түһүлгэтигэр күүтэбит. Саха лааһын иэйиэхситэ. Кыттыырын аллар Саха сирин араас муннуктарыттан ырыаны ымыы оҥостубут дьоһун дьоммут, биллиилээх толорооччулар. Анастасия Варламова ырыаларын, күөн күрэстэрин кыайыылаахтара, культура уонна искусство кыһатын устудьуоннара. Билиэттэр куорат театрдарын бары каассаларыгар атыланаллар. Оҕо дыбарыаһа муус устар ахсыс күнэ саҕаланар киэһэ түөрт чаастан. Саха лааһын иэйиэхситэ. Внимание, внимание! С 29 марта по 8 апреля в сетях хозяйственных магазинов «Ростор» скидки на все от 20 до 35%. Работаем без перерыва и выходных. Подробнее по телефону 704 400. Только 1 апреля в 21.00 в прямом эфире смотрите шашечный турнир между гроссмейстерами Гаврилом Колесовым и Сергеем Белошеевым. Я, Белошеев Сергей, 1 апреля вызываю на матч самого титулованного гроссмейстера Якутии Гаврила Колесова. Я, Гаврил Колесов, принимаю вызов Сергея Белошеева. Встретимся в Якутске 1 апреля в студии НВК «Саха». Не пропустите самый грандиозный интеллектуальный поединок года. Только в магазине «Олимп Мебель». Стенки от 4399, комоды от 2999, спальня от 19 990 рублей. Всегда в наличии огромный выбор столов и стульев, мебели классического дизайна, электрокаминов и матрасов от 3800 рублей. «Олимп Мебель». Невероятно доступные цены на мебель. Адрес в Якутске, Чернышевского, 93. Справки по телефону 747 666. Сааскы сылаас күннэргэ столичнайга кэлэн ыалдьыттаан, таҥас-сап, атах таҥаһа, дьиэҕэ-уокка, булка-алка туттуллар мал-сал уонна да атын табаар арааһа биһиэхэ баар. Столичнай эргиэн киинэ. Күн көрбүтүн барытын биһигиттэн булуоххут. Все рекламируемые товары и услуги имеют лицензии и сертификаты. Телефон рекламной службы НВК «Саха» 42 00 88. Сааскытыйы радиошоу! Дара күнне доктор. Тоғыз шаһы биэн икки мүнүүтэ аста уонна кыйлаахпытын биһиги манна таллыбыт. Биэс истээччи биһиэхэ кытынна биир мүнүүтэҕэ оруобуна кэпсээтилэр. Онтон үһүөн биир сүбэннэн биһиги бастакы миэстэни биэрдибит. Петр Николаевичка серый массаҕа Таатталугар дьэбиһиги сертификат барар. Ол курдук Риткер атах таҥаһын маҕаһыыныттан үс тыһыынчалаах сертификаты биһиги истээччибит Петр Николаевич Тааттаттан дэ да үчүгэй анекдотун анекдоттарын иһин дэ сүүйэн ылла. Хайаан даҕаны тон эфир кэнниттэн сибээстэһиэхпит Петр Николаевич иһин кытта салгыы тон бу чааспытын түмүктүүбүт. Билигин аҕыйах мүнүүтэнэн биһиги телевидениеҕа холбоһобут. Холбонобут ол курдук НВК Саха уонна каналыгар. Каналыгар. Ото итиэннэ интернет ситиминэн эмиэ биһигини кытары салгы бииргэ буолуоххутун сөп. Биһигини кытта бииргэ болуҥ. Сасайы саңаттан Таңылар курдукпун сырдыктан Ан дойду Уһуктар ырыатын Ан бастан аярды сананан Киммигин кытарыллагай Бууран туругулестей Маңан кар кенниттен харабор Көгөрө тупсарын керексей Нюругугун төбөтүн комкуттан Сиккертен долгуяныларын Омунна хуолого кериете Бастакы боло күлерин Маннайгы Тапталга билинен Мутукча килбиттик тылларын Үрүн күн Делегей отугар Ким бары жатиксен үөрерин Киммигин кытарыллагай Бууран туругулестей Маңан кар кенниттен харапор Көгөрө тупсарын керексей Нюругугун төбөтүн коркутан Сиккертен долгуяныларын Омунна хуолого кериете Бастакы боло күлерин Ыя Күрмуһу көтөҕөр Күрэҕэр мигиннин ким киирсэр Бу сахам Алаһын киэргэтэр Өҥнөрүн хараҕар суурайар Киммигин кытарыллагай Бууран туругулестей Маңан кар кенниттен харабор Көгөрө тупсарын керексей Нюругугун төбөтүн хомкуттан Сиккеттен долгуяныларын Омунна хуолого кериете Бастакы боло күлерин Мин эмиэ Сасайы саңаттан Таңылар курдукпун сырдыктан Сааскытыйы радиошоу. Кырдалынан сыйынан Қатын чараң быйына Сикке тылын сеттиен Сәгей бәқтән иәғия Сайылыгым кышчана Жеренке үкілі Сайылыгым кышчана Жеренке үкілі Сайылыгым кышчана Жеренке үкілі Oho jarga ыакка, Oho кайга онюка, Саңа сирди күйеҕэ, Сайылыгым үҥкүтүн Дьэрэҥкэй үҥкүлэ Дьокуускайга сарсыарда уон чаас. В эфире радио Саха. Саха радиота. Регистрационный номер ЭЛТУ 140268 от 5 апреля 2012 года. Зарегистрировано Управлением Федеральной службы по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций по Республике Саха, Якутия. Передача предназначена для слушателей старше 6 лет. Сааскытыйы радиошоу. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү радионун истээччилэр уонна күөх экраны көрөөччүлэр. Бу билимиттен саҕалаан биһиги быһа эфиргэ эһиэхэ телевидениеҕа уонна радиоҕанан үлэлиэхпит. Дьэрэ күндү истээччилэр бит ол курдук бүгүн муус устар маҥнайгы күнэ көр күлүү дьээбэ хообо күнэ уонна бүгүн дьэ биһиги бу студиябытыгар бүгүн сааскытыйыы диэн радио-шоу сарсыарда эттэн бу уон чааска диэри буолла уонна салгыы билигин 12 чааска диэри радионан, телевизорынан барытынан ата эмиэ биһиги баар буолуохпут. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥүтүн үрдээх үчүгдээх алаап буолуохтаахыт. Бүгүн дьэ эрдэ сүдү дьээбэлэһэн, оонньоон, көрүлээн бу күнү атаарабыт доҕоттор. Ол курдук биһиги студияҕа соҕотох буолбатахпыт. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы олороллор Киэһэлик диэн Инстаграм сериал кыттыылаахтара, айааччылара Аял Мотоко уонна Айина Татаринова уонна биһиэхэ Ньургустан Тиийэн кэллэ. Эмискэ Үтүө сарсыарданнан көрү күлүүнү, ото олоххут аргыһа оҥостон илдьэ сылдьар биһиги күндү истээччилэрбит күҥҥүт төһө саҕаланна? Күммүт наһаа хаална. Сарда бэҕэһээ киэһэни быһа үс күнү быһа кыбыгыннаан бүтэн баран дьиэ кэлэн хассарда бүкэрэ бүтэр. Хассарда бастакынан миигин таксисттар хаалар дии. Такси Максим эрийдэ онно. К вам Реклама барда бу. К вам подъехал мотоцикл. Бу соҕол бутар Реально мотоцикл келелер. Мен хандрым лик сыйдёни. А? Иню. Мотоцикл да. Мотоцикл Рено белый. Инетлер да. Неплохая попытка. Аҕыйах секундыгар куорат истин Москванан зайын хербин ханатым. Миэхэ наһаа үчүгэй уоҕа бэҕэһээ наһаа хойут утуйбутум, ол иһин сарсыарда кыратык эрэйдэнэн турдум, но билигин наһаа үчүгэй буолан олоробун. Сэргэхсийдим үчүгэй. Дьэр оннотон Айна Ньургустан тоҕулунаахы хайдаҕай? Билими шүй наһаа шүй мини ме кырдык утуйа хаалпын. Аял аялтан кырдык мөҕүллэ хастым. Ай, мин хуйтан айсырым бу. Ата кэһи шуткалааччы да. Тоққа саға көңім бит кеттим. Оны тунутуян хаян барам жуана. Арба баргытын күндү көрөөчүлөргө хайа хайа болайды маннык дороблар да асерден. Саас жиңнәхти отон келбитинен жакынын тымны байбыты же халамы. Ча ничего да тортон жиңнәх отон бу сааскы ыйынан мусустар маңнайгы күнүнөн көркүлүү күнөн баргытын агарда дебит. Киһиликтер аттарыттан онотон ура! Оны сразу киһиликтер урут ханыр рыла хатып. Жиңер билемден кекелбите бу биске. Болын экспромтом. Мультикемете. Ой, Киэһэ кимнээх Тере. Тере. Киэһэ кимнээх тиллэллэр. Киэһэликтэр! Киэһэ кимнээх киэбирэллэр? Киэһэликтэр! Киэһэни кимнээх киэргэтэллэр? Киэһэликтэр! Ой, прости, Потом ойгут курдук те. А, ну-ка, бразе. Онтон ити киэһэликтен хаачыга эһиги инста роликтаргытын дьон сэргэ олус хэргээн көрөр. Уопсайынан бу маннык идеята импакта хайдах кэлэр бэйэҕит олоххутугар буолбут түгэннэр дуу хайдах дуу. Отон Тон араас диэби курдук атаак дьиҥэр отон дьон олоҕун тон бир туораттан көрө сылдьабыт, онон киһи кыратык омуннаан күүркэтэн биэрдэ даҕаны уже бэйэтэ билэтэргэ дылы идея серия буолан тахсар. Онон аһар онну көрүгэр төбөнү иэн сынньа олорбаппыт, оттон баары көрөрбүтүн диэби курдук. Аха. Түргэн түргэн соҕус тэттик миниатюралар диэби курдук. Тон бэйэбит толохпутуттан буолбатар атыны хим бир дьон кэпсиириммитта ону омуннаан хим бир омуннуут. Диэби курдук. Онтон олоххутугар хайдаххытый бэйэҕит? Ити сериал где көстөр курдук. Мин көтөмө эдем да. Чачы это бахсы бахсы хайдах кининен Мин булааны киһи барарган хааныр кыстяны. Атака Шенук бота. Чубайын мин. Сымыялы. Онну манна киһи атаах жыбаттаан курдук. Толяны хэрэн эрэй. Урут аяалы хэрэн эрэй. Или маны киндилерде. Аяалы кэһэтэн берейин. Бигин манна ханна да киһини тырыпнар баттар. Толяны хэрэн эрэй. Толяны хордугун. Эйин Толик Кириллине тебит. Аха. Онтон хайдах маннык дьон мотокуо диэн ыҥыраллар да эйигин билбэт дьон эбит Билбэт дьоннор ха мотокуо диэн ыҥыраллар. Антон билэр дьоннор бар Матрена Егоровна. Учуталгын ди. Je suis Матрена Егоровна. Мантагайгыт нам улуугар тутаах учутал, Отурутун нам улуун бочуота гражданина да болот. Онон барастыгын диэби көрдө. Ото бары төбе бэйэҕит тус туспа иделээхчин буллахытты. Абсолютно бары олох этэргэтлы учуталтан хаңылаан почти тыа хайсыбытыгар тиийэ диэби. Отолох арас эйгэлээх, арас састаах чоннорбут, хорохторбут, олох оҕолор хорохторбут уже билет эргэтлы онтон аха отон сөп болан эрлер. Отон уже билет Бәбинетим балачатын уже не сол хону киндеби курдук аха сиспетин жер болан эрер. Онтон иник арас интерестээх дьон хантан бары маннык түмсэн шөйбэ аяр холбуһук. Ото бу ден ахасы каттакка зодиак тен кул. Оня там Ото бары ханан эре киминен эре урут ким эре кимнине догордоха. Ото смысле бандык бис сахыджыбыттар. Онтон ол ки ол билер кихитин билер кихитен ден хадер алгастык. Онна аял дьонун үрүшүдүк чувствуйдур. Көрөр. Мен холубура онтон ман хим бир Инстаграмга бу холубура Инстаграм через айына ыллар ыллырын көрөммүт. Нюргустан Сахаковы шөбөтүк оонньуурун көрөнин. Аял бэйэтэ шөбөтүк кэсетер, онно булар дьоннорун ороһуобуна таба таппыт болар. Оннук образтарга ди. Ну что вы, не надо, пожалуйста. Сөп оны туда отыр бу биһиги айынабыт кырдьык жигер наһаа сэмэй ол кынан баран тон сүрдээх таһырылаахтык бэйэтин тон үлэлиир айар күстээх хотурутааҕыта сольный концеры буолан ааспыта. Анна намҥа буолбута быһылаҕа ини. Нам улууха. Нам улууһун бастакы хомустааҕар, онон тон караты кымнык эбиэттэхэ тобус толору зал биир дойдулаахтарын наһаа кэлэн өйөөбүттэрэ, оны ааһан онтон икки баһылык баар этэ, нэһилиэк баһылыга, улуус баһылыга, бары кэлэн айынабытын хүрдээх өйөөбүттэр, онон айына акапелла туумит барастыгына ханарпын дии. Бир куплет гыллаһыахпыт. Мен түгөрдем. Хаамай биһиги сериалбытыгар почти бэйтин сүз барыһын оонньуур айына. Айына. Хайда барынан. Дьиҥнээх олох сиэр туом олох били почти айыы итэҕэлэ диэби курдук аха наһаа үчүгэй олох этэргэ дылы мин уол оҕобор холобур бу айыына курдук кыыһы кэргэн быһыытынан наһаа баҕарыам этэ. Арба уол оҕоломмутум эҕэрдэлээн сахам дьоно үс ыйбытын бу муус устар бэһис күнүгэр туолуохтаахпыт. Кыһыммыт наһаа тымныы этэ, ол иһин буоллаҕына сааһы аһары кэтэһэммит, сандал сааһы аһары кэтэһэммит сандал диэн ааттаатыбыт. Кырдьыкта. Аха, кырдьыкта сандал диэн. Махтал, махтал, что вы. Айына. Аны аял биһингитте эмиэ хүбэлэспитейин ди. Айынаттан оҕолор кытта хүбэлэспитин бу маннык сахалыы хим бир били урукта мин жигер хебеске оҕо буллаам ди. Хадара хим бир били Ваня, Миша инди курдук аатар хим бир киире тураллар олох күстеринен олох табили табили. Оны хим бир то саха киһи быһыытынан сахалыы тынын бар булла. Олин оҕолортун сөбэлэспитин туох тиһанны бытый сандал диэн аат хайдагый. Ото опсына мен бэм олоҕум туһунан кэпсиэх Айына ырыаллыыра боллар. Ой. Санта саасалан кэлбитинэн бырастыгынан баар көмөйүм кыратык аһылла лигэ буола. Хапсаҥа утуйан туран хаҥарбакка да сылдьабын үчэйдик. Сандал саас саллан кэлбитинэн баргытын, күндүс тәтчилери, тетим радио сәңәрәчилери нағардалибин, оны бүгүн көркүлү, нажы ханагар хадер бырахни курдук. Саха сирин Саха сирин радиотыгар бүгүн сандал саас дара. А, нукте. Хадера погода хашы. Инде ден турамын саас тенерини кырдыгылык марабын. Начу эре Мин эме сасайы саңаттан, Талылар курудукпун сиредиктан, Андойдуктар иретин, Анбастан айырды сананым, Кимигин кытариллахей, Буяң туругу үллестей, Маңан харкенниттен харабор, Көгөрө тупсарын керахсей. Керахсей, керахсей. Тупсаран. Аял тупсаран орутугар ден. Айына бәйән онтон урут кыбыйыңа ина онюретиң да. Эбетер бу олоққар хаңа хүрән киренерер до киһеликтер кытары булсан бар. Ото кып кыркы гоню жудум эрер ону Булсан баран. Бэйни кытта булсан баран тосту Сер Бу колорсы Хамытын этебин жото би би сырдык боло хатергерле эттик бит айына бит болар сырдык тымыт. Хадыр миин ыркпаты Айына хамишейн. КВНщик, КВНщик болтон болор ди КВН. Ото бу самый то есть билинги саха сирин шоу бизнега жигар оттон боло бихини кибит болор Владимир Густан. Шоу бизнес. Чуганан багар оттон ага маны бибаргена не хара Әсә колстарың. Тугыдай, дора болырың. Көрәчләр оттон сандал саска бит нәрсе бидик. Этне әгәрдели, әгәрделибин. Нюргун на чуйты кылдыр билин эми олды. Жара рэп хайым. Жар күнү дагы оттон, тух тех бини. Әскүтен айын от бияка сырдык керек хийп болор була мен ота. Хама хара кийлер. Вот, оны кырдык. Чата тух тех бини. Аха. Биһигин Юркустанын арыйда келин хоос келип битик. Келин хоос келип бит, аха, келикке. Мигин аттон ким ыңыр бит Юра Романов ыңыр бит. Жуканы, аха, билген арба жук. Аха, жука билген гастролу гай сылжар. Хит кимдер сураттар, хит спроттар боларын элин эңеринен бу бүлүү эңеринен үрдәк чөйдү күскө өлелен келилер. Олог бии бәбит көрөбүт, сөгөбүт, ононтон Волтерге ситихине багарабыт. Жука, әгәрдә. Истер болохана. Эһиги маннык туох курдук ти били сериал курдук кохоттан тахсан бары турар ди. Ага. Бастан бир линиянан бараргым пыт. Кадара бир линиянан очорга Анфиса. Онтон боллагана уларатан мыт ким бу бу бе? Онтон боллагана Джессика, Джессика. Джессика. Джессика Петровна. Жигар бу кене жигнах омукту ата мотоко энден бу бәбис питер була Джессика Петровна. Джессика and Антон, блин, вообще Селена Семеновна. Жери да отор, курдук онтон атанын хаян деби курдук. Урса мана ити хосо битти. Ити вот көс бөгөтө бу. Мен платогунун хоттого докун иши ода. Кимин итим келер. Атанын хал бак уйхемин деби курдук. Суларга суу болор ди. Бу тух подароктары бир стигинен. Аха, то бу бу Эһигенниктен кылжыттар балалар. Көрөрүң истерин. Өсө үйөр олорот мана ким тугулар не нужно. Үлестен битен олар. Үлестен битен олар өтөбү көрдү. Оннотон билигин Инстаграмгытыгар кас подписчик бары онна колобра ким подписка алына лекке гаднах эха кыттыган сөбү бу голос за кадром ыйта бун. Отон подписчик бутон нахадал бах нахада аяк болбатар нормально дип курдук жон хин көрөр сеңәрер. Блин, чолка ден этер кем потому что дин бир бир улары турар битте ди. А так отон киһелик тетигит таганы холубур английский ди правда что. Ага, отон эти тух хылла хорукта копсайнан жону үердер көтүтер. Ду эбетер пицца суши хериду. Пицца суши си. Эти байтимин тяу. Тух тақами опсайнан бир үләгін ар хырттаққына, нан бир әрі болағаны кейін бир олығы Зы болар. Аха, хада маны серей хо. Сылайар. Ол хин жону үрден бән сергасиен келен баран ол бән олоқын бән келгетаған хырдатаған. Ол хин ол ханаттым болу да. Енді Отонну Холоро урут киэһэрик киэһэриги биһи киэһэриктэн биһи баран баран бутиэп курдук хим бир кырдык ахтыппыт буолуо ол иһин Инстаграм курдук саҥа таххабытыгар онон туһанан диэбит курдук хим бир туох плане Эргэ саҥа диэбит курдук. Эргэ саҥа диэбит курдук уонна билигин Инстаграм сила диэбит курдук элбэх киһини түмэр онно холобура инник хорох пабликтар наһаа элбэх подписчиктаахтар гынан баран билин наһаа элбэх боттаах, наһаа элбэх маҕаһыыннаах диэн курдук биһиэннэрэ барыта живой подписчиктар. Ону биһи холобура обратный связь ынтык билэбит, чувствуйдубут, элбэхтэ хуруйаллар. Онна пүтү биһи страницабытыгар маннык куһаҕан ыйын комментарийдар хуохтар. Арба түгэнинэн туһунан бу кыратык нучалыйах немного истории диэбит курдук киһирик кинопсынан өйдөбүл бу 2009 сыллаахха милапулахпына бар буолбута саха телевидениета бу төртөн таһаарбыт аата тургутуга диэбит курдук уонна табасы режиссербутун Саймон Сергеевахтан санаалыахтын баҕарабыт Саймон Саймон уонна киһирик баскы ыытааччылара Сардана Плотникова уонна ыытааччы ырыаһыт артыыс Айгыллаан барыларыгар эмиэ улахан эҕэрдэ саас кэлбитин эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ эмиэ бу бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар, сэргэхсиппикитигэр барҕа махтал буолуохтун, айар үлэҕитигэр ситиһиилэри. Что вы не надо. Махтал, махтал. Махтал, да. Ура! Ура! Көрсөкпөт, покаларың. Көрсөкпөт. Эйигин мин таптыырбыттан сылайбаппын Эйигин мин таптыырбыттан долгуйарбын Сүрүн тыалы кыайан тайан эппэппин бүтүн Харахтарбын көрдөргүн эппети булуом Үрүҥ күн анныгар чолбон чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардана, сардана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм, эйигин аналбын Үрүҥ күн анныгар чолбон чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардана, сардана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм, эйигин аналбын Сардана Эйигин мин саныырбыттан утуйбаппын бил Эйигин мин суохтуурбуттан айманарбын бил Сүрүн тыылы этэрбиттэн сүрэх бэрити Таптал күүстээх суон билиэҥ сиэтэн ыларгын Үрүҥ күн анныгар чолбон чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардана, сардана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм, эйигин аналбын Үрүҥ күн анныгар чолбон чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардана, сардана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм, эйигин аналбын Сардана Саас кэллэ. Өссө төгүл үтүө хассарданан буолуохтун биһиги эмиэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттардаах олорбут ол курдук Дьокуускай куорат уопсайынан Саха сирэ даҕаны диэтэхпинэ сыыспатым буолуо биир биллэр көстөр маҕаһыына канцелярскай маҕаһыына Азбука атыы-эргиэн компания корпоративнай атыылаһан отделын салайааччыта Александра Валентиновна Константинова кэлэн ыалдьытты олорор үтүө хассарданнан итиэннэ үлэһиттэри кытары үлэлиир отдел салайааччыта Ирина Егоровна Жалилова. Здорово, Хайа дьэ, бүгүҥҥү хаскы күҥҥэ настроение үчүгэй. Үчүгэй, олус үчүгэй. Чэ, оттон бастатан туран бу азбуканы оттон билбэт киһи диэн бука суоҕа буолуо. Эһиги үлэҕит хамнаскыт бүгүҥҥү туругунан төһө таһаарыылаахтык бара турарый? Билигин холобура Саха сиригэр маннык канцелярскай маҕаһыыннар элбэх буоллахтара дии. Онтон эһиэнэ биир бастыҥнара буолар. Эмиэ биир улахан ситим. Аха, бу туһунан. Үлэ хамнаскыт туһунан. Оттон биһи компаниябыт 2006 сыллаахтан үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук күн баччааҥылы тигинэччи үлэлии турабыт уонна Дьокуускай куорат иһинэн уонна уопсайынан Саха сиригэр биир бастыҥ канцелярскай табаар атыылыыр компаниянан биллэбит. Уонна коллективпытыгар алтонча киһи үлэлиир. Бары биир санааннан салайтаран, аан маҥнар аан маҥнай арылларбытыгар ис хоһооммут диэн Саха сирин дьонугар, Сахабыт сирин дьонугар кинилэр үлэлииллэригэр, үөрэнэллэригэр табыгастаах буоллун диэн туттар тэриллэрин манна аҕалан атылыахха диэн ис хоһоонноох арыллыбыта биһи компаниябыт. Ол курдук оннук жаһанааннан дьоҥҥо көмөлөһүөххэ сайдар үүнэр дьоҥҥо диэн биһиги бар оннук биир санаанан үлэлиибит. Төһө элбэх маҕаһыын баарый куоракка? Куоракка араас муннукта куораппыт араас муннуктарыгар 10 маҕаһыыннаахпыт. Тоҕус маҕаһыын розничный маҕаһыын диэн ааттын. Ол аты көннөр били поштучно били атылыыбыт. Бытаххайтынан атылыыбыт. Уонна Чернышевского оптовай маҕаһыыннаахпыт улахан. Онно туохтар били тэрилтэлэр, аха ИПлар кэлэннэр атылаһаллар. Кууһунан атылааччылар улуустартан кэлэннэр атылаһаллар. Онтон улуустарга ин филиалларга туохтар да? Улуустарга пока филиалларбыт суохтар. Аха, а так биһи боллаҕына хем бир улуустарга түллэһэбит. Корпоративный отделлаахпыт. Онно эмиэ кууһунан тылааччылар кэлэллэр, уонна туохтар эмиэ тэрилтэлэр эмиэ кэлэллэр. Аны били безналичным расчетом диэби курда эмиэ атылыыбыт. Онно өссө тендернай отделлаахпыт. Тендер тендерна били туоҕунан котировканнан иин били тэрилтэлэр улахан олох улахан суммаҕа миллионнан суммаҕа били канцтоварылар тэрилтэлэр ол тендерга кытталлар. Конкурс курдук биллэрэллэр. Конкурс курдук биллэрэллэр. Аха, онно биһи кыттабыт эмиэ Арель, Концепровин кытта били көрүп Онтон онно бу азбукаҕа биир бэлиэтии көрбүтүм диэн хаамай үчүгэй диэн холбору киһи туоххара кыраҕына диэн кэлбитиҥ баар буолар дии. Эбэһэт баар буолар. Кини холбору тиийэн бараҥын туора бар да диэн ыйытыга хаһан даҕаны биле хуох диэн эппиэт туга эбэһэт тугара бар буолар. Онтуката наһаа үчүгэй. Хеп кыры бытархайтан хагалаан улаханыгар тиийэ бар диэн. Ассортимеммыт опсайынан олус киэҥ. Канцтоварынан эрэ дьарыктаммаппыт, биһиги ол курдук сылын аайы кэрэҥардарга суумка, кошелек аҕалан атыылыыбыт, кожгалантериялаахпыт уонна оҕо развивающий оонньуулар оҕо сайдарыгар илиитинэн ону маны айан таһаарарыгар аналлаах творческай набордары атыылыыбыт холобур поделкайын оҥороругар Онтон нэһилиэнньэ холобур баҕаһынаатын учуоттугут да кэлэн бараннар эһиэхэ бу маннык баара эбитэ буоллар, маннык отдел баара эбитэ буоллар, игин диэтэхтэринэ маннык утары үлэлэһии курдук барар да. Эбиһэт, эбиһэт барар аха биһиги аха дьоннор баҕа санааларын көрөбүт, учуоттуубут уонна новинкалары эмиэ аҕалаһатыыбыт. Били новинкалар, например, кукла лол, индия новинкалар бааллар да энник били массыына били хүүрэ туохтары оннуктары барытын аҕалаһатыыбыт. Дьоннор бээлэрин баҕаларын этэллэр биһиэхэ опрос оҥоробут постоянно. Холобура биһи маҕаһыыммытыгар тугу атыыга көрүөхүтүн баҕарабыт. Көрүөхүтүн баҕараҕытый, туох акциялары баҕараҕытый, наар биһи эмиэ акция оҥоробут, Инстаграмҥа бэйэбит страницалаахпыт, онтукпутугар наар конкурс бөҕөтүн оҥоробут. Инстаграмҥа страница аата ким диэни ирэйэн? Азбука ект.ру. Ага, азбука ект. Дьэ, аха, онно бу акциялар тустарынан. Акциялар, аха, акциялар тустарынан кэпсээтэххэ, биһи сылын ахсын бу хаамай биллиилээх акциябыт бар. Бу набор акция выпускник диэн. Бу выпускниктарга анааммыт биһиги аха бу иккиинэн уже үөрэх дьыла бүтэр, дыссааттар бүтэллэр, бары выпускник буолаллар дии. Аха, дыссааттан оскуолаҕа барааччылар выпускник буолаллар, начальный кылааһы бүтэрээччилэр, оскуола 11-и бүтэрээччилэр. Аха. Онно даже ол үрдүк үөрэҕи, орто үөрэҕи бүтэрээччилэргэ эмиэ Онно, онно барытын аҕалабыт биһиги Аха, бу набор первоклассниктан тиийэ бу лентата, атрибутиката барыта баар били. Туох баар таҥаһыгар хабыгар Медаллар, открыткалар, дипломнар барыта бааллар. Оччоҕуна дьон холобура били лиэнтэтин онтон, хаарыгын мантан, грамотатын онтон диэн буолбакка барытын кэлэннэр биирдэ. Биир биһиэхэ биһиэхэ азбука кэлэннэр атлаһыахтарын сөп бартын биирдэ. Онно үчүгэй баҕайы биһиги маннык акцияларбытыгар биһи чэпчэтии оҥоробут. Коллективнай заявка оҥорор буоллахтарына, аха, биһиги онно, например, хаамай үрдүк хүрбэ бырыһыан скидкалыыбыт. Оччоҕуна ол коллективный диэн буоллаҕына, хас киһиттэн холобура биир детсады бүтэрэр выпуска холобура хас оҕо баарый быһа холоон? Отучча иһин оҕо баар дии. Ону отучча киһи кэлэн коллективный хайакка түһэриэҕин сөп Түһэриэҕин сөп, аха. Бу маннык набордары сразу лентатын, сразу значоктарын, сразу дипломун. Дьэ, бар күндү, аха, күндү сээчилэрби, күндү көрөөччүлэрби бу бу олох хотору кэминэн тым баар хуга киин ыйынан буолла. Икки ыйынан аха дьэ выпускной бөҕөтө хагаланы дьэ үөрэнээччи десант оҕото бөҕөтө бүтэрэн атын сүһүөххэ таххыахтара олунна дьэ эһиэхэ эһиги азбукаттан кэлэҥи түрдээн сүдү туһаныаххытын сөп эбит. Онто билигин холобура бу биһиги көрөөччүлэрбит даҕаны көрө истэ олороллоро буолу ыраах улуустартан, дэриэбинэлэртэн игин бу детсады бүтэрэр оҕолорго эмиэ хакастыахтарын баарар буоллахтарына Оскуоланы да бүтэрээччилэргэ. Оскуоланы даҕаны бүтэрээччилэргэ уопсайынан эһиэхэ хибээскэ хайдах тахсаллар уонна хайдах тиэрдэн биэрэҕитий дуу кэлэн ылаллар дуу? Аха, биһиэхэ буолла бу телефоннардаахпыт. Корпоративный отдел телефоннара бааллар. Аха, бу 708 437 диэн телефоҥҥа эрийдииттаан сразу биһи консультация биэрэбит, сразу заявка ылыахпытын сөп. Картыскалаан картыскалаан ытыахпын сөп. Например, билигин WhatsApp үйэтигэр WhatsApp-ынан бартын картысканан сразу тута ыытан иһэбит. Бу манныктар бааллар Манныктар бааллар, балары предлагайдыыбыт, эһиэхэ туох нааданы барытын этэн иһэбит кинилэргэ. Бұны ыытан Тиэрдэн биэрэҕит да. Улустарга, улустарга тиэрдэн биэрбэппит. Бээлэрэ кэлэн ылаллар. Биһи складтаахпыт Чернышевского. Чернышевского 65 дробь 1 склад бар. Онтон кэлэннэр ылаллар. Илибетер по городу босхо тиксерин биэрэбит. Ханна били улустар хим бир по делам кэлэллэр буолла ди. Ханнара хыджар биремелерге оны звоннубут, онно билигин доставка тиийэ, онно баран кинилерге тиэрдэн биэрэбит. А так любой маҕаһыыннар бытыгар эрийэн тиннэ маҕаһыыннарбыт нөмердер эмиэ бааллар. Эрийэн билсэннэр биһи маҕаһыыннарбыт кыргыттарбыт эмиэ түргэн байды хомуйан биэрэллэр. Биһиэннэрэ наһаа оперативнайдар, тиннигэ өркүмматтар. Барта клиент туһугар. Кэтэһэннэрбэттэр. Барытын тутатына хомуйаллар, бэлэмнииллэр. Хас биирдии киһиэхэ олох ураты индивидуальный Индивидуальный буоллаҕа дии. Хас биирдии киһи баҕа санаатын Баҕа санаатын учуоттуубут, бартын учуоттааммыт кинилэрге довольный клиент диэн туохпут девизпит. Кырдьык үчүгэй бай кыргыттар бар буолааччылар мин дьиэм таһыгар бар маҕаһыын онно киирдэххэ үчүгэй бай үөрэ көтө көрсөллөр бартын этэллэр көрдөрөн быһааран биэрэллэр туох наадатын иин барытын уонна оттон холобура били наар атыылаһар буоллаххына эмиэ хас биирдии клиеҥҥэ скидка биэрэҕитти Хаһа туох дисконтнай дисконтнай карта биэрэбит 5 бырыһыаннаах уонна 10 бырыһыаннаах онон наар тутталлар Ол накопительный буолбатах. Постоянный 5 бырыһыаннаах уонна 10 бырыһыаннаах диэн баар. Например, тыһынчыттан үөһэ сууммаҕаллаххына 5 бырыһыаннаах туу биэрэллэр картаны, үс тыһынчыттан үөһэ сууммаҕаллахха уже 10 бырыһыаннаах карта биэрэллэр. Уонна ол картабын үйэ хас тухары үйэ хас тухары аха. Азбука хайа баҕарар маҕаһыыныгар туттабын. Адарич эмиэ, кстати, эмиэ тут биһилабыт. Аха, Адарич ту картатынан эмиэ кэлэҥҥи тылыаххытын сөп. Онтон бу холобура Социальный скидкалардаахпыт. Холобура элбэх оҕолоох ыалга биһи 15 бырыһыан скидка оҥоробут, студеннарга эмиэ 15 бырыһыан скидкалаахпыт. Именинниктарга. Уонна төрөөбүт күннээх дьоннорго хүрбэ бырыһыан скидка биэрэбит. Ону онол удостоверенияларын эбэтэр суд билеттерин итчэкэллэхтэринэ. Тута били докуменнаах Докуменнаах кэллэхтэринэ. Тута тута ханнык баара маҕаһыыҥҥа туох да Тута ханнык баҕар маҕаһыын туох да вопроһо харазы скидкалаан биэрэр. Ханнык баары табаарга Ханнык баартара табаарга. Тоҕо бердей дии. Миэхэ эргэс тут билетим хаалбыт эбитигин оонньоон Маннык дьэн холобура били бүтэрээччилэргэ диэн буллаҕа дии бу сааһын ата аны күһүнүн кэлэн аны били киирээччилэргэ диэн эмиэ баар буллаҕына оскуола киирээччилэргэ диэн инник акциялар игин бааллар да десакка барааччыларга Кулун тутар ахсыс күнүгэр кэрэҥ ардарга холобура сүүрбэ үһүскэ эр дьоҥҥо бартыга аха биһи туох бар бырааһынньыкка бартыгар мен ситимнээн иһин биир акция оҥоробут иһин биир акция оҥоробут онту акцияларбыт акцияларбытын наар ол инстаграм страницабытыгар бартын биллэрэбит туохтарга эмиэ корпоративный клиеннарга эмиэ акция оҥоробут Тэрилтэлэргэ диэн. Тэрилтэлэргэ бу 8 марта, 23 февраля уонна профессиональный бырааһынньык профессиональный бырааһынньыктарга эмиэ оҥоробут. Бу, например, бу неделяҕа эһиэхэ специальный маннык акция диэн ону онтуппутун биллэрэбит хуоннуубут менеджердардаахпыт кинилэр звоннааннар биллэрэллэр постоянно били клиеннарбытыгар. Онтон эһиги тус бэйэҕит бу коллективка киирбиккит үлэлээбиккит төһө ыраатта? Мин икки сыл болдум. Аха. Мене аҕыс сыл болдум. Аха. Онтон холобура икки тыһыынча сыллаахтан саҕалаан тэриллэн үлэлээтибит. Уонтан тахса сыл буолбут эбит. 12 сыл буолбут эбит. 12 сылгыт аха. Ото кыдьык ырыынакка туран хаалыкка диэтэххинэ кырдьык даҕаны дьон итэҕэлин ылбыт тэрилтэ бу билигин даҕаны инники күҥҥэ сылдьар буоллаҕа. Эргиэн урбаан тугар эйгэтигэр 12 сыл диэн дьоһун саас буолар буоллаҕа диэн. Онон коллективкыт туһунан кылгастык кэпсээҥ эрэ. Ата бу азбуканы биһи учредителларбыт Семенова Нина Васильевна, уонна Семенов Анатолий Егорович. Анатолий Егорович аха тэрийбиттэрэ. Биһиги буллаҕына хаста хэттэ отделлаахпыт дии, кыртык кэпсиигин да. Ото биһи бэйэбит үлэбитигэр хас биирдии дуоһунас дии, хас биирдии киһи бэйэтэ анал холобур туохтаах буолта функциялаах буоллаачы. Онтукайбытын тутуһабыт, ол иһин бэркэ диэн сатабыллаахтык үлэлиибит дии саныыбын. Уонна былааммыт, сыалбыт наһаа элбэх, билэппитим курдук биһи коллективпытыгар алтыонча киһи баар. Ону филиал курдук өссө даҕаны тэнийэн, сайдан, үүнэн бара туруохпутун баҕарабыт. Баҕа санаабыт диэн ол онно туохтаан да туолуо дии саныыбын ини. Онтон кырдьык холобура улуус кииннэригэр маннык точкалар бааллара эбитэ буоллар, кинилэри кытары үлэлэһэргэ даҕаны уопсайынан үлэ даҕаны чэпчиэтэ буоллаҕа дии. Оннук буолуо эбит. Холобура, чугас соҕус улуустарга илин эҥэргэ Бүлүү бөлөххө ити холобура бу киин улуустарга улуус киинин аайы биирдии маҕаһыын точка арыллара буоллар. Холобура, уонна ол улуус холобура бөһүөлэктэрин нэһилиэктэрэ барыта ол улуус киинин кытта үлэлэһэннэр оччоҕуна дьэ. Антоннукка үлэлэһэ сылдьабыт. Пока билигин биһи били ол күһүн сезон хаҕаланыыта биһи билигин чугас улуустарга то Бүлүүгэ кытары тиийбип тиийэ сылдьыбыппыт. Били выездной ярмарка оҥоробут. Покровскайга, Бэрдьигэстээххэ, Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ тиийэ выездной ярмарка. Ону баҕа санааларын этэллэр баһаалыста маҕаһыыннар иэнэрэ үчүгэй ба товардаах эбикки чэпчэки баһыаналаах эбикки диэн онтон пока үлэлэһэ сылдьабыт аха били иһин 12 эрэ хыл буоллахпыт Оччоҕуна холобура бу 15 үбүлүйдээх хылы көрсө азбука тэрилтэ 15 үбүлүйдээх ылын көрсө дьэ инни баар буолуон баар буолуо баар буоларыгар баҕарыаххайыҥ дьэ махтал баар буолуохпут Сөп онуттан кырдьык даҕаны бу этэн аһарбыт курдук маннык коллектив биир идэлээх дьон маннык биир механизм курдук буоллахтарына хас биирдии киһи функциятын бэккэ баһылаабыт буоллаҕына кырдьык даҕаны үлэ таһаарыылаах уонна үтүө түмүктэрдээх буолар диye. Онон дьэ бу бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар иһиэхэ махтанабыт уонна бүтэһигэр биһи көрөөччүлэрбитигэр уонна истээччилэрбитигэр бэйэҕит баҕа санааҕытын. Онтон биһиги сахабыт дьонугар көмөлөһөбүт диэн онон наһаа киэн туттабыт. Кинилэр үөрэнэллэригэр, үлэлииллэригэр, сайдалларыгар биһиги эмиэ кылааппытын киллэрэбит диэн онтон наһаа сүрдээҕин диэн киэн туттабыт, наһаа үөрэбит. Ол иһин мин персоналы кытта үлэлиир киһи быһыытынан кэлиҥ биһиэхэ биһиги командабытыгар киириҥ, холбоһуҥ, биһигини кытта сайдыҥ диибин. Оннуттан сахабыт сирин дьонугар эмиэ үлэҕит, үөрэххит ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Куруук биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Ата күндү көрөөччүлэргэ мин бастатан туран бу саас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна биһи маҕаһыыннарбытыгар кэлэҥҥит атылаһын, бэйэҕит баҕа санааҕытын этин биһи барытын толоро сатыахпыт. Биһиэхэ зоннаан 708 437 номерга биһи барытын эһиэхэ быһаарыахпыт, заявка ылыахпыт, тэрилтэлэр эмиэ эрийиэхтэрин сөп, ким баҕар эрийиэн сөп, биһи бары хайысханнан диир буоллахпыт дии. Онно баҕарыам этэ барыгытыгар үрдүк ситиһиилэри, үөрүүнү, көтүүнү, дьолу. Сөп, Александра, Ирина, бүгүн кэлэн эфирбитигэр ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ барҕа махтал буолуохтун. Оннуттан Азбука аты киинэ өссө даҕаны сайда элбэх клиеннэнэ туруохтун. Махтал эһиэхэ кэлбиккитигэр, бары эһиэхэ, үлэһиттэргитигэр, тэлтэҕитигэр хайдыыны, ситиһиини уонна хааскы настроениены баҕарабыт. Махтал. Көрсүөхпүт. Саас, кы, ты, е! Күндү доҕоттор, күндү доҕоттор, уон чааһы 32 мүнүүтэ ааста уоннатан салгыы Билигин аҕыйах мүнүүтэнэн били күлүүлээх хаартыска диэн Инстаграм конкурспут финала буолаары турар. Онон дьэ биһигинин бииргэ буолуҥ, дьара ханнык хаартыска кыайыылаах үрдүк аатын ылбытын уонна дьоһун бириискэ тиксэрин истиэхпит, көрүөхпүт, билиэхпит. Дьара билигин биһиги Бастан тугунан диэн буолбута ди Рикер атах маҕаһыынын Атах таҥаһын атах таҥаһын маҕаһыын атах бой бырастыгыны атах таҥаһын маҕаһыыныттан үс тыһыынчалаах сертификаты саамай элбэх лайктаах биһиги кыттыылаахпытыгар диэн буолбута онон да 400 биллэрбитинэн барар буоллахпыт биллэриэххэ аха жара Аха. Ол курдук 462 куолаһы ылан, сүүрбэһис нүөмэрдээх хаартыска инники күөҥҥэ таҕыста. Сүүрбэһис Ол курдук Григорьева Мария сүүрбэһис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Рикер атах таҥаһымаҕынтан үс тыһыынчалаах сертификат сүүйэн ылар. Молодецтар. Аха. Уонна оттон биһиги бу манна дьүүллүүр сүбэбит эмиэ биир сүрүн кыайыылааҕы таайан ылла. Ол курдук куобах этин сии олорор оҕо баар үһү. Аха. Үчүгэй баатык быраабыланы барытын тутуспуттар, хэштег туруорбуттар, биһиги инстаграммытын бэлиэтээбиттэр. Алина Христовинок, ол эбэтэр Христофорова Алина Егоровна. Ытыс тыын бэлэхтээн кэбиһэккайыҥ, сэттис нүөмэр. Сэттис нүөмэрдээх кыттааччыбыт самай улахан бирииһи Фабрика, Фабрика мебели. Маха маҕаһыынтан уон тыһыынчалаах, уон тыһыынча уквайдаах сертификаты эһиги ылаҕыт. Дьэ, олус үөрүүлээх онун буолла биһиги инстаграммыт подписчиктарыгар. Онон дьэ, киирэн эмиэ хайаан даҕаны күндү истээччилэрбит подпискаланыҥ. Хас нэдиэлэ улахан бириистэр оонньоноллор. Оннотон бүгүн эмиэ ити курдук оонньоттубут. Элбэх лайк ылбыт сүүрбэһис нүөмэргөттөн Рикер атах таҥаһын маҕаһыынтан анал сертификат эмиэ туттарылынна. Уонна бүгүн биһиги студиябытыгар бу Рикер маҕаһыын представителлэрэ эмиэ Ыалдьыттыыллар. Ол курдук Рикер маҕаһыын рекламнай менеджера Алена Васильева. Здравствуйте. Алена, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн буола буолла. Үтүө күнүнэн буоллун. Дьара, бу эһиги бүгүн биһиэхэ хас икки сертификаты, икки сертификаты туруораҥҥыт икки номнуо оонньоннулар бу билигин эн истэн көрөн олордохпуна биир сертификат барда уонна хасыарда эмиэ өссө биир сертификатын эйиэнэ Таатта улууһугар барар. Эҕэрдэлиибин сүүрбэ дьоннорго. Аха. Сөпчэрэ Алена бу маҕаһыын үлэтин хамнаһын туһунан кэпсиирэ буоллаха Дьокуускай куоракка оттон самай качестволаах качестволаах атах таҥаһын булар диэн билигин ото кырдьык даҕаны уустук вопрос буоллаа диye. Онтон бу Рикер маҕаһыын атаҕын таҥаһа кырдьык даҕаны нэһилиэнньэ биһирэбилин ылан эмиэ инники күҥҥэ сылдьар качестволаах маҕаһыыннартан биирдэстэрэ буолар. Аха, бу маҕаһыын үлэтин хамнаһын туһунан онно хаһааҥҥыттан саҕалаан бу уопсайынан бу ырыынакка таххыбыккытый? Саха сиригэр уже икки тыһыынча сылтан үлэлиибит. Бастакы маҕаһыыммыт Тысяча мелочей торговый центрга арыйбыттара. Онтон билигин уже алта точкалаахпыт. Сүрүннээн үс зал, үс икки маҕаһыыммыт Октябрьский торговый центрга икки сэтээскэ бар. Онно Петра Алексеева 27 ЭК диэн обувь из Европы диэн маҕаһыын бар. Торговый центр Проспект. Айти ЭК эмиэ хинэ. ЭК эмиэ биһиэнэ. Урут ЭК-ны аҕалар этибит, билигин в основном буоллаана атын фирмалар аҕалтыыбыт. Торговый центр Проспект на третьем этаже. Пояркова Хүрбэ бииргэ Хүрбэ биир дробь один. Онно эмиэ 20 дробь один. Онно эмиэ хаҥа маҕаһыымыт арыллыбыта. Специализированный антистресс, рикер антистресс атыылыбыт онно. Онно ханнык биллэр фирмалар бааллар фирма атахтарын таҥаһын эһиги маҕаһыыннаргыттан булуохай? Бастакы очерет атыылыыр фирмабыт рикер антистресс болар. Эти антистресс диэн Ол хайдах? Хайдах Стресстээри гыннахпына ону кэттимэрэ. Эбэтэр атаҕым стресстаабатын диэн. Биһиэхэ сүрүннээн куорат дьоно бары атахтарыгар сылдьалар күн тухары да. Атахтара сылайар, кыргыттар кыраһыабай буолуохтарын баҕараллар, хоблуктаах атахтаҥаһын кэтиэхтэрин баҕараллар. Антистресс диэн чэпчэки ыйааһыннаах, отой удобнай колодкалаах, киһи атаҕын форматын ылар атахтаҥаһа буолар. Уонна күнү баһа хоблуктаах атахтаҥаһа да кытта атаххыт сылайбат отой. Өссө оннук диэн бар да. Тоҕо берди да оччо бу түпүлүн кете хартахпына атаҕым сылайбат да. Бу оннук да. Ити каблугар стабилизатордаах Марка Този фирма, уонна Тамаристен фирма немецкая фирмалар. Каблугар ханан манан бар да олады. Аха, итинне стабилизатор маны турар, уонна киһи атаҕыгар давлениены бартын тарҕатар. Онон киһи атаҕа сылайбат, уонна позвоночник кытыгар нагрузка бөһөн бырһан чэпчир. Ити бар Ди дьэ. биһи күндөрү кырыһыбайын көрөн хеп болла даҕаны биле ылан бардыбыт диэн. Кырдьык оннук бартын ити эппит качестволаргын бартын учуоттан кэтэһэртэҕэ кырдьык киһи доруобуйатыгар даҕаны Киһи доруобуйата ырыта киһи үчүгэй. ити асфальтка да өр хаамтаҕына Онна кырдьык асфальга бетонга хаама хартахына ме улахан охсуулаах тиллэр дии. Оҕо кэтэһээчэр кыргыттар эмиэ кэтиэхтэрин хэп. Хобулуктааҕа да. Аха, хобулуктааҕа. Нагрузкалара хуох болар позвоночникка. Аха, хата диэ. Оннотун Онно оннук айыла бири туох диэтэххэ арааһа барта учуоттаммыт диэтэххэ наһыыныта даҕаны холобура удамар эбит диэ. Сыаната удамыр уонна биһиэхэ скидкалар өрүү бааллар. Инстаграмҥа страницалаахпыт Рикер Саламандр КС ЕКТ диэн. Онно подписывай подписывайданан бараҥҥыт 10% скидкалыаххытын сөп. Саламандр диэн эмиэ ити туохпутта дии. Саламандр диэн маҕаһыыннаахпыт. Аха, Петровские ряды. Саламандр маҕаһыыны киһи барта билэр. Отой качественная атахтаҥаһа киһи атаҕыгар колодка колодката отой үчүгэй олорор. Уонна проблемная атахтаах киһиэхэ сөп түбэһэр. Кыдьаҕас дьоннорго игин диэн. Били хорохтор били сааһырдахтарына маннык атахтара хайыы Дарбайар, дии. Формата уларыйар дии. Сайыҥҥы кэмҥэ киһи атаҕа отектур. Онон боллаана сайыҥҥы бириэмэҕэ бу Портания фирманы рекомендуйдахпын баарабын. Аҕалбыппыт үһүс сыла буолла. Португальская фирма. Натуральная кожа, отой үчүгэйдик растягивайся гынар уонна киһи атаҕын уутун отойо барбот. Отой киһи атаҕа тыынар үчүгэйдик диэхпин баарым. Онна сайыҥҥы өттүгэр бу гелевай подошвалаах атахтаҥастарын көрдөрөхпүн баарабын. Рикер антистресс кэнэми Мемософт диэн бу гелевай подошва киһи атаҕын массажтыыр. Бэйэтэ сылдьанар кэтэһэртэххинэ диэ. Кэтэһэртэххинэ. Онон Аалыр көрөбүн да прогулкаларга Инник эр дьон киэнэ бар дэнни курдук. Эр дьон киэнэ эмиэ бар. А, мин олох биле атаҕым наһаа ыдьар өр хаамтахпына олох саамай Онно сөрү бу болуйбут. туох эрэ тыынар иҥин баһылаахта. Киһи атаҕын уутун тардыбат ту хайдах ту. Биһиги эко-кожаны Ити эко-кожа диэн а хайдаҕай. Эко-кожа туһунан кэпсэхпин баарабын. Аҕалбыппыт эмиэ ыраатта. Эко-кожаны билигин в основном тоҕо оҥороллор иде. Экологически чистый диэбит курдук туох кожа буллаана кыылы өлөрөллөр хайыллар диэбит курдук. Защита природы это во-первых. Онтон буолна иккиһинэн отой сыаната чэпчэки буолар кожатааҕар уонна хаачыстыбата оннук же. Тэҥнэр да хаачыстыбалара. Хаачыстыбалара. Аан Китайга саҕалаан оҥорбуттара. Туох хлопчатобумажный ткань основата уонна полиуретановай тугунан бүрүллэр тас өттө. Туох хлопчатобумажный диэни үчүгэйдик тыынар. Кожатааҕар отой үчүгэйдик тыынар. Аһаҕас буолар буоллаҕа дии. Онтон полиуретан тымныыга износостойкай, морозостойкай уонна итиигэ маннык тыртайын барбат. Өр кэмҥэ иһин бир хулус болыр кожа курдук. Ото холобура мин тиийиэм дии бу атах таҥаһыгар улаханны баһаарсыба кимиэхэ дьүһүнэ кыраһыабай буолуон наада уонна хөп буолуон эрэ наада буллаҕа дии. Ону ламмаммын баҕар ол хаамаһа дьамман атаҕым ыаддьа улу сиһим ыаддьа эрэйдэниэм дии баҕар. Онто да көннөрү киһи хайдах талыан нааданы атах таҥаһын. Көннөрү киһи эһим бир аан бастаан биһиги атыылыыр фирмаларбыт отой доказанныйдар. Хастаһыл уже урукку кэмтэн киһи барта истэр фирмалара. Онна киһи бэйэтэ кэтэн көрүөн наада, тигиитин көрүөххэ наада, материалларын көрүөххэ наада. Онна билигин атыыһыттар бартын тугу да смелаабакка үчүгэйдик кэпсээн биэрэхтэрин наада диһаныыбын. Үөрэнэллэр буоллаҕа кинилэр эмиэ бартыгар. Онна биир ый туохтаахпыт, гарантиялаахпыт. Например, заводской брак түһэн хепта, ханнык баар атахтаҥаһыгар. Биир ыйыгар, например, туох ханан эрэ шоуга хайдан хаалын да хаятын да аҕалан төҥүннэриэххитин сөп хачытын сразу утары биэрэбит. Онтон көрөрө ол ити аты бу хыыныта холобура ценовой политиката диэххэ да чэпчэки битти холобура бу маннык туохтаах хобулугу туохтаах диэтигит ити. Стабилизатордаах. Миэхэ стабилизатордаах таҕалара дии. Бу үс тыһыынчалаах битти холобура. Үс тыһыынчалаах. Онтон өссө 10% скидка ылыахытын хэп Инстаграмҥа подписывайся гынан. Онтон төһө Бу манна бу иһэ барыта стабилизатор диин. Төһө үйэлээҕий диэн оны атахтаҥаһа. Атахтаҥаһын Ол бары Ол бар. Биир сезон кэтэн баран Киһи хайдах кэтэриттэн, ол көн баран атын фирмаларга тэҥнээтэххинэ биһиэнэ отой 5 сыл точно кэтиллэр. 5 сылы быһа. 5 сыл. Көннөрү киһи 5 сыл кэтэр атаҕын таҥаһа диэ. Куһаҕаннык кэтэр киһи, например, чэ отой тэбиэлэнэ сылдьар киһи буоллаҕына үс сыл ыйын кэтиэн хэп. Отой гарантията үчүгэй. Куорутыгар эппиэттэһэр. Сыаныгар эппиэттиир. Коля үс сыл кэтииккин. Онто бу араһа, ото бу бу тугуй дьэ бу маны интириһэргэн аай олоробун. Ити именно туха диэн билиҥҥи сааскы бириэмэҕэ да киһи халтараан бириэмэтигэр кэтэргэ отой үчүгэй атахтаҥаһа. Тоҕо диэтэххинэ, каучуковай подошвалаах, отой халтарыйбат. Уонна киһи атаҕа маннык форматын ылар атахтаҥаһа. Атахтаҥаһын быһыытын ылан биһэр буллар. Бу барыта туох натуральный была? Натуральный овчина, натуральная кожа. Уонна хаһай бу холобура? Бу 5 тыһыынчалаах. 5 тыһыынчалаах. Онно халтарыйба маны кэтэн ман бара тураҕан. Бара тураҕан. Саастаах иин дьон олох абыраллаах эбит. Абыраллаах атахтаҥаһа. Хастаах дьоннор отой билэллэр уруккаттан накопительнай карталаахпыт, онон кэлэ тураллар. Хас ыллахтарын аайы скидкалара үрдээн иһэр. Онно постоянный клиеннарбыт 15% скидкалаахтар. Бары маҕаһыҥҥа. Оны төһөр буола-буола холбура табаар араһа ассортимент уларыйа турар, холбура билигин билигин неделя айы кире турар. Неделя айы. Неделя айы. Уларыйа турар. Наһаа чөйбүттэ. Холбура бу хайыңы атыга таҕыста дуу эбитер Сайыҥҥа кэлэ турар уже. Ачаан билин тиэнгин ыһыахха кэтэргин ылыахха Интирихирге кайылары. Эти антитекст диэн туохтаах стелькалаах рикер фирма. Эти эми отой киһи атаҕарын хасымнаҕастык олорор. Отой велюр курдук. Давление отой чувствуйдаабаккын. Оттон били киһи холобура наар кетер булла дьа тахтан күн айы холобура үлэҕэр күнү быһа кетер тахауна кырдьык эргерер булла биллэн турар. Ол үс тахыл кэт, бес тахыл кэт, биир да сезон кэт. Хайдах киһи тахтахан харайа диэхтай. Хорохто били курдавнема лох батареяга үтэн биһэллэр дэһэ. Ол отой сыһа. Батареяга отой курдуман комнатный температурага эгер обычный маны каһыты лангыттан итимен кумаханы да үшөй бай туконнук бээтэ куурар атахтаҥаха. Биһи атахпыт таҥастара үшөйдүк үшөйдүк тыналлар. Онон булаана бээлери түргэн бай куураллар. Уонна маҕаһыыннарбытыгар ассортимент элбэх по уходу за обувью диэн Арас щеткалар бааллар, замшаҕа аэрозоллар, краска бөҕөтө бар. Билиҥҥи бириэмэҕэ биһэт водоотталкивающий средствонан туттуҥ. Тоҕо диэтэххинэ сиигирэрэ куһаҕан, һин биир шовтарынан хайа барыахтарын сөп. Онон эбиһэт онон водоотталкивающийынан туттуҥ диибин. Хата мин оннугу олохто билбэдэбиппин. Биһиэхэ истээччилэрбит нөкөрөөччүлэрбит кыттыһаллар телефонунан алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Здравствуйте. Мин бу Рикаттан ыйытыахпын баҕарабын. Уһун сапожкалар сыаналара төһө буоларый? Уһун сапожка истээх ту иһэ суохту. Иһэ суох билигин сааскы кетер сааскы. Иһэ суохтар 5 тыһыынчаттан саҕалаан. Уонна аадырыскытын өссө точнайдыы. Аха, оны этиэхпит, өссө этиэхпит. Сөп. Онтон ити сапожка ханнара тыыланар, онтон бу сайыҥҥа тахтаҥастара ханнара тыыланар, кроссовка спортивная тахтаҥа ханнара тыыланар диэн арахсар дуу, эбэтэр ханнык багыһыҥҥа тиийдэхпинэ барта арааһыттан баар буолар дуу. Октябрьскай торговый центрга иккиситээскэ үс зал бар, хаамай улахан точкабыт онно буолар. Специализированный именно рикер маҕаһыын буоллаҕына Пояркова 20, 20/1 уонна проспекка торговый центрга иккиситээскэ. Обувь из Европы экко диэн эмэ онно эмиэ элбэх паайа араас атахтан хатыланар. Онно кыһыҥҥыбыт саламандр в основном хайыҥҥыта даҕаны эти Петровские ряды маҕаһыҥҥа. Онто ити рикер, экко, саламандр индиан бэйбэйлэриттэн туох уратылаахтар эбитэр оҥорон таһаарар сирдэр атынаттар ду? Урут просто маннык ассортименнарынан араарар этилэр билигин оннук буотах. Барыларыгар тэҥник кэлэр. Онон ханнык баар маҕаһыҥҥа тиийдэххитинэ ханнык эмит маҕаһыҥҥа суох буоллаҕына атын маҕаһыҥҥа эмиэ аҕалтараннар дуу или ыытыахтарын сөп чугас-чугас тураллар бары. Онтон нэһилиэнньэ баҕаһынаатын учуот тугут да холобура хаастаах чүнүгин учуоттан бу хаастаах чүгүн наһаа чуя тахтан хабаар эбитти бу. Бу наһаа үчүгэй. Бу маннык. Это гыллы маны кетемман кырдьык киһи ханна баҕарар барар баһа икин хылаас кэмҥэ дии. Онно кыргыттар атахтарын ха косточкаланар болбут кэнники бириэмэҕэ. Онно Капристен фирма бар. Немецкая фирма эми. Отой каблуктаах туфлялара наһаа үчүгэй косточка форматын маннык ылан кэбиһэллэр. Чолох киһи таҕынна. Киһи таҕан отой ыбылы туппат. Ээ, хата дьэ. Ити кыыс ити көрөр ити утары ити Ленабыт косточкалаах быһылаах. Онно онно ити. Интеллигент аа көрөн олорор. Мин өҥөйөн көрдүм. Осанан ити киһи атаҕын форматын ылар атахтан хаусанын үчүгэй бай быһылаах. Оннук болду. Били ааллар хадьыбап буллаҕын. Оннук болду. Киһи уопсайынан туох атах таҥаһын ыларыгар уопсайынан наһаа кыһалҕаны көрсөрдү. Хөп буолар буллаҕынан тугу эрэ хатаммат. Бу манан барыах курдук, инэн хайдыах курдук, манан халтараан курдук. Онно да киһи атах мынык аңар аңар дикырытык. Очоҕуна форманы ылар буллаҕына ол Форманы ылар буллаҕына биир атаҕыҥ, например, ыбыл тутар буллаҕына он тугата тэнийэн биэрэр кожата. Били маһыңы тейман кэтахан биир били көрдөрүнү көтөрөр шей баады лып куду кир онтон аңаран агалын деман кэтта холох хими де хими болар де. Оны ити үчө бай интерхерген хиттим я атагы албат ден. Ити хадах ото кыратык эбэхат алыр болбадыктаңа тактыңа. Сымнагас кожалаах болон, киһатаан форматын отойулан кебиһер. Очону албат. Киһатаан албат. Аки хайыңы төр били хаян дагана атакта хаңа тугура ыламан кеттинара били жегар хаты тиека жерихим бир. Эко кожа, например, кытанах соус кожаттан. Туох растяжительлер баалар билген. Үшөй бай Саламандр фирма кене. Оны исөттүттен атактан хан ыстаран бараңы түрбө мүнтө кетен баран хаамаат. Очону вообще албап болар киһатаан. Ой, онну кинден бар дия. Катын никтери Айна барабылы бөгөлага бите. Били ыла магын таламан в них пойду деп. Сотток бутна бахыва деп курду. Этике катын ылыңары кетен барым ден да. Ото бу мантыгата мантыгатын эме ыстарабын дочоона. Бу Канан алар сире бар диханабыт сиргитинен, онун ыстаран бараңы түрбө Тиритин мүнтө кетен. хымнатаңын тенитен берер. Очоона хеха ыстарарга теме хеха бар дия. Бар мағындар битер. Ата хаңа холун догону бейин билдим дия. Аха, жара онна түмүкке бу атылахатчыларга, бигистәчилер битер, көрөчүлөр битер, тугу бага ханаң, хүбәң аман. Махалыс. Бу саскы время бәяғы дробиятын қырыстан дефін барыбын, қалтарантан сирахтақ болыңыт кәлеңіт бихим ағымытны үші бай атақтаңыстарын ылын, үші байтық талан береқпіт, консультациялықпыт, подарочный сертификат ылын, жоңгутуар біліқте қытынсәп, үстігінші, бестігінші суммалақ. Мұна баргытыр үші настроениені. Кыжык өтө бүгүн бихитен сертификат хүйбүт жон абараммыттар эбитте. Ахиякка тиеннер толлар тыяктара. Бүгүн оттан келен ылжыттабыккар Алена Анатольевна Васильевага бәйбит мактанабыт. Онда тамага хыңыт, өсө таан элбэх клиеннене үйүнө сайда турдун. Бахи балрың. Бахи балрың. Көрсө кадери. Эйги WhatsApp ыттыгыт, биһиги ону агабыт. Да, биһиги истээчилэр бит планшеттыгар WhatsApp иһитнерилерин, приветтерин, олохторун жахтарын, соннарын, номастарын ыпып олуктаактар. Кайда олордугут? Күндү истээчилер бит, көрөөчүлөр бит. Магахыны ыпыттар. Интернет магахын бар додетлер. Ити Инстаграмга бар. Инстаграмга. Ригер саламандр точка якыты детлер была. Ригер дете кытне булан ылыкыт. Иннеден көрдөн көрөрүң. Ага, салгы розыгрыш хахан боларын ыйталлар. Биһиэхэ хотору кэминэн баабы келер часка. Аха. Розыгрыш төт частан хагаланар. А, били Купон, купон. Купон кене. Купон розыгрышын ыйталлар. Биһи бэбит оонньуун итаһаныылар обут. Аха. Төт частан эфирге бар болу. Балтыбытын розаны төрөбүт күнүнэн итиитис тиник агарделибит багарабыт чеген чебдик сылжан оголоргор сиеннергер көмө сүбэ ама кихите бол бу сааскы халлаан курдук мелжи сыла сырдык эңердестин диэн ыыталлар тааттаттан Павловтар же кергеннере кинилер оголоро хиеннере онну күтүөттере. Барты эркитте Онна бу биреме онтон бүгүн сандал саас акцияга Весна на НВК акцияга Олус Альбек Берис оннонно да оннонуга дагы онон партнердар бытын актан санаана ахар билигин самай тогосток кем. О курдук баягынтай туту терилтете, баягынтай строй терилте. Матамир магазин, Трамп недвижимость терилте, Гарант автомастерской, Паритет компания, Саха спецтехника терилте, Ала строй терилте, Натяжной потолок оңрор центр терилте, Руслан Федотов магазинра, Династия Чахы магазина, Драгоценности Якутии ювелирная фирма, Фабрика мебели мебель оңрор терилте, Саха Арсенал магазин, Джокускайдағы Келеп комбината, Анна вечер магазин, Гира шоп, Гира скутер магазина, Хоту тен терилте, Ус Михаля таптайы бу осенен мебели оңрочу, Кере ателье, Мас экспо магазин, Эжес ипотека терилте, Сахатен терилте, Лофта студия ден Хацка тюхерер студия, Керге ювелирная фирма, Сетихи академията научный үйретер кин партнердар бутыгар, Барға мақтал. Кыжык онтон эһиги бар болыңыт бүгүн биһиги бу бар жоммутугар сагабыт сирин лохтоохтургар маннык бертээхай күнү эфири белэхтиолар обут. Аха, купоннары теңнээхини санатары поллакка бүгүн төт частан киһэ агыс часка дере НБК Саха Якутия сүрбет мамант каналларга бу эфирге көстүөҕэ ким баттах пириске тикисте. Аха. Он чаһы биһин бир минута аста деп хеги бу радиога бу эфирге онна бу көх экранның үлели хамнылар робот. Барын СМС онньуну биллер бипит, ол курдук радио диэн эте, үһэттигэр радио диэн соруйуохтаах этигит, туруору бииртэн биэскэ диэри сыыппара. Маныаха онтон бу хас баарын көрбүппэр олус элбэх эмиэ СМС киирбит этэ, отуттан тахха кына барын сөптөөх эппиэт, ол тухары суох этэ Билигин даҕаны көрөөччүлэр, хуохтан истээччилэр. аха Николай үсөйдү көрөрө болҕойон биһиги билигин бу эмиэ спонсордарбыт, партнердарбыт роликтарын истиэххэ. Только в магазине «Олимп Мебель». Стенки от 4399, комоды от 2999, спальня от 19 990 рублей. Всегда в наличии огромный выбор столов и стульев, мебели классического дизайна, электрокаминов и матрасов от 3800 рублей. «Олимп Мебель». Невероятно доступные цены на мебель. Адрес в Якутске, Чернышевского, 93. Справки по телефону 747 666. Сааскы сылаас күннэргэ Столичнайга кэлэн ыалдьыттаа, таҥас-сап, атах таҥаһа, дьиэҕэ-уокка, булка-алка туттуллар, мал-сал уонна да атын табаар арааһа биһиэхэ баар. Столичнай эргиэн киинэ. Күн көрбүтүн барытын биһигиттэн булуоххут. Тохто түгэн, дьикти түгэн, тохто түһүй уоскуйан. Тохто түгэн, кэрэ түгэн, тиэтэтимэ эн миигин. Илиибин биир тэҥник уунаммын, эргийэн бар дьоммор сылаһы. Күн дьэкир суһума буоламмын, күлүмнэммит сылдьыам сарыалга. Эмискэ көрсүһэ түһэммит, элбэҕи сэрэнэн сэгэттэн, Эдирдэх олоҕу аахпакка, эйэлээх сэһэни сэһэргиэх. Илиибин биир тэҥник уунаммын, эргийэн бар дьоммор сылаһы. Күн дьэкир суһума буоламмын, күлүмнэммит сылдьыам сарыалга. Тохто түгэн, күүтүү түгэн, тускуллаах омурҕаммын түстээн, Тиийиэҕим саҥа кирбиилэргэ, туруоҕум саҥа саҕахтарга. Илиибин биир тэҥник уунаммын, эргийэн бар дьоммор сылаһы. Күн дьэкир суһума буоламмын, күлүмнэммит сылдьыам сарыалга. Илиибин биир тэҥник уунаммын, эргийэн бар дьоммор сылаһы. Күн дьэкир суһума буоламмын, күлүмнэммит сылдьыам сарыалга. Күлүмнэммит сылдьыам сарыалга. Күөх халлаан курдук ыраас, Сааскы күн курдук сылаас. Күндү доҕоттор, дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар ровно 11 час буолла. Саҥа часка үктэннибит уонна бу уолгут закадровый куолас манна олоробун не бу. Биһиэхэ истээсилэби көрөөччүлэрбит ыйыппыттары тахтылган Бүтүрүөбүс ханна олорор диэн. Ахтылган Бүтүрүөбүс итинэн түннүк нөҥүө аха ити олорор, аха эһигини барыгытын истэ көрө олорор. Оннук. Дети курдук. Күндү көрөөччүлэр, истээччилэр биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Онно бүгүн биһиэхэ дьэ Стройград диэн эмиэ биир Дьокуускай куорат биир бастыҥ маҕаһыыннарыттан бэрэстэбиитэллэр кэлэн олороллор. Ол курдук Туяра Филиппова уонна Айаал Иннокентьев. Ааттаргыт даҕаны үчүгэй эбит, Айаал, Айаал уонна Туяра. Дьэ оттон Стройград диэн бастаан истэн баран хайдаа эрэ билэ олох туох эрэ маннык улахан тутуу маҕаһыына быһыылаах дии санаабыт биһиги һэ. Ол ол эрэн оттон тутуу материаллара эмиэ бааллар диэн барыта бар. Та Стройград диэн туохчаха Стройгород диye курдук була. Бэйэн кыракый туох туттаҕан диye курдук дьиэҕин уккун. Онно биһимаҕымытыгар ол дьиэ тутуутугар өптөөх пиломатериаллар мас, хаптаһан, буруус, ол барыта бар. Дьиэри мунугар сыһыаннаах им барыта бар. Краска, шпаклевка, араас барыта бар диye. Очоҕуна дьиэбин өрүмүнэнэр буоллахпына олох дьиэ атыылаһан бараммын дьиэҕэ көһөн киирэрбэр эһи маҕаһыыҥҥыттар кэллэхпинэ бартын оҥостобун диye. Аха. Онтон ити бу кыра маллар эмиэ бааллар эбитти. Аха, бу такай били дьиэҕэ тутуллар мал-хал инструмент. Сантехника, унитаз ем барыта бар. Унитаз эмиэ барыта бар диye. Ол аата олуту бэйэтэ улахан маҕаһыын буоллаҕа дии, хастаҕына этээстээх Икки тесте. Ханан баарый? Дьокуускайга ханан турарый? Жирнискова Хүрбеккитигэр, Хүрбекки дроп 1А диэн, здесь зодиак аттыгар. Бу иннинэ онтон бу Туйааралаах Айаалтан сыаналарын ыйытабын сөп. Дьокуускай куорат үрдүнэн саамай чэпчэки маҕаһыына эбит диэн биллим. Дьэ мантан Дьокуускай куорат олохтоохторо куоракка киирэ сылдьар күндү көрөөччүлэр, истээччилэр хайаан даҕаны Стройград маҕаһыыҥҥа тиийээриҥ. Жарницкого Хүрбекки дроп 1А. Дроп биир маҕаһыыҥҥа аадырыска баар диэтилэр. Онтон арааһа барта бар бытовой химияттан саҕалаан ол бурууска тиийэ атыыланар эбит диэ. Хас даҕаны ол аата халаанынан үлэлиир буолла. Төһө улахан коллективтааххытый? Хүрбэтчэ. Хүрбэтчэ киһи бар. Коллективка. Атыыһыттар, ол үлэһиттэр бары холбоон. Барыта холбоон бааллар диэ. Сөп, онтон холобура бу интеллигентный бай бастаан туох эрэ бу иһиттэрин ааллар эбит. Бу шуба кашполар эбит. Көрүн эрэ бу. Бу тугуй манна хибекки үндөрөбүннэ. Сибекки олордо. Сибекки олордо. Хибекки хите. То декоративный дии. Ага. Кырыгыбай бай ди кори бу. Көстүүтэ кырыгыбай. Көстүүтэ наха кырыгыбай ди. Уонна бу үһүннэрин чөбайтык баннык кечегеретін уран кэбистэххинэ. Ага. Улахана кырата ортото. Ага. Араха барыта бар эбит. Бу хигер үчүгэй бай бэйэтэ халаппааннаах иин эбит. Инньэ гынан били олох бу таһа хайда эрэ киһи олох били тутуон куттанар, иһигэр буллаан иһин бөҕө эбит диэн. Бу тугуй көрдөрөр бу маны мааттан? Бу туох садовой набор диэн. Холура билигин били оҕуруот бириэмэтэ чугаһаан эрэрин диэбит курдук ону Лопата, грабли, оҕуруокка туттар маллар. Чөттө билигин холубура арааһа барыта баар киһи хантан баары тугу баар булуон хепти. Онтон хаачыстыба ыйыттынан хайдаҕай? Хаачыстыба өттүнэн Үчүгэй. Үчүгэй? Барда хаачыстыбалаах. Туох да улахан уратыта суох. Ото бу төһө бөҕөнү холбор бомуна туга битти. Бу материалы ту тимир тимир битти. Бу тутара пластмасса, онтон бу тимир. Кыдьык бу наһаа наадалааҕа да. Онтон бу холобура бу араас барта бар. Бу маннык биккелээх, лаппаахылаах, Кыраабыллаах. Маннык туох дин аттанар этэй? Пир курдук буолар. Пир курдук. Сыыс хомуйар. Ити кыраабыл кыраабыл этиһижер. Бу. Бу хысапын манан хомуйумна. Иди бар дигот бихит бидди вистуканы табах маны тарыян кэһэр буллар хысатын. Мантахас дьэ оҕуруот аһа типилиисэ үлэтэ барыта тона хагалынаары турар онон дьэ. Тыытан көрөм. Э, тутан көрөбүн. Тыытан. Бу ото бу тугуй бу? Маннык тэппэлиибин да. Көрүҥ да бу. Барыта тимир онно ыйааһына чэпчэки баҕайы эбит Мама, били көдьөөбүт тугун бу бар эбит. Мин маны хэргээтим дикер, били хыс оту басты идибитин ылгыр этебите. Маны били хоттоска ин хыс отун ылар ду? Ылар аха. Тимир тимир эбитти, ылара болу. Дилан баран барта манны кына кебеш болар. Устар күнү баха хыджыбак. Ото холубура бу набор хында тыһэ болары. Ити 6 мөөх жүрдү. Ити бар. 6 мөөхтөн аалым. Үргүчү атылахан қаларында дьах. Атыла. Кыжы уну кына кына. Кына кына. Холобура биирдии биирдии атылыахтаар маннык набор ылбыт ордук барыстаах диэби курдук. Онтон биирдии биирдэ эмиэ атыланар. Биирдии биирдии эмиэ атыланар аан. Оччо ону биир лапаах иһин холобура сыаната мөһөөк иһинэн таһынан Мөһөөк буолла. сүрбэ ини курдук мөһөөк. Араас эбит. Аха. Дьиибэ баҕайы пластмассалар баар буолааччылар дии. Ол оннугар холобура бу киһи илиитинэн тутан хабан көрөн тимир бөҕө таҕайын үчүгэй эбит. Эбото ити кыһыл туоҕара Бу туох оҕурокко уу кутарганалаах. Хана кырдьык даҕаны. Ыһарда көтөр. Бу уһуур. Хас метрени бу? Балай эме бу. Мантыга уон эттэн аар метрэ. Ты, интиген тон, билет, олбор таһа масына да уйар гоһовой булла ыһарда. Оны тиэ курдук. Тутуоха бар, тутуоха. Өссө бу туохтаа кө бу манна кэтерден барангын дьэ бу насадкин олорордоох Насадка олорордоох. Бу бестиле куду тутамангын та. Оҕолор иин кэлби пабы чон ыһар гоһовой. Келимен барыман диэн. Оннуга ытыгын ыһарга шүөй баар. Онна туохха шүөй булу биле. Хортуоска дин ыстарага шүөй баар. Ардахтатан иген. Онно анаммыта була Онно жигин. бу, оттон- Би була жону эргене. Эйенен. Дагыдык тагана бу өссө таңаһа өссө бу эй материалы таңас биле эрхинен иген кыһын тымныга харайырген куталлаах була. Декораты алка самната мистелер быһыта кайта барара еген тан манан агай ботак бай ничас кайта барыны. Онон да Онтон бэҕэт холобура маннык биир маҕаһыыннаах битиэтигитти. Онтон ити куоһунан атыллаһааччыларга эгин диэн туоҕамит акциялар иин бааллар да элбэх оҕолоох ыалларга, пенсионердарга диэн. Так, это пока ну акция кирели. Ата Акцията да хуох чэпчэки баай быһылаах дии. ата чэпчэки болон оннук доктор оннук оҥорта. Оптом атылаһааччыларга так он бырханский калафы теге. Оптовай. Оптовайдарга. Холобура чааһынай дьоннор чааһынай маҕаһыына кыргы маҕаһыыннаан дьоннор кэлэннэр элбэх товар алалар була. Онно холобура биһи скидкалаан биэриэхпитинэ. Он бырыһын. Аха. Сеп онтон туора маннык накопительный мунньар тиэххэ дуу, Пока, туора дисконтна егин Та ол диэннэр. эми токуй гайдер. Аха. Эти Бу дьиҥинэ күннэргэ киириэхтээх ханнык. Аха, холобура ити маннык клиеннери тардарга инхача системе дии. Бэ нар ыллаккына нар бара турар буллаан дии. Уонна кырдьык самай үчүгэй реклама диэххэ хэп ту этэрбэс радио болар буллаа дии. Оннуга. Холобура киһи бэйэтэ тутан хабан ылан көрдөҕүнэ, онна бу маннык төннө турар кини олмаҕыһыҥҥа. Аха, уонна оттон Онна биле холобура корака киреман бер стройграппар бара хеджеме тежем була. Биир киһи холобура куоракка кэлэ сылдьан баран туора хаачыстыбалаах үчүгэй малы чэпчэки хынаҕа тыллаһан баран дойдутугар тахсан хантан ылбыккын диэн холобура ити. Майниг истиһэн били тугунан реклама болбакар инники дьон быдан итагайар буллага же. Холобура ыалын бу шөй баһыланган райстара турба бер баһыланган хантан быкын идем. Он коракка онтон ылбытым не тагана. Эй меха мен ада битте май аныскы рекелдер онна келер буллага же. Сеп онтон бу хынаҕа инутун болҕомтону иин хайдах уураҕатый холобура хыынаны олох тургутугар иҥин атын маҕаһыыннар кытары тэҥнээн көрдөххүнэ холобура наһаа чэпчэки курдук диэн да үчүгэй да ценовой политика өттүнэн. Ценовой политика. Аха. Ото холобура Хуох маннык кэн ыйтаар кыдабын. Биле туоҕара буоллаҕына үрдэтэллэр иин хасара хоккобайынан биллибэккэ көстүбэккэ үрдээн хаалбыт буолар дии. Аха. Онно киинден холобура эрдэттэн олохтоон бараҥыт холобура ол хыынаны тутан тураҕыт да. А, холобура тол тухтан тулуктаами. Тухчака закупочная хеназтан тулуктаа. Холобура ити Хадда хакасан ларгытыттан. Хаччы үддүүрэ, кыччы үдди. Ол биреме ами онны ты, конечно, кырдык. Албанныыр. А так на манна ханну үстүү бүреген му бада кыратык. Аха, ага хокко вайна. Ол да бүнө тахыналар олус удамырды. Аха, отону Джон холобура сө херахачи ханын хапылла ди. Тогона хажап чекен икен. Олин хебо холобура атыласпыт хынагатыттан нахайра бирак баккара олох били жоңга диэн болла. Болар боллага ди. Табарда жоңга. Аха. Уонна туох баарый бу холобура чэ бу оҕурокка туттар мал-сал баар диэтибит. Иһит хомуос. Бар ахай. Хомос араха бар. бар. Таҥас таҥнар таҥас тен иҥин туох да. бар. Испес Испес таңастар да. испес таҥастар бар. Э, Кыһынгыта хайынгыта гиннен Кыһынгыта баратар. бар, хайынгыта бар. Атах таңастар баллар. Хаппыкалар баллар. Эрихине хаппыкалар дии. Хаппыкар аха бар. А, били- Кыра оттон улахан киһиэхэ бартыгар. Аха. Бытовой химия. Бытовой химия. Бытовой химия бар. Сантехника бар. Иһит хомус. Чал жега сыйганах бар дии. Бытовой тух чинти. Били миксердер кухняга туттулар маллар. Электроника. Бытовая электроника. Бытовая электроника дии. Аха. Сеп. Оннуттан бүгүн кэлэн ылдьыттаабыт аяал, туяра, бэйэҕит маҕаһыҥҥытын хыртаппыкытыгар махтанабыт уонна күндү көрөөччүлэргэ уонна истээччилэргэ дьэ бэйэҕитигэр маҕаһыҥҥытыгар ыҥыран кэс кэс тылгытын этэргитигэр. Ата Истәчилерге көрәчләргә тимите. Холура жиягытын ремоннанары эти хаңа кирбит эдер ыллар ин ремоннанары хежер бул вакытна. Багалса бихимагын үтеркелен ылжыста, хыналар бут чепчекелер диэн этер. Кэлэн көрүн итагайың диэн. Туттан көрүн, борулунан көрүн диэн. Ремоннанарга ол барыта бар дип мунан. Туяра. Кэлин сылдьан ыалдьыттаан. Дьиэ өрөмүөнүгэр эмиэ барыта бар. Барыта бар. Инструменттер да алар, ол материаллар да Мен бу хайын эми ханана хыджабын аха. Аха, ыһыахтар кэннэриттэн диэбиккэ дылы, онон Хайан да тииһэ дьиэхпит. Хайан да тииһэ дьиэ. Отон скидка Эһиги биһиэхэ эмиэ кэлэ сылдьар буолаар. Эһиги биһиэхэ эмиэ куруутун маннык бу үтүө үгэскэ кубулутуоха маннык көстүүлэрбитин диэхэ уонна ситиһиини, хайдыыны элбэх ыалдьыты эһиэхэ баҕарабын. Сөп, биһиэхэ Строй Град маҕаһыынтан Туяра Филипповна Аял Иннокентьев кэлэннэр ыалдьыттаатылар. Онон дьэ, Аха, баһаалыста. Уоннатан салгыы күндү доҕоттор, билигин сотору кэминэн биһиги сүрүн бирииспит ол курдук Саха Арсенал маҕаһыынтан Инстаграм оонньуубут түмүгүн билиэхпит, быһаарыахпыт. Уонна онтон бу маҕаһыынтан олус үчүгэй Аха, бириистэр бааллар. Бириистэр бааллар. Үс кыайыылааҕы талбыппыт. Инстаграмтан гитаранан ырыа күрэҕэр үс кыайыылааҕы, онон манна дьүүллүүр үһүөн кэлбиттэрэ. Дьүүллүүр сүбэ кинилэри бастакы, бастакы миэстэни уонна икки призеру талыахтара. Икки призерга бу биһиги партнердарбытыттан эмиэ Уус, Уус Экспо маҕаһыынтан биэстии тыһыынча хоккуобайдаах икки сертификаты туттарыахпыт. Уонна кыайыылаахха ымыр төрдүн үс уон иккилээх саа саҥа бул сезонугар дьэ ким саа ылар эбитий? Дьэ, кус кэлэрэ чугаһааты! Онон күндү көрөөччүлэр салгыы биһигини кытары бииргэ болуҥ. Дьэ, Ленас, Коля планшеты бүгүн эн баһылаабыт эбиккин дьолох. Вот бу Ленаҕа кыратык көмөлөһө таарыйа диэн. Бу туох баар истээччилэрбит, бу ыалдьыттарбыт төһүнньүнэн ыйыталаһаллар, ону биһиги администраторбыт бу планшет ыллаҕына барытын үчүгэй баат быһааран Оннотон эҕэрдэ эҕэрдэ привет. Аха, эҕэрдэ Дьэ, бастакы апрелинэн диэбиттэр. Мин убайым Дима саҥаһым Надюшка кийиитим Лера бүгүн удачный куоракка айанныыллар кинилэргэ эҕэрдэ, ыраас көнө һымнаҕас айаны уонна диэн көрдөһөллөр. Дьокуускайтан Серафим ыытар. Онон дьэ удачнайга айаннаан иһэр ыраах айаҥҥа туруммут биһиги истээччилэрбитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Галяны баар хуох күндү дьүөгэбитин Галяны исироттан исирот төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. 1979 сыллаах выпуск Ньурба Маалыкай Дьокуускай куораттан бииргэ үөрэммит оҕолор ыыталлар. Ити курдук истиҥ эҕэрдэлэргит эһиэхэ манна биһиэхэ көтөн кэлэллэр, ону биһи бэйэбит долгуммут нөҥүө, күөх экран нөҥүө тиэрдэбит. Лена дьэ камераны көрөн мичик гынна, көрөөччүлэргэ, истээччилэригэр. Те онно бүгүн биһиги студиябытын олох олус кэрэ, олус сырдык ыалдьыттар бииртэн биир ыалдьыттар киэргэтэллэр ол курдук. Салгыы үөрэн долгуйан туран недвижимость столицы диэн хамсаабат баайы долу атыылыыр тэрилтэ риэлтордара бүгүн биһиги эфирбитигэр ыалдьыттыы кэллилэр Ульяна Николаевна Гуляева уонна Роман Павлович Корякин Романов. Үтүө күнүнэн. Здороволор. Здороволор. Үтүө күнүнэн. Дьэ, биле этэргэ диэри, аха, билигин бу саас буолан эрэр, онон дьэ дьиэ-уот хамсаабат баай-дуол өттүгэр саамай билетэргэ диэри хамсааһын хамсааһын тахсан эрэр кэмэ буолуохтаах. Онон дьэ ровно хөрү-хөпкө бу эфири баттаһа кэллигит. Инньэ гынан истээччилэр бүттааны элбэх ыйытыылаах буолуохтаахтар. Онон дьэ саҕалыахайыҥ. Недвижимость столицы тэрилтэ уопсайынан оттон бу Дьокуускай куоракка эмиэ дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт бу ырыынакка үлэлээбитэ син балай эмэ буолла быһылаах дии. Дьара ол туһунан кэпсээн эрэ. Биһиги тэрилтэбит недвижимость столица 2015 сылтан ахсынньы ыйтан хаҕалаан үлэлиир. Биһиги өҥөбүтүнэн 458 ыал дьиэлэннэ. 458. Бу хас сыл иһигэр? Алта сыл иһигэр. Алта сыл иһигэр. Көрүлэр эбитэ түс. 500 Онтон биир наһаа үөрэбит. Оны өссө да элбэх дьоҥҥо көмөлөһүөхпүтүн баҕарабыт диэммит манна кэллибит. Уон аҕыс застройщиктар, подрядчиктар кытта ыкса үлэлээбит. Ону таһынан биһи баазабытыгар тыһыынчаттан тахха бэлэм дьиэҕэ квартиралар, хостор, чааһына дьиэлэр, даачалар сир участоктарга эмиэ атыылга бааллар. Сир участок дача металлыхпын сөп. Да, да. Хайдагар киһи хамсаабат баай дол буллааны били куоракка квартира эрэдиһан Онны карабутах. Же участок им барта хим би хамсаба болла. Көннөрү туга даҕаны хуох маннык участогы ижиска бар көннөрү участогы. Нучалай так пустой участок эми бар. Даже ипотекадан ылыаххын сөп. Участогы да. Да, загородной недвижимости. Ипотека болла даҕаны кырдьык хайдагар били дьиэ диэн киһи өйдө билер киирэр оччотугар участок эми ипотеканан ылыахпытын сөп. Сөп. Ону таһынан биһиги Сбербанк курдук улахан тэрилтэлэри кытта, Россельхозбанк, ВТБ, Алмаз эргиэн бааннар кытта үлэлэйбит. Уонна бу бааннарга заявка ылабыт. Онна жилищный сертификаттаах буоллаххытына, материнскай капиталлаах буоллаххытына, эмиэ үлэлэһэбит как первоначальный взнос. Мат капиталынан. Да, ага. Аха, онтон буллааны бу ыйтан старт продаж бу саҕаланаары турар эбитти. Аха, үс булах буролу хүддер сабыс саҥа дьиэ. Аха. Бу муус устар ыйттан атыга. Именно Да, тахсаллар. тахсаллар. Бу ыйга. Бу ыйга дьиэ. Аха. Самай бастыкылара, самай сайдан эрэр 203 микрорайоҥҥа 2-1 нөмердээх дьиэ буолар. А, 203. Аха. Эһиил үһүс кварталга киирэр генеральный подрядчига була АЕП капитал буолар. Оны 203 билерги болу өрүс Өлүөнэ өрүс үрдүгэр турар. О, олох көстүүтэ хоҕой энди түннүктериттен. Бу бу турар холобура. Көрдөр камераҕа Тас дьэ. көстүүтэ. Тас көстүүтэ бу бар дьиэ бу манна квартира дьэ. Түннүктөр өрүстек хайаан тураллар. Икки түгэн. Өрүстек. Биир өттө боллаана тергенге, оҕолорун Куорат биир тигене. өттө боллаана өрүстек. Ну что это распашонка дьэ. Икки өттүгэр дьэ. Бу микрорайонга буллагана икки оскуола тутулла турар. Айы кыһата, икки детский сад, детская школа искусств, библиотека тутулла тураллар. Быйылгаттан киирэхтээхтэр. Эдэр ыалларга наһаа үчүгэй микрорайон диэн. Кэпсиибин бэйэм бу микрорайон уже ис сыллар ом. Аха, онтон ити бу 203 микрорайон туһунан онда хадары биле Джон Херге кыкардамын өйдө билиөскен халбыты кумакка тутуллубут дьиэлэр диэн. Маны эһиги гарантия курдук туомит эреннери оҥорор боллаккати. Бу үс сыл олоробун сеп. Онна наһаа үчүгэй. Онна бу дьиэлэргэ үксүлэригэр боллаҕына дьиэннигэр стояночный Масына турар хиддердээх, онон били Оны ити дьиэҕэ стояночный миэстэлэр атыыга эмиэ бааллар. Квартира ылыаххын сөп, онна сразу Аларай Ага, дьиэҕэ киирэҕин, массыынаҕа да олордугут. Онна таккыһын сонданаата болун. Э, те бар. Дьиэ анныга массыынан Оннук, турар. аха, дьиэ парков, көннөрү паннык парковочное месте курдук болар Парковочное диэбит, месте да? бар, аха. Оччоҕуна гараж таҕаны туох таҕаны наада тоҕо Гараж хаалар тохнаата киһиэхэ. улсат үлэҕиттэн айаннаан кэлэн бараҥҥын Сенан кириэҕин. Лифкарт олорунан этээскэ тахан жерки бар болаҕын. Чараас сонулун да бүтэ дөрү. Ити омук дойдулар кудук. Мин ааспыкы туоха дьүбүтүм ити 203-ге онно били бу Дьокуускайга бастакы ити маны туох буллаҕа дии сваята хуох тутуллуу дьиэлэр. Онно били туох бар. Аллар подвал кудук этээсэ. Онно наазой бутум. Били мен оҕуруу ин коракай та холобурун хиран дерге киирэ. Били цокольный этаж тем болар. Онно тергенге гаражтар интур баттар болла. Терген терген курдук дьиэ турар. Он парковочный местен дьиэнгер турар. Детский площадка да халбэх онна хачуй. Оҕону күлэйдэтэргэ эдэр ыалга наһаа үчүгэй. Маннык бэйэтэ туспа микрорайон, маннык куорат курдук ти барыта бар. Барыта бар. Маҕаһыыннары да билин элбээн аҕайреллер. Ага. Уна улах бу микрорайон ортотугар оскуолалара детский сада. Бу турар буллаа. Ким даҕаны били курдат хыджыбат, онно кэлэр эрэ кэлэр буллаа. Кэлэр эрэ дьон кэлэр, Чампер бэйэн бэҕэр хыджа. Онно көтүгэ турар. Бу те буллааны үс подъездтаах булар. Грузовой уонна пассажирскай. 264 квартиралаах, подъезд иккили лифтаах, биирэ грузовой, биирэ пассажирскай. Онна сүрүнэ диэн счетчиктарга не мобильное приложение на көрөхүн сөп. Мобильный телефонгар киирэн аныгылы. Онна уотун төһөн тукунуун төһөн тукунук барын блин урку курдук хартскалыйын бар баккын. А, чона бу- Көрдө көр бол баккын. бу Телефонгар киирдин бар болы. Бу дьиэ. Бу дьиэҕэ оннук Бай буолар, бу да? дьиэ вот атын хаста дьиэҕэ баалар. Аха. Маны Клара Цеткина АЕП Капитал застройщик була дьиэ Аха. Кинилэр тупу дьиэлэргэ мен оннук телефоҥҥа тө киирэн көрдүгүт. О, уже счетчик бар. Киэн төлөөнөр кебиһат. Аны такы мобильное приложение на метеле хап болу. Сбербанк Дьиэттэн онлайн олорон киирэн бар. эрэн көрө-көрөҕүн барытын Дьиэттэн төлөөн. үлэҕиттэн олорорун тырк гыннара. А, отун дьэ бу манна кайылаах үчүгэй дьиэбит. Биир икки үс Сыаната хостох. төһө буоларый? Сыаната, блин, точно Этиллэлик, да? Этиллэлик, аха, оны биһа кэлэҥит кэллэхитинэ барытын кэлдэриэхпит, кэпсиэхпит сөп. Маны түрдүн квадраттан 100 квадратыгар бир 200 хостохторылыаххытын сөп. Хеп оны стояночный местелер сразу эми урдарыаххытын сөп. Оны самый сүрүнэ бу дьиэҕэ именно хэ ипотека плюс алмаз эрген программатынан бастыгы Төлөбүрэ хуох, полностью ипотеканы Без первоначального взноса. Ити дьон интан наһаа тахтадар дии. Ударыытар хуохайын буоллахтарына да. Сразу полностью ипотеканы ылыах. Холобура ол хас эрэ икки хосаах квартира хананар буллахына ол 10 бырыһыанын, 15 бырыһыанын төлөө диэтэхтэрин ол хас эрэ сүүнэн тыһынчаны билигин Хамнаһына Петер буоллааны жилаан. Ылар, ый айы төлөһөр кыахтаах диэн баан көрөн баран хөбүлэһэр буллаҕына. Одобрение ыллында уже. Наһаа үчүгэй эбит. Онтон бу билигин тутулла турар дьиэ диэтибит холобура. Ону булааны 2 тыһыынча хаһан киирэр диэтигит? 2019 сыл үһүс кварталыгар. Ону билигин хайдар ити дьон долевойган киирэрин хайдар куттана жиксини ханыр дии. Манна гарантияны иин бартын бераҕат. Бу АЯП Капитал генеральный подрядчик, надежный. Аха, ылынан ылынан тутан эрэр. Аха, манна 142 квартира хаалла. Оччо хаалла. 264 квартираттан иччэр хаалла. Олох билеттерге дири ити берески курдук барар. Тура хе чуй баппа. Өссө биир тулунан эрэр дьиэ Свердлова уулуссаҕа харах балыыһатын аттыгар. Атыга сипсибиэһи диэ тулунан эрэрсе. Аха. Манна бастакы тэһэгэр эмиэ массыына турар стоянкалаах буолар. Олох билигин дьиэлери оннук гынан тутар буолбуттар эбитти. Оны икки этээһигэр буоллаҕына аты эргиэн киинэ буолар. Квартиралар үһүстэн 15 этээскэллэр. 15 16 этээстээхчи буолар. 15 этээстээхчи. Аха. Оны застройщига буола тутар тэрилтэ ОЖСК. Эмиэ эһиил үһүс кварталга киирэр. Аха. Манна үчүгэй диэн чистовой уонна ремонтна ремонтна. Косметический ремонтна курдук базовый ремонтна. Ремонтна ылыаххын сөп. Аха, оччоҕуна ол хайыы хатаабаккабын биле белем дьиэҕэ көһөн киирэр буоллаҕым. Талаҕын бэйэн черновой ылабын ду или базовый отдел, чистовой отделка. Туохтаах болар сразу уже белем дьиэ буллайд. Киир даҕаны олор диэн. Киир да олор. Хортор оннук ылыахтарын сөп. Киир даҕаны олорун ыксыыр киһи оннук онтон холобура наҕылычы били бэйэтэ олоро хүддээх туохтаах хүддэнэрэ хүддээх буллаҕына били бэйэтин таптаабытынан оҥостор эмиэ ордук буоллаҕа. Оны миэстэтэ эмиэ сыандыртан ырааҕа хуох. Харах балыһата элбэх киһи дьыбыта болу. Олох куорат киинэ. Маҕаһыыннар, детсадтар, оскуолалар барыта чугас турар. Транспортта схемата эмиэ олус үчүгэй диэлэр. Эмиэ ото үчүгэй. Аха, онтон даҕаны атын холобура атын үгүс элбэхчилэргэ эмиэ баар буоллахтара диэн. Так. Вторичный рынокка Вторичный рынок эмиэ бааллар. Үс саҥа дьиэ тутуллан Үс саҥа тутулла турар дьиэ бар, бу Чеха уулусса, высота. Бастакы очерата Киирэр быйыл. Бүппүтэ. Быйыл киирбитэ. Киирэр быйыл. Ити иккис очерата буолла төрдүс квартал, 2019-ка. Киирихтаах, онно места продаж болар бу. Хасыңаттан бир неделя биһиэхэ онно киирэн бар. Чеха бар. Чеха уулусса буоллаан ити Чеха Каландарашвили перекресток аттыгар турар буолар. И аттыгар Саха политехническая школа, 20 школа. Это 14 школа. 14 школа, Саха политехническая буолла. Айхал детский досуговый Детский центр. центр Айхал. И пятая поликлиника бар, бэһис нөмердээх. Ата холобура бу биһигини билигин олус элбэх республикабыт бүтүн олохтоохтору көрүстэ олороллор. Оны кинилери кытары билигин дьиэ атылыһыктарын санана хадьар буоллахтарына дистанционно удаленный Дистанционно удаленно үлэлиибит. Биһиэхэ эрийэллэр. Биһиги бүтэһиккэ диэхпит. Ону хурунарын. Онно ол эрийдэхтинэ биһи специалисттар бартын консультациялыахтара полностью. Эһи удаленно полностью хайыбыт, заявление принимайдыбыт баннарга. Ону подавайдыбыт. Эһи, например, ол улуустан кэлиэ да хоқун сөп. Документ биһиэ электронно сканнан ытаҕат. Оны им бартын консультацияны бартын телефоннан ден бириэхтэрэ. Биһи специалисттар. Биһи истээччилэр бит түлүпүөҥҥүтүн ыйталлар. Аха, телефоннаргытын. Үлэбит телефону 25 15 төрдүн сетте. Аха, онна 715 734. Онна мин нөмерим ағыс тоғыз сүйбе 46 ағын ағыс тоғын тоғыз сетте. Онны уже аныгылы Инстаграм страница киирэ принцип, онно специалисттер бүт нөмердер барта баллар. Ким диэн Инстаграмҥа? Инстаграммыт недвижимость столицы диэн суруйдаххытына аватаркатыгар халлаан күөх дьиэлээх Недовы Сити. Недовы Сити диэн бар. Онно киирэҥҥит подпискаланаат, көрөҕүт. Онно актуальное объявление тахаллар. Улар турар күнэ. Ону көрүөххүтүн сөп дьиэни, хөбүлүү көрбүт дьиэҕитин. Оннук же биһи специалисттер нөмерин ылаҥҥыт, онно любой специалист кэрийдигиттан ол специалист полный консультация оҥорор иһиэ. Полное сопровождение до получения ключей от квартиры оҥорор. Ата үчүгэй. Он такой будет атлахачыларга бор босхо. Босхо дии. Босхо, аха. Бэлэхтиибит, эйиэхэ бай киэҥҥиттэр как раз бэлэхтиибит дьиэлэр. Ылбап булахын аймахтар кытыр даҕаны. Сеп-сеп. Маны ханы документ наадата нигин. Список. Ага, список барта бар. Документов. Ой, Надо. бахыы болар. Ага. Ну бу Ымсырю. отзыв, отзыв, отзыв диатлабыт ласпыт дьоннор отзывтары папката бар, оны көрүөх сөп. Холобура киһи интеллигент буоллааны кэлэн Да, баара көрүөн истиэн хөп буоллаҕа. Бар улуустартан бардыттан биһиэттен дьиэ ылбыттара. Аха, оны. Аймактан дьону көрөшөр, о, аймак билер дьоммут ылбыттара бит индендер. Маннык түгэннэр тутта балаачылар. Эрийэллэр, документтарын барта хайыбыт. Например, Муоматтан инэриэллэр. Билеппитин ынырык улахан ди. Келбеттер хеп бээлere. Биһи заявлениени беребит банга. Бантан одобрение келер. Ону покупательга берип клиентга. Одобрение келле бачча сумманы одобрить гынылар. Он первоначальный взнос бачча бар диэн теркини. Он, например, келер кыгым хук диир. Келер кыгым хук диэтаан, например, биккин доверенность суруйун сөп. Манна аймактарым бар боллахтарына. Также ол түгенге бола бихия доверенность бихитер битер елтардарыгар. Онно ол директор битер Ульяна Николаевна оҥороллор. Онно Ульяна Николаевна ол доверенностынан уже хайыр. Бардыга сүүрэ документыгар. Справка подписи. Ол кыма ол тугун барыта химбир ол покупатель кини. Получается, кини улустан кэллэ, уже бәтин жете кире алыр. Документы барты хитистяна. Ханны да хоно барба. Сразу жете кирен кэлэр. Жара күнді истәшілер бит көрәчілер бит бүгін бейқа студия недвижимость столица ден хамсабат байы дулу атылыр терел Ульяна Николаевна Роман Павлович келен ылжыттатылар, онна жа бүтәһегә бу түмүккә жоңгутугар хәргә баганат. Аха. Бу мустар икки күннәртен, агыс күннәргәдле биһин недвижимость столица компания хамсабат байдул онна ипотека неделетигер ыңырабыт барыгытын. Желенен багалахтарга биһи бас биһи босхо консультациялык быт, ипотека заявкалык быт. Онна бу министр келеңер диэни ударыхын сөп. Аха, баһалыста келлин, эриин, ыалдьыттан, би адрес бут город киниге, Орджоникидзе улусатын 18 жетигер 206 206 офистара. Аха. Телефоннар бутын эптик куту күлбей 5 15 түрден хетте. Кене. Онда мен телефоным агыс 9 сүрбетет, 36 агыс 99 сетте. Эрииңит Оны билсин. мин нөмерим агыс 9 6 15 9 9 агыс 6 11 6 13 6 11 Роман дейм. Аха, сөп келен. Өссө даганы элбаа кепсиэхпит наха баган. Өссө даганы келе халжа боларың. Онна келин, ыалдьыттан. Аха. Эйнерин гарабыт, онна каракети семей белак битин. Наха шөй баһы боларың. Только в магазине «Олимп Мебель». Стенки от 4399, комоды от 2999, спальня от 19 990 рублей. Всегда в наличии огромный выбор столов и стульев, мебели классического дизайна, электрокаминов и матрасов от 3800 рублей. «Олимп Мебель». Невероятно доступные цены на мебель. Адрес в Якутске, Чернышевского, 93. Справки по телефону 747 666. Сааскы сылаас күннэргэ столичнайга кэлэн ыалдьыттаан, таҥас-сап, атах таҥаһа, дьиэҕэ-уокка, булка-алка туттуллар, мал-сал, уонна да атын табаар арааһа биһиэхэ баар. Столичнай эргиэн киинэ. Күн көрбүтүн барытын биһигиттэн булуоххут. Сааскытыйы радиошоу. Күндү доҕоттор 11 чааһы 27 мүнүүтэ ааста, онтон да түмүк бүт түмүктene радио шоу бут түмүктенere чугаһатар чугаһаан иһэр. Биһиги тон бу күннэргэ бу сандал саас акция иһинэн инстаграммытыгар гитаранан доҕуһуоллаах ырыа күрэһин биллэрбиппит. Бу күрэспит партнера онна сүрүн бирииһи туруорбут Саха Арсенал маҕаһыын директора бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр аҕыйах кэминэн бу күрэспит финалын кыайыылаахтарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Билигин Анатолий Егоровка Анатолий Егоров кытта кэпсэтэбит. Үтүө күнүнэн. Здорово, Хайа, Анатолий, биһиэхэ бу быйылгы бу бырайыакка сааскы тыйыыга дьэ улахан көмө буолбукка бастатан туран истээччи да көрөөччүлэр ааттарыттан махталбытын тиэрдэбит. Бу ымыр төрдөн үс диэн 12-лээх сааны ылла даҕаны тэрилтэ туруорбат буолла. Онон дьэ улахан махтал. Аха, самай олох били долгутуулаах күрэхпит быһыылаах. Аха, киирсиилээх. Улахан онон дьэ салгыы барыта баар буолуоҕа. Аха, уонна тон Саха Арсенал маҕаһыын туһунан кылгастык биһиэхэ истээччилэрбитигэр билиһиннэрэ түһэргэр. Пожалуйста. Бастакытынан мин бу истээччилэри уонна телевидениенан көрөөччүлэри эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу сандал сааспыт саҕаламмытынан диэххэ уонна күндү аҕалары аҕа күнүнэн Онно биллэн туран бары дьэ долгуйа күүтэр хонуктарын булчуттары, кусчуттары куспут сезон хааланара чугаһаабытынан эмиэ эҕэрдэлиэм. Ровно төрдөн биир күн хаалла диэн. Дьаҕытта. Ааҕан булла. Бултургун бэйэҥ сөбүлүүгүн. Олус кыра эрдэхпиттэн сааны кыайар буолуохпуттан миин аҕам уһуйан мэлдьи дьааччы. Оттон ол иһин бу бэйэм эмиэ булту өбүлүүр буоламмын, эмиэ булка сыһыаннаах буоламмын, бу маҕаһыын арыйарга анаҕа кэлбиппит. Төһөр буолла бу маҕаһыын бэйэтин Маҕаһыын үлэлээбитэ хыл буол хылтан бу кыратык оттара. Былырыын ити февраль олунньу ый үрбэкитигэр арыллыбыт ровно бырааһынньыкка анаан диэби курдук. Быйыл биир хааспыт хаҥа толлубут, хаҥа дьэ бу атахпытыгар тура үөрэнэ дьабыт. Онон тын бу булт диэн хака киһитигэр бу эбигэ хагаттан таптыыр дьарыга буолар буоллаҕа дьэ. Билигин холобура оннооҕор тон былыр диин ас-үөл бултаан ылар буоллахха билигин оттон баҕар кимиэхэ эмит ол көннөрү били дьарык буолуон сөп сынньалаҥ курдук гынан баран сорохтор билигин даҕаны бултанан эмиэ аһыыллар. Ол иһин биһиэхэ хаамытыгар баар. Ол иһин ити бу төһө да кризис бу биһиги дойдубутугар турарын үрдүнэн биир хака киһитэ хаһан бар бултун һин биир. Оннук э. Биир киһи хаһан биир оннук наада. Ол иһин болдаанаттан бу оннук ханааттан һин биир дьон булка тон туох диэх хайби. Кыратык көмө да буолуон сөп биле киниэхэ биле хаатын ыларга эмиэ биле элбэх төһөлбөх талар хир бар донтон эмиэ үчүгэй буоллай холобура барытыттан таланалар. Онто кыдьы холобура бу Дьокуускай куоракка олус элбэх бу маннык булт салт маҕаһыыннара бааллар диye. Онтон бу Саха Арсеналга киһи тугу булан ылан хөбүн, на туоххам сырын тиийэн хөбүн? Саха Арсеналга дьигинэн ти булкан аллаах олус тен элбэх. Патронтан хагалаан хаатыгыр тиийэ, хапчаас, онно таһынан ти сапчаас уонна ти таҥас да кыратык баар уонна ти аксессуар олус элбэх уонна ти пневматика боростуйдахха воздушка олус элбэх көрүҥэ бар биһиэхэ дьоннор инник дииллэр Оннуттан кэллэххэ биһиги үлэһиттэрбит хаһан баар үөрэ көрсөн үбэлээн амалаан биэрэхтэрэ дьоннор холобура буккуллаллар ханнык калибрдаах ылалларын оннук Олус элбэх туох баар ыйытыы баар холобур хайдах сылдьан хатыы сылдьан бултуугун массыынаннан араас ну Онно бартыгар ала араас хэп хэбиргэл наада быһылаах туһунан. Мас көтөрө дуу улахан булт олус тин элбэх туохтар бааллар. Ону биһи бартын хөбөлөөн амалаан лицензиялаах буоллаҕына туттаран хаптаран барытын көрдөрөбүт. Буотуттан билиинэн олус тин элбэх биһиттэн ылбыт киһи бар. Аны таһынан буоллаҕына биһиги билин аныгы үйэҕэ WhatsApp киһи барыта WhatsApp хатаммат. Биһи саалбыт дьону барабарын WhatsApp группалар киллэр Сахарсенал диэн. Атыласпыт киһи атылаһааччыны да. Онно онно киирэннэр бээлэрэ кыратык итиэттэн Кэлин баар кэҥээтэхпитинэ кулуупка кубулуйар курдук баҕаһына баар. Ол иһэр кэпсэтии араас, ол иһэр даары биһи былырыын хааларгы тоонньоммуппут араас оонньуулар, туохтар акциялар буолаллар бэйэбит ол атылаһааччыларбыт иһинэн. Ону таһынан Инстаграмга уопсай дьоҥҥо эмиэ таһаарабыт. Ону таһынан группа иһэр эмиэ олус элбэх туох эмиэ туһунан баар. Олох бэйэҕит туспа дьиэ кэргэн курдук эбиккит Аны билигин клубная карта диэн таһаардыбыт. Хаалбыт киһиэхэ араас ол клубная карта туттарабыт. Онон кини биэс бырыһаннаах чэпчэтиини туһанан сөп. Ханнык баар табаарка, уонна бу ыларыгар бастыгыр хаатыларыгар онтун бырыһанын урия туһанар чэпчэтиити. Били холбора аныгыска атылаһаргар буолбакка, бу билигин туһанабын диye. Уже чэпчэтиилээх ынанан атылаһар. Ханна баарый бу саха сыналар? Ити буоллаҕына Красильников аатынан уулусса холобура киһи барда космоболу геликсаны билэр. Хынньалан киинин. Ол аттыгар оруобуна турар маннык икки этээстээх дьиэҕэ онно таһыгар хуруктаах уонна хуолтан маннык ыйар туох указатель бар дьэ. Күндү доҕоттор дьэ 11 чааһа 32 мүнүүтэ ааста уонна дьэ тоҕоостоох кэммит үүнэн кэллэ биһиги дьэ ырыабыт гитара доҕуһуоллаах ырыабыт күрэһин бу дьүүллүүр сүбэтэ биһиэхэ бу студиябытыгар студиябытыгар Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания радиотын директора Максим Березин дьүүллүүр сүбэ уонна эстрада ырыаһыта Сахамин Уоннатан Анатолий бэйэн эмиэ баһаалыста ити дьүүллүүр сүбэҕэ кэккэлэһэ олорунан олорунан кэбис. Ол курдук Саха Арсенал бу сүрүн бирииһи туруорбут ымыр төрдүнү сааны туруорбут. Дьэ бу сертификаппыт бу бар. Аата хурулла илик. Аата хурулла илик бырас бу көрөҕүт. Сертификат на получение ружья охотничьего гладкоствольного МР-43 диэн эттэ. Аата үчүгэйин. Уонна дьэ билигин кыттааччыларбытын дохсун ытыстыһынан эмиэ көрсүөххэ. Уолаттар, баһаалыста студия киирэн манна утары олоруҥ диэн этиҥ тоҕо диэтэр кинилэр миин истибэттэр билигин мин түннүк нөҥүө Уолаттар баһаалыста киириэхэйин, олоруухайын да манна биһиэхэ бу туоху барыта бэлэмнэнэн турар. Ой, наһаа үчүгэй бары гитаралаахтар. Дьэ, дьэ, дьэ. Ырыа бөҕө истэбит билигин наһаа үчүгэй. Аха, наушникта кэтиҥ. Аха. Те оннан тон бирсен саҕалыаххайыҥ. Аха, жа бастыдан туран бу микрофону аха. Бу микрофону иккен маннык хаҕырыта сылдьаҥҥыт. Аха. Чэ, отон бастан туран бу кыйылаах үрдүк аатын ылан биһиги иннибитигэр бу дьүүллүүр сүбэ иннигэр көрөөччүлэр иннилэригэр кэлэн олороргутунан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Хайаҕыт кыайара биллибэт. Сертификаппыт бу ким даҕаны аата суруллубакка турар, ыраас. Ону мантан дьэ бүгүн эһигиттэн биир киһи бу сааны тутан барыаҕа. Дьэ бастаан дьэ бэйэни билиһиннэрииттэн хаҕылыхайын баһаалыста. Мин атым мин атым Евгений диэн Тихонов. Үөһэ Бүлүүттэн сылдьабын. Айаннаан кэлбитим. Үөһэ Бүлүүттэн анаан минээн айаннаан. Анаан минээн. Дьэ манна киирсээри. Хаһан хаһан айаннаан кэллиҥ? Ото бу хасырдык эбит. Вай, наһаа үчүгэй дии. Аха. Дьэ алгыы. Мин атым Александр Соломонов диэн Хаҥаластан сылдьабын Улахан Аантан. Улахан Аантан киирдиҥ. Бу баһасырда эмиэ кэллим. Сөп, наһаа үчүгэй. Сөп, уонна биһиги этэр кытааччыпа. Мен булаҕына Дьяконов Роберт диэммин. Уус Алдан Тумултан сылдьабын. Тумултан киирдиҥ. Тумултан. Мен буллаҕына манна колледж культуры үөрэнэбин. Дьэ, ол курдук биһи радиобытын нек араас республикабыт араас муннуктартан истэн да истэллэр эбит араас муннуктан барыттан киирбиттэр бүгүҥҥү финалга диэххэ. Дьэ, финалга бу эһиги үс бастыҥ бастыҥ самай элбэх хөбүлээбит истээччи көрөөччүлэр истээччилэр хөбүлээбит дьонноро буолаҕыт. Нучча элбэх лайктаах буолаҕыт. Онон дьэ тун уталыппакка биһиги ырыаларын истэбит дьара бастакынан Дьүүллүүр сүбэ эмиэ болҕойобут. Дьүүллүүр сүбэ олох болҕойон олорор. Евгений Тихонов, Үөһэ Бүлүү. Дьара Ати ыллыыр кэмигэр пока ити кыратык мэһэйдэспэк гына гитаратын туора тутуохутун сөп. Аҕар иссен биэриэхпитин сөп. В плавнях шорох и легавая застыла чутко. Ай да выстрел, только повезло, опять не мне. Вечереет, и над озером летают утки. Разжирели утки осенью в большой цене. Снова осень закружила карусель мелодий. Охочусь, с ветерком по нотам прокачусь и сыграю, если я еще на что-то годен, и спою вам, если я еще на что-нибудь гожусь. Я помню давно учили меня отец мой и мать. Лечить так лечить, любить так любить, гулять так гулять, стрелять так стрелять. Но утки уже летят высоко, летать так летать, я им помашу рукой. Летать так летать, я им помашу рукой. Браво! Евгений Тихонов! Үөһэ Бүлүү! Бэйиҥ ыллыыгын да? Аты бэйэм Тугунан дьарыктанаҕыный ханна үлэлиигиний? Детдомҥа үлэлиибин. Оҕо киинигэр ити хатан бөлөх бар дии. Роман Гаврильевичтыын коллегаларбыт, мин онно иитээччинэн, воспитателинэн үлэлиибин. Оҕолору ырыаҕа дьүһүйэбин, оҕолор музыкаҕа, гитараҕа сыһараатыбыт. Бу биһиги күрэспит күрэспит туһунан хантан истибиккиний? Ити быраатым ыыппыта миэхэ. Ити ту Инстаграм тугун көрөн баран быраатым ыыппыта уонна манна боруобалаан көр диэн. Ону видео аны булаана саа сүүйүүлээх диэн истэн бараммын аны били специально сааны ууран, ботуруону ууран, саа таҥаһын, эр кус таҥаһын кэтэн это били тула хаос болдум диэммин уонна бу ырыаны талбытым. Бэйэм классиктары сөбүлүүбүн Высоцкайы, Разумбаумнары гиннэри ыллыыбын. Та хахалы да ырыалардаахпын эмиэ бэйэм айабын. Наһаа үчүгэй. Ол үчүгэй дьэтон уолаттар конкуренция бар баала, бар баала. Тәлгі онна қағала сола Александр Соломонов. Микрофону арый берекка. Бар, аха. Жар Александр ырытын истехайын. Хоспор мин соғотоғын, Чункуян олоромун, Эйигин илибер ылабын. Эн керен арын ырыаң, Көттүн ыраах сылларга, Көттүн тохтур диэни билбекке. Ылла, ылла, ырас, ырас сананан, Иерей, иерей мин гитарам. Оргу илибер ылан, Кыылыстаргын тардыалан, Арас торгоннору тахарабын. Ылла эн миэхэ ылла, эдэр сасыллыыр атын, Ылла көтү кыйраах саҕакка. Ылла, ылла, ырас, ырас сананан, Иерей, иерей эн ыраахха. Ылла, ылла, ырас, ырас сананан, Иерей, иерей мин гитарам. Иерей, иерей мин гитарам. Браво! Қағала сола Александр Соломонов, бир дилага Александр Хамсонов айуола лан қаллар бутайын қаллар бутырытын. Наһаа үчүгэй. Бэйэҥ тускунан кып кыртык ырыанан жарыктанагын, бэйэҥ тугун жарыктанагыный? Ата ордах биттен ыллыыбын, концерттарга эгиндерибинага кыттааччым постоянно. Убайдарым эме ырыаттар бар гитар гитаристтар эгиндеби курдук. Олору көрөн үйрөнмитим бэм самоучкандан. Самоучкандан. Айы олун ырыатын ордах биттен ыллыыбын. Ата билигин сөбүлээн. Байбах мени ырыаларын ыллыыбын. Элбэхте. Сер. Жара онна биреме бүтүн уһапака кеңен пәкке. Самай эдер кыттаачы бутап киребит. Роберт Дьякона Усалдан представителе Жолла Жокускай кораттан. Кескил Баша репертуарыттан қарыс қалым. Түн үрүң сулустар кистелен Суалларын сиридиллер соғоток суйбу Сырдыгый илиң толкуйдарын үллесте Арай меха төспер бар Менин кыра оңгоуло Ол әрэри солталах Сахалы харыс халым Өбігеттен сиеттерен Идагалим тоғудо Өрі тутар боламы Өрүке тасыл жабы Курукетер Үәһәттен Туақ әрә көмөтүн Қас бірдибі Бәйетін көрүтүнен Тирахте Сүрәға идаға яринен Арай меқа төспер бар Менің кыра оңоулы Ол әрэри солталақ Сахалы харыс халым Өбігеттен сиеттерен Идагалим тоғудон Өрі тутар боламын. Өрүүкэ тасылжабын. Роберт Дьяконов, Уус Алдан, Дьокуускай городтан Уус Алдан представителі Жара Дьүллүрүбэҕэ лоустук буола. Микрофону үчүгэйин диэн. Микрофону дьүүллүүр сүбэҕэ дьэ туһаайабыт, уолтар кыты микрофону. Мин бардым диэххэ. Аха, сөп. Николай, Николай салгыы көрөөрүҥ ону. Алгы 12-ге эмиэ көрсүөхпүт. Дьэ ол үлэ бөҕөтө ол иһинти барда дьэ. Сөп. Те оннотон тыл бериллер дьүүллүүр сүбэҕэ, оннотон хайда быһаарабытый? Кырдык тахса хыджар наада да хиха. Баста- Ити үлэлээбэт хомойуох иһин. Бу манна сөп. Аха, инникке хиллер хиллер ха. То бастан туран конкурсаннар исиэх бүтэн аадылибин бу күстээх саана ылынаңыт маннык эфирге келен аудитория бутугар ырахтан чугастан айынан кэлбиккитигэр онна бүгүн аҕа күнэ аҕа күннен аадылибин онна бүгүн бу эфирге көрдөххө эдериттен бу орто сааһыгар тиийэ хадыр маннык көлүөнэ хитиме көстөр чубай үссүрөхтериттен маннык ырыалара тахсар. Онтон була конкурс туһунан бээмэттахпына конкурс под гитару ден ха полихин мен вокальный данныйдар нин ха көрө хатабатым. Жиң ис бу гитараны гитараны кытта хайдах жөрелән ырыа тахсарын хыналан көрдүм. Онуттан токуйдан көрдө хөтө прихи эдер ки хабире мете ди ханаабыты бэм тус бэвер. Гынан баран били гитара оннюр туга тибет курдук опыта. Аха. Онтон булан бу Евгений ыллаабытыгар булаана жиң чахчы бу гитаранан олоронара ыллыр кыхтаах онна ыллыр ыллыр диэн бу исиһиттен таххара диэн мен бэм куоласпын бу Евгений Георгиевич марам. Сөп, ача жа аһагас куоластааһын болар болла. Куоластааһын болар болла. Дара. Халгы мен де. Салгыы тыл бериллер аха Мен Анатолий буллагана Головка. эме бу билеген бу тырнақты истен баран эме толкуйга түстүм. Онтон дигенен бу конкурс Инстаграмга билдирилди бите. Онно буллагана хатта бәтин тибилин ну человека подача да, хатта булбута, хатта комбута. Онно уллан бу Евгений Федигун Горконов бул туртаңаста олорон хатын ботурунун би ровно ити конкурс ис хохонугар бу как бы хабрис тавалаты булка сыганнах диэн конкурс болар холон тилбэмите хаатырубут ки болан мына табин ондан хаддара онда билин бу онюра ылдыра онна хаддара бу тохтек кахби аттанартыс долгиян бир кими хабагат бар сыга халты такыр Огонан барамын ити мин Инстаграмга видеоны көрөн барамын, оны билин бу онюрун тынақты истен бара хаддара Евгения көрдүк эме куласмын биряхпын. Аха, сөп Анатолий мактанабыт. Онна биги радио директоргер Максим Викторович. Тон Инстаграмын көрдө холсенен таланнан бары жоннон кыттыбыттар. Элбэх баа участник бар. Элбэх участник, сүүсчө участник кызына. Оннуттан бары дааны үшүй таланна оҕолор кыттыбыттар. Оннук седер өттү кыттыбыт эбитти. Аха, оннуттан киһи каддара көрөн ордаан үрер онна бу лайкыл бут хам элбэх киһи хөвлүр лайк турураннар келлахтара дибиха. Онтон кыджык Инстаграмнан истерге атын эбит. Манна келен олорон иһиттаха. Онно оттон биле туохченетер манна тус-тус бәләре стилләре дә атын. Онна олор стилләре бир киһини холобур бардовска диэх каһап курдук да бири боллагана лирическая лирическая ырыа диэх Бири каһап патриотическая. бири патриотическая. Онар ери хайыс атын онтон туотнан оттон мин туоттун күн гитаралан эми гитараны эми просто дуганюн олин туох темен көрөбүн колос голосовой данная сулух оннотон профессионализм өттүн көрдөхпүнэ араската колоспун Робертке биэрэх баарым тоҕо киниэхэ колаха жүгэй оннотон мелизм бар туох бар иер үчүй сулух сулуховой өттүнэн кини ордук курдук мен анаабар. Оты биһиэхэ бу дьүүллүүр сүбэҕэ маннык бу маннык критерий бар диэн биһиэхэ холоро эппэтэхтэрэ. Ол иһин биһи туох диэн ханыырбытын бэйэбит эттэхпитти. Аха. Ол иһин түмүн тус бэйэм ол конкурс Под гитару. под гитару диэн. Аха. Ол ол тугунан мин куоласпын биэрдим. Атол хинеме арас эгелэх биги дьүүллүүр сүбэни бу манна ыҥыраналары бу тоодьаттан арас өттүттэн киирэн көрдүннэр диэн. Онон бүгүн биһиэхэ дьүүллүүр сүбэттэн 2-1 ахсаанынан. Ота эгелер эгетнен хин майгыннан толик олор гитарага гитар радио ләбитә. Гитарага онюун. Би радио ләбитә. Оньяута мелодист, ана хин барысына ос музыка. Анатолий. Үйрені көтті. Бу эпитин курдук кус сезона чугаһаата. Онно уопсайынан тон хаға киһитигэр олус диэн наадалаах оҕотугар хиэнигэр хаалар буолар холобура. Мин билигин даҕам хаалар диэбин диэн. Ол курдук эйиэхэ үөрүүнү кытта бу Дэ кыайыылаахпытын эҕэрдэлиибит уонна биһиэхэ иккис уонна үһүс миэстэлэргэ финалистарга эмиэ мас финалга киирбит кэскиллээх өссө да кыттар буолун. Биһи маннык конкурстары эһиилэми тэрийэхпит. Оннуттан осенан биһи радиобытын истин диэхпин баарабын. Оннуттан маннык конкурстарга хоптоохтук кыттын диэн тураммыт. Уус Экспо аатыттан эһиэхэ 5 тыһыынчалаах сертификаттар. Быйылгы бұл сезонын наһаа шөйдү хағалыр болду баһа. Оннан манан Салах бардар. Затан уолаттар бүгүн кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар бу биһиги долгумутугар бэйэҕит болҕомтоҕутун ууран эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан кыттыбыккытыгар баргытыгар барҕа махтал тиэрдэбит. Аха. Те бары олоробут, аха. Өссө төгүл, аха, кыайыылааҕы эҕэрдэлиибит онно билигин бу биэриибит түмүгэр өссө төгүл биһиги партнербутугар Саха Арсенал маҕаһыыҥҥа ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Уонна дьүүллүүр сүбэҕэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаабыт кэлэр. Аха, Максим Березин онна Сахамин, онна Саха Арсенал маҕаһыын директора Анатолий Егоров. Уонна кыайыылаах ырыатын бу бириэмэҕэ бу чааска истиэххиҥдэрэ. Өссө биир ырыаны. Евгений, пожалуйста. Уже спокойно. Эбэтэр. Бу бу бити хесөпкө заметили бардовскай буоламмын мин хахалы ырыама мен нуччалы хаос туохтаахтар быһылаах. Ветераннар диэн бэйэм ырыабын ыллыырбар көҥүллээн. Эһиги ветераннар сэрии уотугар буспуттар тыылга чыктыр муҥун ыар үлүгэрин көрсүбүттэр инчэҕэй тирбэҕэ курдук син уунан быстыбата үлүгэри үөрүүнү барытын үтүмэнин көрсүбүттэр ветераннар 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 Улуу Кыайыы буойуннара буойуннара ветераннар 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 күүстээх үлэ геройдара. Махтал. Күндү доҕоттор кырдьык даҕаны. Аха, кыайыы күнүгэр ырыа аҕыйах, наһаа үчүгэй ырыаны бэлэхтээбиккэр эйиэхэ эмиэ Евгенийгэ өссө төгүл махтал буолуохтун. Күндү доҕоттор уонна түгэни баттаһа диэххэ биһиги баарын кистэнэ сылдьыбыта. Кини Вид-центр Casual Style маҕаһыынтан радиоприемник сүүйэн ылла. Онон бу бүгүҥҥү кыайыылаахпытын эмиэ эҕэрдэлиибит. Кини бүтэһик нүөмэрдэрэ 11 13 диэнинэн бүтэр. 11 11 13 онон бу кыайыылааҕы кытары сибээстэһиэхпит. Аха, оттон бүгүн кырдьык даҕаны олус бэртээхэй бу сааскытыйыы бырайыакпыт түмүктэнэр чааһыгар тигинээн тиийэн кэллибит бириэмэ 5 час биллибэккэ даҕаны ааста диэххэ. Бүгүн уопсайа биһиги радиотыгар уопсай бирииспит фондата 80 тыһыынчалаах, 80 таха тыһыынчалаах солкуобайдаах бириис оонньонно. Оннотон бу бириэмэҕэ биһиги партнердарбытыгар махтанарбыт тоҕоостоох буолуо дии саныыбын ол курдук. Весна на НВК сандал саас бырааһынньыктааҕы акцияны өйөөтүлэр генеральный спонсордарбыт Дьокуускай аэропорда Саха сирин тутааччыларын түмсүүтэ Саха нефтегаз быт акционернай общество спонсордарбыт Орто дойду гостиница Блеск национальный товар маҕаһыына Дьокуускайдааҕы хлебокомбинат Олимп мебель маҕаһыын Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академията Стерх уонна Сахамедстрах страховой компаниялар Офсет полиграфия тэрилтэтэ. Алмаз Эрген банк, столичный аты эрген кине, Азбука мағын, Саха спецтехника тәрілті, Көмілік национальный хит мағына, Индустрия спец одежда мағын, Недвижимость столицы риэлторская компания, Стройград туту товарын мағына, Антария Гостиница. Гостиница, Рикер атах таңахын мағыһына Ситихи академията вид-центр casual style мағыһын уонна биллен турар бу биһиги сүрүн бириспитин турор бот. Саха Арсенал мағыһыңа, оны Анатолий Горовка барға мақтал бұтын тердебит. Эһиги күнді доғыттыр бар болыңы бүгінгі биһиги эфир бит эхиқанан бу бәтті қайдық аста. Көрсеққа дері барға мақтал болуқтын. Сөп оннатын Лена биһиги жа хүллән битер бит 5 минут қалла бүгін жа этергылла нүчила теха отстрелялись дибит. Аха, онна Салгы онтон манан барыта түмүктеммет, бу билигин 12 частан павильонтан эме быха холбону болуга, онон телевидение дөңө НВК каналга, онна маман каналга быха эфирге ме үлелехтере, ол курдук павильонтан быха эфирге тахсыакпыт. Ол кенеттен күнүс көрүң сергең. Итени күнүс 3 частан 4 часка дери Snow Voice онна Галя Виноград эхехана неме бертахай настроение белехтектере. Онтон төттен агыс часка дери жекете хилях күйдүлях бу билет теңнехне болуга купон бут күндү көрәчләр истәчләр хаяндаганы эме көрүң истиң. Оннан кеһә шашкага бу эфирге эме турнир Истин Саскыты радио шоу манан түмүктенер ангыска эфирге көрсөккө дери. Үрүмөччү үрүн курдук, арын жеңкери халлан курдук, көннөрүлөх тыныс курдук, көңүл санахымын курдук. Жоллоқтақа кыргыттара чорон тутан тағыстылар, Ойу жарға киренселер, оғырүттен кирдилер. Ноғайлаба илилер, жол ретін түстілер, үрі сықпыт санаба, аластыла илгінер. Ноғайлаба илилер, жол ретін түстілер, өрі сықпыт санаба, аластыла илгінер. Чумпулена долгунуна тундара үрүн кубатыны, алас хотун хатыны, атан эрерин үргуну. Намын нарын наскыларын, нарын нарын бағастарын, Керебели кепсен курдук, серетиле сен курдук. Ымбай чаган ыры курдук, ырас тапталы кымын курдук. Сахаламын күтеле, сахам сирин терете. Ымбай чаган ыры курдук, ырас тапталы кымын курдук. Сахаламын күтеле, сахам сирин терете.